Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. У нас, иншаллах, сегодня очередной тематический эфир на тему похищения родственников, в частности. Эццехь цхьацца вежарий хьан чубевр бу, иншаллах. ТӀаккха хьан вовшахкхетийтина дӀайолор ю вай, Дала мукъалахь. Ша вистхир волчо куьг айдеш, ша вистхила а ца вогӀуш, я цхьацца каналаш рекламировать ярхьама куьйгаш ийдеш беш, Ӏадда а Ӏаш хӀума дийр ду вай, иншаллах. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Цхьацца вежарий хьан чу бовлушехь, аса дӀайолор ю хӀара, Дала мукъалахь. ТӀаккха дӀа мича тӀера дуьйлалур ду вай? И хӀара тӀом, шолгӀа тӀом эр ду-кх вай. ШолгӀа тӀом баьллачул тӀаьхьа и нах идбар, и нах лечкъабар, нехан дон гергара нах идбар, тӀаккха цхьа а дон, без суда и следствия эр ду-кх вай, нах тӀепаза байар, и шадерг дон, мичара даьлла а, муха дӀадоладелла а хьожуш дистар ду вай, Дала мукъалахь. Уггар хьалха и нах идбар дӀадоладелла меттиг, иза 2000-й годаш ду уьш, аса начале 2000-х годов эр ду-кх вай. Цу хенахь дӀадоладелла ду иза, цу хенахь цхьа зачистки олуш цхьа хӀума долийра гӀазкхашна. В частности, ФСБ, ГРУ яра и болх лелош. И зачисткаш ечу хенахь цара хӀун дора, вайн массарна а дон цу хенахь кхеттал хиллачунна гина ду-кх и зачисткаш ечу хенахь. И зачисткаш ечу хенахь иза цу зачисткийн Ӏалашо нах кхерабар, нах Ӏадабар яра цуьнан Ӏалашо. ТӀаккха бехк берг, боцург, зуда, стаг, бер, бен доцуш, дӀадигаш, БТР тӀе а тосий, я цхьа Урал тӀехь цхьа муш тосий, куьйгаш дӀа а доьхкий, тӀаккха бӀаьргаш дӀа а боьхкий, иштта дӀа идо буьйлабелла яра-кх цара нах дон хӀинца. Масала, цу хенахь юха а тӀаккха цу хенахь кхеттал хиллачунна дагадогӀуш хир ду-кх иза. Зачисткаш ю бах олий цхьа хабар хӀума хезара, тӀаккха кегийрхой дехьа-сехьа лелхаш, тӀаккха шайн гергара нах болчу дӀабоьлхуш, юьртара дехьа юрта болу гӀерташ, санна хьаннашка хьалабовлий, и хан йоккхуш хьаннашкахь. ТӀаккха цхьана юрта йистехь лоцуш, кера воьдуш иштта, окху урамехь зачистка хилча, дехьа ураме боьлхуш иштта хьалавоьдуш, ну, тӀепаза байина, цхьа лаца тӀам боцуш, бийца бух боцуш байна дукха нах бу вай, без вести байна эр ду-кх вай. Суна дагадогӀу, цу тайпа зачистка олуш цхьа хӀума, цхьа хан дагайогӀу суна. Са жима вара цу хенахь, 12 шо дара те, я са 13 шо дара те, иштта хан ю иза. И зачисткаш ю аьлла, иштта хӀума дӀадоладелла, гӀазкхий бу и зачисткаш еш берш. Хьан керташ чу мохь туьйху, всем на выход, я щас гранату брошу аьлла, брошу аьлла, цхьа арара цхьа мохь хези суна. ТӀаккха тхан чохь верг ламаза тӀехь вара, и цаьрга и ламаза тӀехь ву ала, цаьрга и чу граната ца кхоссий, царна дуьхьал ведда везаш, и сайн сихавелла цаьрга и чу кхоссале, неӀ хьайоьллушехь, сходу коьртах приклад тоьхна охьавелли со. Ши адам бен оцу кертахь Ӏаш дацара тхо цу хенахь дон. Юха хьан керта мел ю, и тхан керта мел ю, со иштта тӀехьа кач тӀера лаьтта со ву, со беллаш тӀехуланне иштта хьажийна, цхьа короткий, цхьа автомат санна, цхьа хӀума яра-кх, короче. Иштта со хьалха а ваьккхина, гараж ерг, божал ерг, тӀаккха тхов тӀе хьажар, иштта со хьалха а ваьккхина, иштта тхан керта мел ю лелий уьш. Юха тӀаьххьара тхан цхьа жима ото дара, цу чохь цхьа картол хӀума вахьийлаш цхьа подвал яра-кх дац. ТӀаьххьара со оцу подвал чу кхоьсси цара, со оцу кертахь дон. Уьш дӀабахча а со кхин хьал ца волуш дикка хан ели, суна хаа ца хаьара уьш дӀабаханий. Кхано тӀехь дон, тхан кертахь висина адам эр ду-кх вай. Иза цо хьан мохь тоьхна, иштта дӀабахана аьлла, иштта дӀахьалаваьккхи со оцу жима подвал чуьра. То есть цхьа а дуй хьуна, лоцуш тӀемало а воцуш, тӀемалой шайн лаьмнашкахь буй, ярташкара нах ца хьийзабайта дӀасабевлла буй шайна хуушехь, иштта и нах кхерабар, нах Ӏадабар и Ӏалашо йолуш, иштта дӀадолийна дара цара. Уггар хьалха и зачисткаш еш нах идабар дӀадолийнарг и ФСБ яра, ФСБ, ГРУ, уьш бара-кх уьш хӀора юртахь, хӀора районехь комендатурина подкреплённый бара-кх уьш, оцу комендатура тӀехь Ӏуьналла деш хилар-кх уьш дац. ТӀаккха цу хенахь дӀабигинчу нах дуккха а дуй хьуна, тӀепаза байна нах бу, мичахь бу а ца хууш, хӀинца а хӀинца. Точно дага ца догӀу суна, оцу Мемориалан йина статистика яра-кх, без вести байна нах цу хенахь. Цу хенахь уггар дукха оцу юкъехь нах барра, и цхьа референдум ю аьлла цхьа хӀума долара, 2003-чу шарахь дара моьттуш ву со. Оцу юкъехь уггар дукха нах идо буьйлабелира уьш. Оцу референдумана кечам беш, нах Ӏадо буьйлабелира уьш, делахь баккъал хӀара референдум йина, цхьана агӀор кӀелхьардовлий вай аьлла. Иштта нехан дог вара, цу тӀе яийта гӀерташ дац. Иштта и хӀуманаш лелайра цара. Юха шайн лайш дуй хьуна оцу Нохчийчохь дӀахӀитточу хенахь цара Ямадаевчаш хила, Ямадаевчаш, Кадыровчаш бохуш цхьа хӀума даьржира-кх. И шайн опыт, и шайн, уьш Ӏамайра цара, тӀаккха цул тӀаьхьа нохчо нохчичо чу а лелхина дӀавигаш и хӀума дан а дацара-кх цу хенахь цара. Дуьххьара цара дӀадолийра оцу Ямадаевчаш, Кадыровчаш аьлла, оцу и ши тоба юкъаяьлчи, и шайн Ӏилма, и нах идабар Ӏилма цаьрга дӀаделира цара, дуй хьуна. Цаьрга дӀаделира цара, цаьрга дӀаделлачул тӀаьхьа цара оцу гӀазкхашчул чӀогӀа, дуй хьуна, удачно, чӀогӀа результативно деш хӀума дара иза, хӀунда аьлча царна шайн лулахой бевза, дуй хьуна, тӀаккха зуда дӀайигча стаг тӀевогӀур вуй хаьа, да-нана дӀадигча кӀант тӀевогӀур вуй хаьа, тӀаккха чуьра бер, дуй хьуна, бер ду-кх и 15-16 шо кхаьчча, и дӀавигча, дуй хьуна, ваша тӀевогӀур вуй хаьа. Иштта оцу и шадерг шайна хууш хилар бахьана долуш, мила мичахь ву, лулахо мичахь ву, дӀа мича леча, шадерг хууш хилла болу селхана нах тахана бохка а белла оцу ФСБ-най, оцу ГРУ-най, тахана царна бохка а белла, церан керара и руль хьа а эцна вукхара управлять беш хӀорш. Вукхара, дуй хьуна, давай, оккхул, дуй хьуна, стаг хьавалаве олуш, вукхара дӀа аралелхе хьавалош. Иштта, дуй хьуна, цара Ӏама а деш, оцу гӀазкхаша, оцу ФСБ-но, оцу Кремло Ӏама а деш, хӀорш дӀахехка буьйлабелира. ХӀорш дӀахехка буьйлабелира. ТӀаккха хьаннашчу вежарий хьалабуьйла буьйлабелча, церан гергара нах идабар, церан, дуй хьуна, цӀенош дагадар, шайша оцу къонахчунна тӀе ца кхаьччи, цу къонахчунна юьхь-дуьхьал хӀотта шайн деналла ца хилчи, церан зударий, церан наной, церан дай, церан вежарий, йижарий, бераш, иштта дӀаидош, иштта дӀадоладелла хьадогӀуш ду хӀара таханлера де тӀекхаччалц, дуй хьуна. Иштта оцу нахана тӀехь и таӀзар деш, оцу нахана тӀехь и къизалла шаьш, дуй хьуна, хӀинца оха чохь хьаваьккхича милла а цара дӀавигина, церан куьйгах чекхваьлла ву-кх дукхах берш, дац. ТӀаккха цара деш дерг хаьа, цу чохь кхин нах хилар хаьа, дуй хьуна, цхьанне агӀор бехк, гунахь доцуш болу нах ахча даккха бахкийнарш хилар цигахь. ТӀаккха цхьа гергара стаг тӀе ца веача, я цхьа гергара стаг хьа ца карийча, иза хьан тӀеваийта в качестве заложника лаьцна валийнарг хилар цигахь, дуй хьуна. Бес-бесара нах хиларх царна тӀехь, хӀинца цхьа в каких-то целях пытка яр, масала, хӀинца цхьа хӀума хьадийцийта пытка яр вай дуьйцур дац, цхьа хӀума хьадийцийта, дуй хьуна, хуьлий цхьа адаман еттар, тохар, иза-м вай дуьйцур дац, хӀинца хьо ши куьг дехкина цхьана гӀанта тӀехь хиъна Ӏаш ву хьо. ТӀаккха ши стаг, дуй хьуна, хьуна тӀехь цхьа пытка еш, ток тухуш, тухучо гӀаж тухуш, там, шайн хиг деш бахкаш бу уьш, масала, и цаьрга вистхилла цхьаъ чу вогӀу, оцу шинга вистхилла цаьрца гӀуллакх хӀоттаделла хьан чу веачи, хиъна Ӏаш со ган а го, я просто суна туху цо шен самукъадоккхуш, кхетий, цуьнгара хьан вон аш вега цхьа жима тохийтан олий. Кхетий шу? Оцу тӀе даьлла хӀума дара-кх хӀинца. Цхьа а цель яц цуьнан тохар, соьга хӀумма а хьадийцийта цель яц цуьнан, соьга хӀумма а хоьттуш дац цо, масала. Цхьа а, дуй хьуна, Ӏалашо йоцуша, шен тохархьама суна, суна цхьа муьшка ярхьама, просто шен интерес хеташ, и адаман тухуш, оццул садист хилар дац доккха хӀума. Вукхуьнгара хьа а оьций, тӀаьхьа догӀун шиъ маха болу электрошокер, кхоккха олий, дуй хьуна, кога гӀох, дӀа чу а юллий иза, дӀа тӀе таӀа йоккху. Кхетий? Иштта, дуй хьуна, самукъадаккхархьама пыткаш еш, кхетий? Иштта хӀуманаш леладо. ТӀаккха хӀинца таханлера хьал вообще ирча хьара ду-м. Таханлера хьал цхьа къайлаха хӀаллакдеш ду къам. Цхьа къайлаха цу хенахь хӀинца цхьацца правозащитный организацеш яра Нохчийчохь болх беш. ТӀаккха цара нахала даккхар стаг дӀавигча, дӀа а вуьйлий, хьо комендатура хьалха, я цхьана администраци хьалха митинг хӀума а хӀоттайора, зударий тӀаьхьа а бевлла, мохь хьакха а баьхьара цу хенахь. ТӀаккха гӀовгӀа яа баьхьара цхьацца правозащитникаш, цхьацца дона зорбане доккхуш, информаци дона дӀасайоккхуш, нах вовшахкхеташ, цхьа активность яра стаг дӀа ца вигайта, дӀавигинчул тӀаьхьа и хьаваккха гӀерташ цхьа активность яра цу заманчохь, цу хенахь. Амма хӀинца и цхьа а хӀума ша тхан кӀант дӀавигна, и хӀунда вигна аьлларг тӀехь дӀа а вуьгуш, 10-15 шо хьадеа вайна, иза къайлаха нах хӀаллакбеш бу. Тахана, хӀинца масала, вайна хьагуш дуьненан дехьа-сехьа долу хьал го-кх вайна, масала, Палестинехь долу хьолан сагатдо вай. ТӀаккха кхиболу муьлхха дона миска нах, бусулба нах болу метте сагатдо вай. ТӀаккха цигара ара йолуш информаци го вайна, нах хӀаллакбеш, нах бойуш. Амма метта вай мера кӀеллахь и информационный блокада а йина, дӀавигнарг, вийнарг, хӀаллаквинарг, садукъайнарг, и цхьанне агӀор цуьнах лаьцна хабар арадала йиш йоцуш, я и хабар арадаккха ваьхьаш стаг воцуш, денна хӀаллакбеш нах бу. И буй хьуна муха хаьа хьо цу хӀуманна тӀехь болх бан волавелча, цхьа некъ хьо лело волавелча, цхьа ког хьо баккха, цхьа нах хьоьца зӀене а буьйлуш шайна динарг, делахь шена хӀара а, хӀара а дира, тахана-м и хӀума вахьдийца аьтто бац шен, иштта ша архив хӀума вахьйиллахь олий, хьуна цхьацца информаци хӀума хьатесча, йижарийца зӀене бевлча, шайна тӀехь лелийнарг дуьйцуш, кегийрхой зӀене бевлча, баккхий наха дийцича, нанас кӀантана динарг дийцича, зудчо цӀийнда дӀавигар дийцича, гуш хуьлу-кх хьуна, я АллахӀ Дела, хӀара цкъаллиг цӀа дуй хьуна. Цхьа хӀокху тайпа хӀума хилла а доцуш санна Ӏаш ма ду вай ма олий. ХӀара-м дуй хьуна къаьхьа де ма ду, хӀара-м денна дуй хьуна дӀадоьдуш хьал ма ду, хӀара-м хийцаделла а дац, кхин а кӀоршаме далар доцург, боьхача далар доцург, ирчаче далар доцург. Ма къаьхьа де ду-кх оха тӀаьхьадерг олий, цецволу-кх хьо дац. ХӀун хуьлу бахьана дӀавигина хьо, кӀант дӀавигар бахьана хӀун хуьлу? Эццахь дош аьллий, меттахь цхьа хӀун динчуьнга хьаьжжий, хӀокхахь вистхиллий, ур-атталла дуй хьуна, и свет латто, свет бахьанехь хьо вистхуьлу, оха Ӏедало, хӀара свет делар таеш аьлла вистхилар, хи делар хьадаийтуш аьлла вистхилар, масала, хӀуьлла цхьа хьайн политический, идеологический цхьа хьайн хьежамаш дуй хьуна, ахь ца бийцичи а, цхьа социальный дуй хьуна, цхьа дискомфорт ахь хьахайчи а, тӀаьхьа хьо дӀа а вигий, хӀаллакво-кх цара, дац? Хьо дӀа а вигий, хӀаллакво, хи хӀунда дац аьлчи а, свет хӀунда дац аьлчи а, масала. ХӀинца вайна видео гира-кх вайна, гӀалара мэр ву бохуш, оцу Ислам, Кадыров Ислам нехан чуьра дуй хьуна стаг ара а текхош, оцу свет тӀехула нехан стаг ара а текхош дуй хьуна, цунна хӀума а тухуш. Шен зударшна а, шен берашна а хьалха хӀокхунна хеннара бераш долу стаг ву-кх чуьра ара текхош. Кхетий шу? ТӀаккха цхьаъ волу со саннарг я кхин верг саннарг волу и хӀума гичи, делахь со тахана хӀара хӀума дийца, хӀара хӀума довзийта, хӀара хӀума дӀакхачо аьтто болуш ву-кх со. Далла хьалха жоьпехь ву-кх со, хӀара хӀума довзийта дезаш ву-кх со. Олий цхьа хуьлий цхьа хьайн ответственность хаалуш. Сан доьзал чохь доцург кхин а шортта жоьпехь хӀума ду-кх суна тӀехь олий, хьайн ойла волавелчи, хьо ца Ӏало-кх, вист ца хилчи а ца Ӏало, дош ца аьлчи а ца Ӏало, хӀунда аьлчи 10-20 шарахь хьуна гуш хьадогӀуш хӀума ма дай хӀара. Хьо вистхилла волло, хьо цхьа хӀума хийца бахьана дан волло, цхьа лело волло хьо, тӀаккха тухий хьан гергара нах дӀабуьгу. ТӀаккха цаьргара хьан давление хуьлу хьуна, хьо Ӏад Ӏахьара, хӀара Ӏад Ӏахьара, важа Ӏад Ӏахьара, иза Ӏад Ӏахьара, вай ша верг вай Ӏад Ӏашшехь, массара а дуй хьуна, дош ца олуш, Ӏад Ӏийчи уьш ма бац Ӏийр болуш, уьш Ӏа ма ца Ӏа. Тахана со Ӏад Ӏийча сан лулахочун коча боьлху уьш, со а сан лулахо Ӏад Ӏийча юьртахочун коча боьлху уьш, юрт Ӏад Ӏийчи махкан коча боьлху уьш, уьш Ӏаш ма бац уьш Ӏад. Церан амал ма ю иза, кхин церан некъ бан а бац, царна и бен кхин оьшуш хӀума а дац, адамашна кочара уьш вахьбиссича, церан некъ дӀахедаш бу, церан некъ дӀаболуш бу, хӀунда аьлчи оцу гӀазкхаша, оцу ФСБ-но адамийн нохчийн къоман кочахь уьш мел бу буьтуш бу уьш. Вайна тӀе а хевшина уьш Ӏаш мел бу буьтуш бу уьш. Вайна тӀе а хевшина уьш Ӏачу хенахь, вай хӀаллакдеш уьш, и церан и наместникаш Ӏачу хенахь, царна ахча а дулуш, цо хьаста хийцина йолу еза машен эца а аьтто бу цунна, ТӀаккха йоӀан беза сумка эца аьтто бу цунна, даккхий ду хьуна коррупци юй хьажа проверкан кхера а ца кхоьруша, коррупци агӀор кхера а ца кхоьруша, коррупци агӀор кхера а ца кхоьруша, цӀенош дан йиш ю цунна, хӀунда аьлча оцу гӀазкхашна хӀокхунна коррупци мегаш ю, хӀокхунна шадерг мегаш ду, пока хӀара шен къоман тӀехьа и ирчо латтош мел ву. Пока и шен къам вахьтаӀош мел ву, ценный ву иза, царна оьшуш ву и оцу хан чохь дан. А иза цуьнгара дӀадолий, оцу тӀехь способный вац аьлла царна и хаалой, и дӀавоккхуш ву цигара. Цундела бу уьш тӀе дилаш, фабриковать деш, постоянно нах хӀаллакбар. Юха-юха отчёт дӀаяхьийта Москва, хӀинца а меттадеана дац тхан къам, хӀинца а вахьтаӀо дезаш ду хӀара бохуш, и отчёташ дӀа а ихуьйтуш. ТӀаккха чубаьхкина кхин а хьеший го суна, иншааллахӀ, кхин берш а вистхуьлийта аса. Абу Халид, дистхила шу, марша догӀийла массо а. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀ реза хьуна хуьлда, Дала ший дӀадойла. Со баккхий берш вистхилчул тӀаьхьа вистхир ву, иншааллахӀ. Сулейман го суна чуваьлла. Абу Дауд. Маршалла. Да, вай тема напомнить я, Абу Халид. Тема хӀу чохь? Ва Ӏалайкум ассалам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀийла, вежарий, АллахӀа Ӏалашдойла. Абу Халид, хьо вистхила, со цхьа кхаа минотехь, иншааллахӀ, дӀакхочуш, со за рулём ву цкъачунна, юха дӀакхаьчча, саца а сеца паргӀат, хьо вистхуьлушехь хьоьга ла а дугӀуш дӀакхочур ву со, иншааллахӀ. ТӀаккха тӀаьхьа вистхир ву со. АллахӀ реза хуьлийла, АллахӀа Ӏалашдойла шу. БаракаллахӀу фик, АллахӀ реза, Ӏийсана хуьлда. Делахь вай массеран бала бу-кх хӀара. Муха дийча а, тахана цу нахана цхьа а доза а ца девза, я цхьа а дин ца девза, я цхьа а дӀабуьйцу мотт ца бевза. ТӀаккха тахана шайна тӀебехаш бу шайн элош, аьлларг кхочушдеш, шайн болх дӀахьош бу уьш. Царах кхин цецвийла оьшуш, я цара лелочух цецвийла оьшуш хӀума дац. Халахетарг хӀун ду? Цхьа шаьш нохчий ду бохуш, нохчий хилар сов шаьш бусулба ду бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцуш, дин дуьйцуш, цхьа кхетамаш буьйцуш, нахана юкъахь лелаш дерг дуьйцуш, Ӏадаташ дуьйцуш, цхьа хӀуманаш лелош, я стигалара дуьссина, Дала доссийна долу цхьанна динехь деана доцуш долу хӀуманаш леладеш, я Таврат чохь, я Инжил чохь, я илла-билла Къуръан чохь деана доцуш долу ахкамаш, я деана доцуш долу хӀуманаш адаман шайн къоман, царах оцу къомах къа а ца хеташ, оцу къоманна хӀуъа хилча бен ца хеташ, царна тӀехь цара беш болу балхах цецвуьйлу кхо. Тахана уьш кийрахь дог дан а дуй техь кхеран. Тахана, масалан, если дӀа ойла йича, делахь хӀинца, ас цхьаъ дина, масалан, ас саг вахана саг вийна, я, масалан, цхьаьнгге ахча деккхина, я кхидерг дина. ТӀаккха цунах суна бекхам бан, я суна Ӏазап дан цхьа а бакъо йолуш вуй аьлла. Аьлча, цхьанна меттехь, цхьанна Ӏелим саго аьлла карош дац иза. Муххале Дала Къуръан чохь: «Ва ла таксибу куллу нафсин илла Ӏалайхьа». Дала Къуръан чохь билгалдеш, хӀора адамо ша лелинчох жоп лур ду боху Дала. «Ва ла тазиру вазиратун визра ухра». ТӀаккха цхьаммо лелинчох кхечуьнгара бекхам ма баккхалаш. ТӀаккха иза Дала деш амар ду иза. Иза мичахь деана ду? Иза цуьнан дийцар дуьйцучу хенахь, Делан Элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа саг тӀе а веана. Цуьнан цхьа хилла долу къамел дуьйцу цо, тӀаккха дай кӀанте тӀе а веана. Эцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина ду-кх иза. ТӀаккха хӀара хьан кӀант вуй ву, хӀара хьан да вуй ву. ТӀаккха и Делан Элчано чӀагӀо еш элира боху: «Иннаху ла яжни Ӏалайка ва ла тажни Ӏалайхи». Цо динчох ахь жоп дала йиш яц хьуна, я ахь динчух цо жоп дала йиш яц хьуна аьлла, Делан Элчано тӀечӀагӀдира боху. ТӀаккха цул тӀаьхьа иза тӀечӀагӀдинчул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аят охьадийшира боху. Цхьаммо дина долчух кхечуьнга жоп ма дехалаш аьлла. Цхьаммо латийна долу къа вукхунна тӀедоьдуш дац шуна аьлла. ТӀаккха, и, масалан, кӀантера цхьаъ даьлла хилча, иза дена вахана цхьаммо цхьаъ дикх, масалан, Ӏедало да дӀавигикх, масалан, кӀантло цхьаъ динера аьлла, цхьанхьа цхьаъ аьллера аьлла, масалан. Иза цун дена цхьаъ дой, масалан, вай муха хила цхьа хӀинца, о, яра дӀасеццехь хир дацара, яра хӀунда динарг хир дацара, важа хир дацара бохуша, оцу кӀантана лоь мел вега. А дӀавигнарг мила ву ца хьовсу вай. И дӀавигнарг мила ву ца хьовсу вай. И хӀун дина аьлла вигна а ца хьовсу вай. ХӀун къа дара цу стеган, масалан, цунна де. ХӀун бехк бара цунна ца хьовсу вай. АхӀа, вай мел долу бӀаьргаш а, вай мел долу къамелаш а оцу кӀантана луьйш хуьлу вай, и дӀасацийнехь хир дацара, цо шен бат дӀасацийнехь, цо иза Ӏад Ӏийнехь, цо дуьйцург дин делахь, цо дуьйцург хӀуъа делахь, бен башхалла ца хуьлу вай нахана. Дин дуьйцург дӀасаца везаш хуьлу, политика юьйцург дӀасаца везаш хуьлу, хало юьйцург дӀасаца везаш хуьлу, свет дӀаяьлла аьлла къамел дешург дӀасаца везаш хуьлу, ткъа уьш меллиг бехке хуьлу. А Ӏедал бехке ца хуьлу. Уьш дӀабуьгуш берш бехке ца, уьш дика кӀентий хуьлу, уьш шайн болх беш ма бай. Уьш шайн болх беш бу шайн зарплати тӀехь. Церан ца дича ца долу иза. А бехке верг яра ву, масалан. Иза мичахь ду иза, муьлхачу динехь ду иза? Тахана нохчо ду, нохчо ду, ва хьайн яхкаш ду, я бусулба ду бохуш къамелаш-м до вай, амма муьлхачу динехь ду иза? Дан ма дац цхьанна дин чохь. Цхьана муххале ислам дин далай, Ӏарбошна юкъахь лелаш хила долу боьха Ӏадаташ дуй, или боьха гӀиллакхаш эр ду-кх вай. Боьха гӀиллакхашах лоруш хила ду. Масалан, хӀинца, дас цхьаъ дича, я кӀанто цхьаъ дича, цунна дегара чӀир екхар. Я, масалан, ден тӀе ца кхачавелча, цунна кӀант вийр, цунна гӀуш вийр. Иза боьхачу Ӏадаташах Ӏадат хила ду иза. Хьалха нохчашна юкъахь лелла ду иза. Амма иза цхьа муха оцунах, цхьа личный разборкаш юкъахь хила ду. А яра цхьа муха оцунах, закон дина цунах. ТӀаккха шай закон ду бохуш, демократи, я цхьа крати, цхьа Ӏама ларвеш йоцуш, цхьа доза а доцуш, нахана тӀехь таӀзар ду латтош. Цундела, амма царна моьтту шай чаккхе хир яц. Ткъа адаман дицло моьтту царна, адаман диц а ца ло, адамо цара шайна тӀехь лелийнарг юхалелор ду, цара шайна тӀехь лелийначу агӀор юхалелор ду. Тахана, масалан, цхьана саго цхьаъ аьллера, реза воцуш, цхьаъ вистхиллера аьлла, цунна да дӀавигина, да воькху, масалан, я дена Ӏазап доккху. Иза чӀир ю. Иза чӀир ю. Цунах жоп даккха йиш йолуш ву и кӀант. Муьлххачуьнгара, оцу Ӏедал юкъахь волуш волу муьлххачуьнгара. Иза хаа деза цу Ӏедал юкъахь волчарна, и дӀабуьгучарна, цу юкъахь дакъа лоцучарна хаа деза, иза дицдийр доций. И дицдийр доций хаа деза, тӀаккха цунах жоп доьхур дуй хаа деза, иза чӀир юй хаа деза цунна. ХӀунда аьлча бехк боцуш, бехк къонах доцуш стаг дӀа а вигина, масалан, таӀзар до, латто, вуьй, царна бен башха ма ца хета, цунах царна хаа дезаш дерг иза ду. Муьлхха цу тӀе кхочуш волу саг вуй, хьуна хаа деза, хьо кхана балхара дӀавала мега, кхана хьан эла дӀаваха мега тӀурнене. Ткъа оцу меттехьа хьо цул тӀаьхьа эга а ваш лела везар ву. Хьо а лела везар ву, хьан кӀант а лела везар ву, хӀунда аьлча наха дита ма ца дуьту, наха чу ма дахьа шайн хӀума. ТӀаккха цундела со бакъдерг аьлча, тӀаьхьакхуьуш вац цара, церан хӀун дин ду. Амма хаьа суна билггал церан бусулба дин доций. Шайн папаша хьадеш долу амар ду кхоьллина долчара. ХӀара де, оха сацор бу шуна нохчий аьлла. Цунах шайга далаш дерг деш бу уьш. Амма, иншааллах, церан чекхдер дац. И чекх ца долий вайн га а гина, алхьамдулиллах, махкара бовла кийча болуш къонахий бу вайн юкъахь. Шайн са дӀадала кийча болуш къонахий бу вайн юкъахь. Шаьш юхабевр боций гойта кийча къонахий бу вайн юкъахь. Алхьамдулиллах, Делан къинхетам бу иза. Цунах церан иза цхьазза, шозза, иттуза, ткъозза, бӀезза и чекх ца даьлча, цара Ӏад дуьту иза. Шайн папо амар хьа ма диннехь Ӏад дуьтур ду иза. Тахана цунна керахь хӀумма а дац цигахь. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, тахана хӀара дин иштта цхьа зезагашца, хьалха зезагаш туьйсуш кхаьчна дац шуна вайга хьакхочуш хен нохчий чу кхаччалц. Вайна хаа дезаш дерг иза ду, хӀора вай къахьега дезий, вай цхьа хӀума зе дезий, вай цхьана хӀуманна тӀехь зе дезий, вай цхьа хӀума ла дезий, вайна хаа деза, Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза. ТӀаккха Дала ша шу зенна зуьйр ма ду шуна синошца, ахчанца, гергарчаьрца, балхаца, массо а хӀуманца. Дала вай цӀандеш, вай билгалдеш, вай хӀун дӀадала кийча ду вай кху дин дуьхьа, Дала зуьйш ду, адам зуьйш ду. Амма церан бекхам, иншааллахӀ, АллахӀ Дала шена тӀелоцур бу. Дела, иншааллахӀ. Дела, хӀинца вайна хууш ду-кх, хӀинца меттан чохь ву иза Хьасан. ХӀокху деношкахь цуьнан гергара нах дӀабигина. Сан уггар чӀогӀа бӀаьрг кхеттарг и воккха стаг вара дуьйна. ТӀаккха хӀинца масал далийчи, оцу воккха стага аьлларг деш, я и воккха стаг дуьйна, эца воккха стага де бохуш деш ду Хьасан шен деш болу болх, масал аьлча. ХӀинца и воккха стаг хьалаьцча, цхьа хан дагеанера суна, со дӀавигинчу хенахь хилларг. Воккха стаг дӀавигчи, со-м цецволуш вац. Цхьаверг цецволуш хуьлу-кх цунах, дац. Цо ца эллехь, со чохь волуш ду иза. Цхьа воккха стаг хьавалай цига ду. Бешахь, цхьа автомат карайна аьлла, и автомат йиллинарг мила ву аьлла, иштта и хӀума ду-кх, и сурт ду-кх суна дӀагучудерг цига. Ас маситтахьана дийцина ду хӀара истори ду. Хьавалай цаьрий, цхьа типичный нохчий воккха стаг ву-кх и шен. Нохчий куй тиллина, шен горга буьхьиг болу калош йолуш, шен маьхьсеш йолуш, хуьлий цхьа шен ветта болу коч йолуш шен. Воккха стаг ву-кх, нохчий дац. Хьавалай цаьрий, чоьхьа ваьккхи цаьрца, со воллу оцу зал чу, цхьа спортзал ю цигахь. Оцу чоьхьа ваьккхи цара иза, и воккха стаг. Суна цхьа, на первый взгляд, цхьа ощущенеш ю сан, типа, ну, цхьана гӀуллакхана чу веана юртара цхьа воккха стаг хир ву-кх иза, я чохь болчеран цхьана гергара хир ву-кх аьлла. Иштта цхьа иза а валош, хьан чу а бевлла, цхьа автоматом цу воккха стагана го би цара, юха цхьаъ ву цу чохь дуьйна, цхьа гӀаж эцна дац, бела гӀаж яра моьтту ву-кх со иза. И коге голаш яц, и йолччу иштта агӀонгахь дуьйна, тӀехьа вогӀуш волу оцу воккха стагана доз, доз, шозза-кхозза и гӀаж тоьхна цо, вахьа вижи-кх и воккха стаг. Вахьа везчи, вукхара тӀебевдда, тӀе мийраш туьйхи цунна, дац. ВаллахӀи, цецваьлла цхьа тӀаьхьакхуьуш вац со цу суртах дуьйна, цхьа Ӏадийна кхетий. Юха и дӀасабевлла уьш, и воккха стаг шен коьртара вахьа бежна, и куйна тӀе дӀатекхи иза. И куй хьа а эцна, иза куйна тӀе шен куьг тухуш, хьала а гӀоттуш, бах оцу воккха стага. КӀентий, ша шен лазар Ӏевшина ваьлла ву шуна, бах цо. Ша къанвелла воккха стаг ву, шен лазар Ӏевшина ваьлла ву ша, аша хӀара еш йолу мисканах ша лазош вац шуна, бах цо. Шу иштта хиларна дог лозу-кх шен, бах цо, воккха стаг, дац. Шу иштта хиларна дог лозу-кх шен, бах цо. Цхьа да цо дуьйцучух кхеташ вац, дац. Цхьа да цо дуьйцучух кхеташ вац. ТӀаккха, Хьасан, вистхила хьо, хьо хӀара хӀума керла долуш ву хьо, АллахӀ Дала диканца дерзадойла тӀедеанарг, АллахӀа совцабойла Делан мостагӀий. АллахӀа собар лойла хьуна, хьан гондахьа болчарна, гергара нахана а, да. Ассаламу Ӏалайкум массаьрга. Амин. АллахӀ Дала сан гергарнаш баьхна, ца Ӏаш ша волу бусалба стага маьрша воккхийла, везан Дела, воккха Дела, халонехь берш. Дала чӀагӀ, АллахӀ Дала шен къинхетамца шена дукха дезаш долу лайнаш дойла-кх вай. Вай дерш марша а дойла, тӀаккха. Дукха ваха ца луш, вистхила хьожу со. Уггар хьалха дерг тахана. Цхьа масал ду-кх хӀинца, сан цӀерачарах лаьцна масал хир ду-кх цунах. Нахана хӀинца аша мел чӀогӀа, хӀинца оккхал шаьш хьийза бешшехь, хьалха а шаьш хьийза бешшехьа, цу цӀера юха арабовла дуккха а шайн аьттонаш бийлина церан. Хьалха цхьацца юкъе паузаш юьйлуш, кхин юьйлуш. ХӀаьта а суна реза а боцуш, не то чтобы цхьа йолу моменташкахь именно цхьа, действительно ца волу хӀинца хуьлу суна реза боцуш там кхидеш. Гина-кх вайна, цара мел лелийна гина-кх вайна, ша реза ца хилар. ХӀаьта а оцу хӀумо гӀо ца ди-кх царна. ТӀаккха нахана цунах масал хила деза, мел чӀогӀа, мел чӀогӀа аша хӀуъа леладарх, аша хӀуъа дийцарх, мел чӀогӀа и Ӏедал, и нах, и Ховса-Юьртара, и котам шу реза гӀортарха никкаг-да, цкъа а уьш шуна реза хир бац, хӀунда бац хаьий шуна, хӀунда аьлча церан шайн лаамца хӀума а дац, шайн хечеш дай а бац уьш. О, шайн кураторш дуй? Аха, ерш, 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 аьлла, тхан цӀераш яхана, масалан. Ерш опасный бу. Тахана иза Кадыровс хӀун яздинарг, Мустафинов, кхидерг, важдерг шен хьекъалца хӀума а дуьйцуш ма вац иза. Царна дукха хьолехь вай лелош долу къайлаха хӀумаш а царна хаа ма ца церан ФСБ ю боху беш. Цара меллаша хӀара нах бахьанехь, хӀара нах бахьанехь. Хьо меттигехь цхьа хӀума эккха мега, цхьа хӀума дала мега. Кху Кавказехь а тахана акхера информационный кхара беш болу балхиг хьош эзаршкахь, эзаршкахь, бӀе эзаршкахь нах бу, это уже серьёзно. Люди прислушиваются, тӀаккха кхета оцу кӀелахь яздеш дерг го, вай нешал поддержка а го. Нехан настроениш го. Всё, ему дали приказ. Давай. Тахана. Тахана и уьш а дӀабига, вуьш а дӀабига тахана. До тӀе кхо кӀанта, тӀе кхо сов ву боху уьш уже, дуй, уьш а дӀабига. Кхидерг а де, важа а де тахана аьлла, шайн приказ хьаделла. ТӀе кхочушдеш бу царна хӀора шарахь вай цӀе мала аьлла охьайиллина дуй, шайн статистика ю, кхидерг а ду. И цӀе цара ца молехь дуй, уьш меллаша йогӀуьйтур йолуш ю цигара. Иштта хӀума ду, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха, хуьйла, шайтӀо цхьацца хӀума дага а доуьйту. Дагадоуьйту боху. ХӀун ду, хьайн хьан бехк хетийта гӀерташ. ТӀаккха именно и политика лелош берш уьш бу именно оцарна дуьхьал ваьлларг вуй, и бахьанехь, цуьнан бехк болуш санна уже нехан дукхачеран подсознательно олу кхин оьрсийн маттахь, нехан психологи олийла суна, ца хаьа суна. Уже до того дац, а цара и политика дукха иштта продвигать дина вайн нахана юкъахь уже муха дирзина и хӀума, саг дӀа а вигина, вуьйш верг вац бехке. И вийначун гергара верг ву-кх. Хьо Ӏад Ӏийна, вай Кадыров, хьо Ӏад Ӏийна хир дацара-кх хӀумма, Делан неӀалт хьуна хиларг аьлла. Цу агӀор дӀаерзай шайн и багош дац. Ва субханаллахӀ, уже а цара и вайн цхьа, как будто бы дуй, уже цхьа вай бехке долуш санна, догӀу саг тахана массарна а хаьа, со царах идаш вац я идна а вац, любой метте, массо а хенахь, даже оцу Кадыровн доттагӀа ас хӀунда валийнера, и надёжный, тахана, мийра ца боьттуш, дӀа хӀун ягӀийтара ишнера? Уггар хьалха вай цкъа дош лохь, и мел чӀогӀа вай мостагӀа валахь, вай вежарий, не то что ас, общем, вай вежарий массара и дош лардой дӀагайта, хӀунда аьлча вай лелош болу балхана тӀехь дош лардеш бу я нах алар, и чӀогӀа оьшуш хӀума ду вайна. ТӀаккха и вайна оьшехь а ца оьшехь а, и къонахишкахь, любой, бусалба стагехь, тахана, дика стагехь, хила дезаш хӀума а ду иза. И дӀагайтар цул тӀаьхьа нахана дӀагайташ ду. Хьасанна кхиберша тахана цига Турце буха биснарш вежарий уьдуш боций, хӀара болх беш болу вежарий буй, лечкъаш боций. Тахана къаьстта леаш буй шу хьадуйла, метте хьадуйла, хӀан-хӀа, до Москвай, Россияй дӀа а кхайкхий. До гӀазкхиши юбка тӀе хьалачӀи хьа а буйли, ма бийса йоьций, тӀом цига тӀом бан ма кхайкха со. Цига тӀом бан ма кхайкха. Меттиге хьадуйла къаьстта леаш ма, шу керахь къуй а бу, шу керахь ахча ду, миллионаш ду, оцу Россияхь мел йолу ресурс, Ӏедал, спецслужбаш задействовать дан йиш йолуш бу шу. Шу йоцуш таро яц. Шуьгахь боцуш гӀирс бац. Даже дуьнен тӀе, европейский пачхьалкхашкахь массо а меттехь шайн нах, агенташ, политикаш эца а эцна Ӏаш бу шу. Хьадуйла, къастаде, встреча йо шуна. Шадерг тахана тхо Ӏаш долу махкашкахь шу йолчул а праваш йолуш Ӏаш а ма дац тхо. ХӀинца тхо розыскашкахь ду массо а метте, тхо Ӏедалш, тхо Ӏаш болу махкахь тахана, Гуьржийн махкахь ши шо даьккхина ас, Турцин махкахь почти ши шо даьккхина ас чохь дуй. Иштта чу а духкуш, хьийза а деш, кхидерг а деш тахана лелаш ду цхьа Делан къинхетамца, шу кера, Дела дӀа ца кхачош. Хьадуйла къасте аьлча, и дан а доьналла дац кхаргахь. ХӀинца, хӀан дика ду тӀаккха, со цӀа вогӀу-кх, Тахана хьо Ӏад Ӏийнехьара хӀума а хир дацара, хӀара хир дацара бохучаьрга эр дара ас дуй, тахана цу цӀахь а болуш, цаьрца тӀом беш а болуш, царна мичахь бу а хууш, и тӀемалой оцу хьуьнан юкъе хьалабевллачохь, тахана хӀета церан цӀера берш а ма ца буьту цара, дӀа а буьгий, хӀаллак а бой, и таӀзар хьан ма до вай, вайна тӀехь дуй, тахана дика ду тӀаккха, уьш-м дийна берш бу. Даже ван а веана, цхьаъ лата а летта, цо бохуш ца хезна ву, цо хьакхо вахьа а хиъна. Оцу хӀуьнан-матка схьадеш ма ду и къамел. Веллаг вуй, веллаг, цу цӀахь волуш, Нохчийчохь волуш, центр Грозного олий, цунах хьа а веана, тахана лата а летта. ДӀаволакх цаьрца царна чисто сотрудник ший бен бай а ца бой. И веллачун цӀера берш а ма бита боху. ТӀаккха кхетий шу, вай дуьтуш ма дац, или оцу Шелахь чувоьллина волу тӀе кхо кӀант, цул хьалха вийна волу тӀе ворхӀ кӀант, цул хьалха байинарш, церан цӀера берш, блогерш болуш байина бара уьш. Тахана хьийзош болу баккхий нах, кегий нах, зударий керча хьайохуш, насиловать беш, хӀора шарахь эзаршкахь тӀепаза бойуш, бойуш болу нах а, уьш церан цӀера берш, блогерш болуш бойуш бу уьш, дац я? Вай цаьрца царна тахана ма-хуьллу и некъаш ца хеда хьовсар, дӀа уьш вай некъаш хедошера ца совцар. Ткъа вай ца дийцича, цхьаммо а ца аьлча, хьекъал дерш Ӏад Ӏийча, вуьш Ӏад Ӏийча, дин девзаш Ӏад Ӏийча тӀаккха. Хьан ала деза, суна ца хьан дан дезара хӀума? Муха хир бу вайна и толам? Маца хир бу вайна и толам? ТӀаккха дика ду, Яндарбиев Ӏад Ӏан везаш хиллера, Дала гӀазоташ къобалдойла церан массеран. Дудаев Ӏад Ӏийнехьара 300 000 адам вай дийна хир дацара. Масхадов, Басаев, уьш а Ӏад Ӏийнехьара, тӀаккха вай цхьа а велла а хир ма вацара. Цхьа а хӀума а хир ма дацара вай. Ткъа давай уьш а бехке бо вай. Ткъа 300 000 мел адам дийна цигахь. Вай цӀахь мел адам инвалидаш дисна. ХӀара дуьне дора, тӀаккха вай деш дерг а, вай дин чуьра ара ца девлчахь, тахана цхьа а цхьаьнгге хӀума а де баха бакъо йолуш вац, я дешчуьнга ма де баха бакъо йолуш вац. Ну, цхьа хӀума ду шуна, тахана бехке верг вуй, и адам дӀа а дигна, и дуьсуш верг ву шуна бехке. И адам хьийзош верг вуй, и ву шуна бехке. И хӀумаш цара дуьйцуш йолу, вайна хьалуш йолу и политика юй, оцунна поддаваться ма де. Бехк ма билла, со вела шу. Да, Яндарбиев уьш хьан кхайкха, уьш Ӏад Ӏийнехь аьлла. Уьш-м хьала а бехке беш бара кхара хӀинца. Бехке ца воккху, шен доьзалхо Украине а вахийтина, кхара кечвай дӀавахийта кхара, я хье воккхий дуьйна, я нуьцкъах вахийта, я цхьа тӀе статья кхуссий дуьйна, чувуллур ву олий вахийта, я съёмках Ӏехалой дӀаихийташ бу-кх и кегийрхой дуьйна. Шен доьзалхой Украине а бахийта, цигахь уьш байа а байийта, гуш ду-кх вайна оцу поляш тӀехь дуьйна. Ӏохкуш бу-кх уьш, дакъа дӀа да а воцуш, без вести байна дукха бу-кх уьш. Цхьа бо бер дуьсу церан дуьйна, цхьа да-нана а дуьсу. ТӀаккха ма ца во хӀара бехке. Кхетий хьо? Тхан доьзал Украинехь байуьйтуш бу олий, бехке ма ца во. Кхетий хьо? Иза хӀун ду, иза массо а агӀор къам вахьтаӀдар ду иза, къам кхерадар ду иза, къам и замена понятий бохуш долу хӀума ду цигахь, дац? Массо а агӀор. ТӀаккха хӀара Гилаев аьлларг вара соьга, ша вистхилийта бохуш, язъеш. Вистхила бакъо ю кхунна. Ассаламу алейкум. Марша дойла шу, хезаш вуй со шу? Хезаш ву, хезаш ву. Дуьххьара чу ваьллера со дан. Анзар, бехк ма билла, и микрофон тӀехкхуьйсуш вацара, дуьххьара чу ваьлла хьалатина ю яций дан. Хьасан, Дала иман, собар лойла хьуна, везан Дела. Собаре хилла дӀадоьрзур ду хьуна, маца дирзина ду хьуна. Хьо санна берш бацара вай, дан хӀума дацара ду хьуна. Цара шайна луъург лелор ду пока ду хьуна. Но шен тӀаьхьо тӀейогӀур ю царна ду хьуна. ХӀинца ас кадыровцаца на днях цхьа совещание яра, церан зига аьлла-кх со ду хьуна. Хьан ойла йора ас, Делахь, хӀинца Кадыров бахьанехь, церан доьзалиг иштта жоп муха доьр ду те олий, иштта хаттар хуьлура соьна цхьа. Ойла хуьлура, бераш ду уьш олий. ТӀаккха шу муха хетийна, Кадыровс и некъ хьабиллина, Кадырова шу гергара нах а хьийзийр бу ша, иштта хьалах массанхьа хезна вайна. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна цара цхьа ницкъ хилчо тӀе а вахана, цуьнан доьзалигара дӀадирзинчул тӀаьхьа дон, жоп деха, бехк хуьлий тӀаккха снех дон. Тахана Кадыровс хьабиллина некъ бу кху дон. Мегар ду аьлла, цо тахана вай гергара нах хьийзалуш бу аьлла хилча, значит, хьабиллина некъ хуьлуш буй, Ансар, муха хуьлуш дуй? ТӀехуьйш вац оцу хӀуманна юха, хийлас кхузахь дуьйцуш иштта хеза дон, берийн хӀун бехк бу Кадыров иштта хиларх олий дон. Дела реза хуьлда шуна, Хьасан, Дала ийман, собар лойла хьуна, валлахь, хьо санна болу кӀентий бацара дан хӀума дацара. Дала дукха вахойла, Дела реза хуьлда шуна жоп дала. Со ваьлла шуна, Ансар, хьайн аьтту белахь жоп лора аса хӀуманна, аса аьлларг дац, аса Кадырова хьабиллина болу некъ а дон, иштта гергара нахе жоп деха мегар ду аьлла, хаттар ду шуна. Кхин цхьа хӀума ду, ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракату, бусалба нахе Кадыров шаьрга привет ду шуьга дон. Дела реза хуьлда, ответ ло, Ансар, хьайна. Дала хаа дон или лаха дон. Дела реза хуьлда. Ас делча мегий хьуна ответ? Дела реза массо а бусалба нахана хила. Дела шеда дон. Делахь вай цхьана доьзал бай, цхьана зуда яй, цхьана кӀант вай, цхьана йоӀ яй аьлла, адаман коча долуш ма дац и вай. Хийла боьхачу стеган дика доьзалхо хила йиш йолуш ву. Вай уьш цо кера дӀадаржа дӀа а делла, министр, хӀунех дина министр, муьнех дина министр, хӀунех дина начальник охраны, цхьа хӀунех динарг куратор бохуш. Оцу Ӏедалехь дарж кера дӀа а делла, и балха дӀа а эцна, уьш вахьа а ховшийна, иштта и хьал ма дай цигахь лаьтташ дерг. А вуьшта дин агӀор церан хьукм дерг, дин агӀор царна хӀун хаьа, хӀун ду, мила ду оха чохь болчара, иншааллахӀ, бистхилла, шайн жоп лур ду-кх Дала мукъ лахь. АллахӀ реза хуьлийла. Сулайман, аравелира техь, чохь вуй техь? Хезаш вуй, Сулайман, хьо вистхуьлий цунах лаьцна, хьайна хетарг олуш? Бисмиллахь. Чохь ву со, Абу Халид. Джазакаллаху хайран. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Дуьххьара вай цкъа хӀара бина болу гулламана тен хьокъехь вай дистхуьлуш ду аьлла, оцу хьокъехь цкъа къамел дийр ду аса жиммала, иншааллахӀ. ТӀаккха Ӏарбойн цхьа, Ӏеламнехан цхьа Ӏадат ду-кх олуш, خير الكلام ما قل ودل, гӀолехь долу къамел кӀеззига а долуш, маьӀна хьадоссучу хӀуманна тӀе нисвеш дерг ду аьлла. Цунна а дайна, иштта цхьа дукха ваха а ца луш, иншааллахӀ. Вай пайхамар аьлла, алейхиссалату вассалам, то есть вай бусалба нахана вай лаьтташ долу хьал муха ду, вай бух бу лаьтташ, вай тӀетовжуш долу хӀума а хӀун ду, вай хьовсуш долу хӀума а хӀун ду. Къуръан ду, суннат ду, оцу Къуръанах, суннатах асхьабаш муха кхетта, оцу асхьабашкара табиӀинаш хьан муха эцна и так далее. То есть вай хӀара цхьа вай бусалба нахана дин вай дуьйцуш делахь, хӀара вай цхьа керла велосипед еш хьал дац кхузахь дерг, иза сецца лаьтташ ду. АлхьамдулиллахӀ. ШолгӀа, вай пайхамар, алейхиссалату вассалам, аьлла долу: «حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات». Ялсамане АллахӀо халонашца дӀахьулйина ю. ТӀаккха хӀокху дуьнен чохь шена цхьа халонаш тӀе а ца хӀотталуш вай дай цхьа кица ду-кх, чов чӀир йоцуш гӀазот ло а олуш. Цунах гӀуллакх хир дац. ТӀаккха хало тӀе хӀотталур ю, бала а тӀе богӀур бу. ТӀаккха и толам тахана АллахӀу субхьанаху ва таӀала муьлххача а суьртехь иза белахь а, и толам тахана вайна хӀинццехь, вайна хьага безаш бац иза, кху чохь дукха дийцина хӀума ду иза. ТӀаккха хало а хир ю шуна, ницкъ а хир бу, хӀунда аьлча ялсамане пайхамар, вай АллахӀу субхьанаху ва таӀала йохка-эцар аьлла цунах. Ай, шайн синош аша дӀадалара АллахӀо шуна дуьхьал ялсамане луш, ай, йохка-эцар ю иза. Цундела и хало хир ю. Амма жоьжахате дегӀан безамаш хьалха а баьхна, оцу дегӀан безамаш царна дӀахьулйина ю жоьжахате. Оцу жоьжахате ваха шен дегӀан адам тӀаьхьадезчхьана, шена луъург цо леладичхьана, бен ца хеташ дӀалелчхьана, оцу жоьжахате ваха цунна некъ дӀабасталуш бу цунна. АллахӀо лардойла вай. Вай кхайкхам бусалба нахе бу. Амма керст нах, масалана, цара цхьа законаш дохун до, цара, масалана, уьш жима къинхетаме хӀунда ца хуьлу, аьлла, цхьана дагадагӀахь, уьш хила дезаш бац вайца къинхетаме Аллахьан неӀалт царна хиларш. Уьш ша мостагӀий бу. Уьш ша церан Ӏалашо хьо дӀаваккхар, хьо вер, я хьо дӀа ца ваккхахь, уггар коьрта йолу Ӏалашо хьо дӀа а ца воккхуш, и колонизация ю, иза а йина, хьо шайн лай вина, шайна пайде хьо ва, хьо уьстагӀ санна дӀаваржо. Масалан, хьалоцур вай хьуьлла пандемия йолчу хенахь, вай шадерш дойуш ду, вайна къехь де хуьлуш ду аьллачу хенахь, шадерш дойуш доций билгал дара. ХӀунда дара аьлча, вай хӀинца дуьненан законашца вай дийцича, вуьшта ма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара уммата, шен уммата цхьа цамгар еана дӀадер долуш дац аьлла, дӀа ма далийта аьлла, Аллахьига доӀа дина, Аллахьо оцу доӀан жоп делла ду вай пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела цу агӀорхьа вайн кхерам бац. Амма керстанийн ойланца ахь ойлича, вайх къахеташ дийр дацара цара еш йолу вакцина хуьлийла, кхин хуьлийла, вай ца далийта. ХӀунда аьлча хьан даьхни хилча, хьан уьстагӀий хилча, ахь даже деш церан цхьа цамгар хилча, и уьстагӀешах непосредственно къахеташ ца йо ахь царна дарба, хьайн даьхни дӀа ца далийта йо ахь и дарба. ТӀаккха и коьртехь лаьтташ болчу оцу нахана вай тахана дӀадовлар оьшуш дац, амма царна оьшуш дерг хӀун ду, вай ойла дӀаялар, вай дин кхетам дӀабалар, вай оцу уьстагӀе лелаш долу уьстагӀе дуй, дӀахьажжинчу кепара дӀа а доьлхуш, цхьа газа хьалха а яьккхина, дӀахьажжинчу метте дӀадоьлхуш, оцу уьстагӀе суьртехь дезаш ду вай царна. Цул тӀаьхьа вайна хаа дезаш дерг, оцу керста наха, масалана, шаьш дӀалаьцна йолу меттиг, шаьш оккупировать йина йолу метте, цара шайх верг дӀахӀоттича, масалан, гӀазкхаша шайн гӀазкхи дӀахӀоттича коьрте, муьлххачу а регионе, хьалоцур вай цара и гӀазкхи хӀоттича, и гӀазкхи цу гӀазкхаша ву, ему не нужно доказывать, хӀора дийнахьа со шу ву шуна, со шуна муьтӀахь ву шуна бохуш, доказывать дан дезаш дац цунна. Цо и дийнахь сарралц къаркъа мийлахь а цуьнга, и церан вуй, шай вуй хуур ду царна иза. Амма цу къомах стаг коьрте хӀоттой, оцу къомах волчу стагана хӀора дийнахьа шен лояльность, ша муьтӀахь хилар, шен преданность хӀора дийнахьа царна и церан и даг чу шеко ца яийта, хӀара дуьхьал вала гӀерташ моц те, хӀара куьйга кӀелара дӀаволуш моц те аьлла, даг чу шеко ца яийта, цо бан безаш болх бу иза, иза и болх бан охьахаийна ву иза. Амма хьуьлла Ермолов замангахь дуьйна сахь цара дӀадолийна, хӀинца цӀацӀа лахдеш, юха тӀетаьӀаш, уьш цхьа, Абу Халица ма-аллара, нохчалла дуьйцуш, эхь ца хеташ, шаьш юххехула тӀех ца бевлла болу дина а дуьйцуш, юха а тӀаккха бах шуна ас, юххехула тӀех а ца бевлла болу дина а дуьйцуш, нах чу кхийда буьйлабелла уьш нахана. Чу кхийда буьйлабелла уьш дуккха а хан ю. Тахана цхьанна Ӏадатехь керста наха цхьа доьналла долуш, цхьа тӀаман шайн цхьа къонахалла йолуш хила болу керста наха а лелийна хӀума дац иза. Масалан, тӀаккха кхин цхьа хӀума ду, иштта хӀумангахьа тайпа а, тукхам а даппаьлла хьалагӀотти дӀахӀуттуш хилла. Хьуьлла, муьлха юрт яра иза? Закан-Юрт яра моьттуш ву со, Закан-Юртахьа, иза 2014, 2014-чу шарахь дара моьттуш ву со, я 15-гӀа шо дара иза. Цхьа школехь цхьа дов даьлла, оцу РОВДшникашна хӀокхара цхьа школьникаш етта а йиттина, юха цул тӀаьхьа юрт гӀатта а гӀаьттина, дӀа ма дерзира бахка а баьхкина. И цхьа, и «Мы войско Иисуса» бохуш верг иза, и цхьа накъост хьа а вогӀий, оцо и велха а воьлхий, как обычно, цо дӀадерзадо и къамел. Масалан, боху ду аса иза. И адам меттахдалар, и адам гӀаттар чӀогӀа кхераме хӀума ду иза, и санна долчу меттехь. ТӀаккха тайпанах воккха стаг дӀавуьгуш хилча, и тайпа собар дел, кегийнаш шайн лаахь шайн баа а баа, и кхехка а бе, шайн лаахь мясорубкехула чекх а баха. Амма воккха стагаха куьг Ӏуттийтар дац аьлла, и вай цхьа Ӏадаташ, вай доьналла, вай къонахалла, хӀара-м юха а тӀаккха а вай муха боху, годами, годами хьадеана ду хӀара хӀума. ТӀаккха годами хӀара хьо Ӏад Ӏийнехьара тхо дика Ӏаш дара бохуш долу хӀума хьадеана ду хӀара. Цхьа шеко яц адамана хьуьлла шерашкахь хьа тӀебиллина ду иза. Иза и тайпа дӀа ца хӀоттара, собар дел, хӀара воккха стага, оха кхунах куьг ца Ӏуттийта шуна аьлла, тайпа дӀа ца хӀоттара, иза чӀогӀа билгало ю-кх иза оцу къоман тӀехь тахана лаьтташ долчу хӀуманна. Масалан, доьзалшна тӀекхийда уьш буьйлабелча, шайна тӀекхийдачу хенахь хӀума иштта дацара. ВаллахӀи, доьзалшна тӀекхийда уьш буьйлабелча, адама цхьа собар дел цӀа аьлла, адама корта хьалаайбийр бу моьттара суна, валлахӀи. ХӀинца хӀокху Ансарс ма хьахдара, вай чу хьа а богӀий, ша верг лууш вуьгуш ма вац, хьа а лоций, саг дӀа а вуьгий, хьуьлла цхьанхьа дӀа чу кхуссуш ву, масалан. Царна цу тӀехула тӀе баркалла а олу, и дӀавахана. И цига дӀавигна, кхидерг, кхидерг, то есть олуьйту-кх иза, оцу доьзалана, оцу доьзал, шайн доьзална тӀехӀоьттина, и хьал ца теача кепара, оцу кепе дерзина и къам, субханаллахӀ. Амма цхьа бакъ ду, тӀаьхьа тӀекхуьуш долу чкъор вайна ма хаъара, тайп-тайпана декъаделла ду-кх иза. Масалана, хьуьлла такфирангахь генабевлларш бу, ирджаан чу эгнарш бу, музыкашна тӀаьхьабевлларш бу, юккъехь хила ма-беззара оцу ахьлу суннати вал джамаӀа некъаца биснарш бу. Юха тӀаккха хӀинца, масалана, цӀера нах вай бийцича, общий лаьтташ долу сурт диканиг ала лаьа суна. Диканиг аьлча, масалан, оцу цӀера вежарш дӀа ца ягӀар бахьана долуша, вукхара шайн мажош охьахийца, уьш шаьш лелаеш йолуш санна. ХӀинца дуккха а яц, 2011-чу шарахь, 12-чу шарахь, суннат бен ма дац иза бохуша, мажош нехан дӀахедина. Оцу цӀера йижарша шайн тӀера и хьиджабаш дӀа ца яхар бахьана долуша, уьш берзан ца бовлар бахьана долуша, шайн зударшна и недохьиджабаш, и псевдохьиджабаш тӀеюьйгӀа цара, масалан. Цундела адам юхадала, цхьадолу хӀуманашкахьа керстанеха юхабуьйлуш Ӏедал ду, хьо шорта юхавалийтархьама. Амма шайн и чекх ца долий хаахьа, иштта оцу кеппара и рычаги давления олу-кх цараха, и ян гӀурт уьш. И рычаги давления тахана адаман хӀун ю, хьан чу кхийдар. То есть и къам цара кхерадар, и къам цара охьатаӀадара основа и ю цигахь хилларга, уьш хьан чу кхийдар. Делахь, ша верг дӀа а вигана, дин телевизор чохь дӀагойтар ма ду тхо олу. ХӀинца цхьа дош алахьа, чохь мел верг дӀалахьийр ву-кх цара. Шена сагатдеш ца хуьлу дукхах долчу хьолехь адама, и тӀаккха и шаьш и латина йолу и машина юй, иза действовать деш юй, цо болх бой гуш ду цара. Основной масса ю и хьалаьцча, оцу хӀумано болх беш бу. ТӀаккха цу тӀе тевжина, массаьрца а цу хӀумано болх бийр бу моьтту царна, иншааллахӀ, цу тӀехьа уьш харц бу, гена а бу. Цхьа насихьат ду дӀаволавеллачеран. Тахана шайн гергарчу нехан дуьне бахьана долуша, шайн дуьне дохкалаш, шайн дуьне дӀалолаш цхьа а шеко яц шуна. Шайн гергарчу стега, шайн чуьра стега и вен ца вейта, хьо вейталахь, цхьа а шеко яц хьуна, и мегар ду хьуна. Амма оцу дуьнен чохь, хӀара дуьне цуьнан мел лаьттар ду а ца хууш долу хӀара дуьне бахьана долуша хьайн эхарт ма дохкалахь. Иза хӀора бусалба стаге кхайкхам бу шуна, шайн доьзал оцу хӀуманна тӀехь кхиабелаш. Шаьш хӀинца дуьйна шаьш чуйуьллуш йолу Ӏакъидат шайн доьзалшна хьенех, хьажал, кӀант хуьлийла иза, йоӀ хуьлийла иза. Со бахьана долуш, хьайн сан дуьне бахьана долуш хьайн эхарт ма дохкалахь. Сан дуьненах хьайн дуьне дӀадала мегар ду хьуна. И хьан хьакъ ду, хьайн бакъо ю хьан. Амма сан дуьненах хьайн эхарт ма дохкалахь, алий, иштта кхиабелаш шайн доьзалш. Вай иштта уьш кхиабарций оцу Ӏакъидатаца, и дин АллахӀ субхьанаху ва таӀала цунна тӀе болх билларца, цуьнан дин хьалха даккха дезий хаарца вай кхиабарций бен вай толам хир бац шуна. АллахӀа нисдойла вай. Цундела халонаш тайп-тайпана хуьлу. ТӀаккха АллахӀу субхьанаху ва таӀала цуьнга ца дехча, и хало ла ницкъ а бац шуна вайгахь. Вай цхьаъ Ӏаш дац шуна. АллахӀан субхьанаху ва таӀала вай тӀе болх биллина дацахь. «Ва Ӏала ЛлахӀи фалятаваккалил мутаваккилун». АллахӀан болх буьллийла, и болх буьллуш волчо, ша делахь цхьанна тӀе буьллуш белахь, АллахӀан тӀе буьллийла цо иза. ТӀаккха «Ва Ӏала ЛлахӀи фалятаваккалил муъминун». АллахӀа баха субхьанаху ва таӀала. АллахӀан тӀе болх буьллийла бусалбачу наха. ТӀаккха цхьаволчо ала тарло вайна, хийла хезна ду иза. Юха-юха и юха-юха хӀунда дуьйцуш ду? Юха дуьйцуш ду, нах дагла хӀунда субхьанаху ва хьо болу асхьабашка юха-юха, юха-юха, юха-юха Къуръан чохь баьхнарг ламаз де, закат ло, ламаз де, закат ло. Ай, иш ламаз деш боцуш аьлла дац цаьрга иза. Ламаз деш боллушехь юха аьлла ду цаьрга иза. Цундела юха-юха дуьйцуш ду, адаман хаарх кхачам бац, ахь само а йойтуш, ахь дӀа а олуш, тӀаккха хууш долу хӀуманна наггахьа оцу хӀуманна Ӏама а Ӏеми, хӀума дацара иза, мегаш дара иза-м олий, иза привыкнуть дой, хьуьлла хьалха дӀабаханчу вай дайша ма-аллара, чохь кхазича, хьакъи цӀокан тӀехьа ламаз дийр дара олуш хилла-кх цара. То есть это дело привычки. Цундела и дӀаала дезаш ду иза, дӀадийца дезаш ду иза даиман. АллахӀа нисдойла вай. Основа и ю шуна цхьа а шеко йоцуш. Вай даиман хаа дезаш дерг и ду, «Хьуффатил джаннату бил макарихь». Ялсамане, вай ялсамане еза бохуш ма дуй вай, субхьаналлахӀ. Ялсамане халонаш царна дӀахьулйина ю шуна. АллахӀа вайн сацам ца лой, вайгахь де а дац шуна, иза хаа дезаш ду шуна. И бала тӀе боуьйтуш верг, испытание, и зер вайн тӀе доуьйтуш верг АллахӀ ву шуна, шега дехча оцу зера тӀехь сацам луш верг АллахӀ ву шуна, и бала тӀера дӀаойбуш верг АллахӀ ву шуна, субхьанаху ва таӀала. Цундела ша мел долу хӀума Аллаху субхьана, «إنا خلقنا كل شيء بقدر». Аллахо мел долу хӀума ша нисдина, предопределение царна кхоьллина ду боху. Массо а хӀуман предопределение ю шуна, цу тӀе цхьа а шеко яц шуна. Аллаху субхьанаху ва таӀала хьуна шиъ некъ хьагайтам бу хьуна, ахь хьаэц, ахь муьлхарг хьаоьцур бу а хууш, и шиъ некъ хьуна хьагайтам бу, амма хоржуш хьо ву. Цундела болх Аллахьан тӀе билла, Аллахьаца юкъаметтиг латтае. Оцу вашо дина долчу хаттарана, куьйга бехке воцурга цхьа, муха ду, хьал муха ду, дӀакоч, схьакоч бохуш дерг бусалба динехь дац, бен дӀа а доцуш, куьйга бехке воцург. Масала, хаварича Ӏалин, радияллаху Ӏанху, такфир дина. Ӏалига хаьттинчу хенахь, «أكفار هم», керст буй уьш аьлча, цхьа масал далийча, «أكفار هم», керст буй уьш аьлча, Ӏалис, Аллах реза хуьлийла цунна, «بل من الكفر فروا», аьлла, керстаналлех бевдда бу уьш, цунах къаьхкина бу уьш. «أمنافقون هم», мунафикъ нах буй уьш аьлча, «المنافقون لا يذكرون الله إلا قليلا». Мунафикъ наха Аллах кӀеззиг бен хьалха ца во аьлла, Ӏалис, радияллаху Ӏанху. Цундела цигахьа индивидуальное разбирательство хир ю. Ансарс ма-аллара, куьйга бехке вуй, ваций, буьйцуш берш тахана, цхьа а куьйга бехке а воцуш, оцу фамилех вара, гергара стаг вара аьлла, тахана-м и дийца хӀинца а хьалхе ду вай, тӀебеана болу бала бу вай хӀинца на данный момент буьйцуш берг. Амма чӀиран кхечу хӀуманга диллича, «ولا تزر وازرة وزر أخرى». Цхьаммо латийна долу къа вукхунна тӀе дехьадолуш дац. Вай дин ду, вайн правила охьайиллинарг Аллаху субхьанаху ва таӀала. Вай кхета дезаш дерг хӀун ду? Цу нахана полномочиш елларг Путин хиларха, шегахь цхьа а дин ца хиларе терра, цо бен дӀа а йоцуш царна уьш дӀаяларха, вайна полномочиш елларг Путинел чӀогӀа волу Аллаху субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха вайн тахана толам ца балара, вайгахь и ца хилара а, вай ваьшка хьовса дезаш ду, Аллах нийса воцуш дац иза, вай цхьаъ нийса ца дар бахьана долуш ду иза. Цундела тӀаккха и полномочиш Аллахо елла хиларе терра, Аллах дуьхьа вай лелаш хиларе терра, нагахь санна вай Аллах дуьхьа лелаш делахь, оцу Аллахо хӀун боху хьовса дезаш ду вай, тӀаккха Аллахо цхьана къа вукхунна тӀе дехьадолуш дац боху, цхьанне йоькъуш йолу, цо латийна долу къа бахьана долуш чӀир цунна, ас тахана хӀара бусалба нахе деш къамел ду, вукхаьрга деш къамел дац хӀара. Тахана цхьанне чӀира, цхьаммо, цхьанне екъа езаш йолу чӀира, цуьнан дени, нанни ца йоху, цуьнан йиша, вешин ца доху. ЧӀира оцу хьенехкана екъа езаш ву, оцу куьйга бехке волчун екъа езаш ву иза. Ва илла хӀума лачкъича, цуьнан куьг ду и доккхуш дерг, церан тайпана мел волчун куьг дац и доккхуш дерг. Цундела гӀолехь хууш верг Аллах ву, юха а тӀаккха царна шайн луъург де, шайн ма-тов дӀалела аьлла Путинс куьг таӀадарха, вайга Аллаху субхьанаху ва таӀала Къуръанехь, шен элчан суннатехь хӀун дан деза, муха дан деза охьадиллина ду. Нагахь санна вай цул сов довлахь, цул тӀех довлахь, вай тӀаккха и халонашца дӀахьулйина йолу и ялсамани хӀокху дуьнен чохь вай мел чӀогӀа халонаш лахь а, оцу ялсамане вайна хьожа а хир яц. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Аллах реза хуьлда хьуна, Сулайман. Делахь, вай-м хӀинца муьлхха ду хьуна, вай къобалвеш волу, къоман юккъехь къобалвеш волу турпалхо хьалаьтташ. Ма хилийта хӀинца заманахь берш, яханчу заманахь хилларш хьалаьтташ, хӀинца Абург Зелим хьалоцу вай, масалан, массарна а ду хьуна, герга а волуш, цхьанне а ду хьуна, цуьнан цхьа турпалхо хилар, цхьа къовсам боцуш, цара а хьала а ийвеш, тхан къомах Абург Зелим бохуш, цхьа хабарш дуьйцуш ву-кх иза. ТӀаккха цунна и хьанна дуьхьал араваьлла хилла, оцу гӀазкхийн харцонна дуьхьал араваьлла хилла иза. И араваьлча хӀун дина? Цуьнан доьзалш, цуьнан гергара нах, цуьнан ненахой юкъера, цуьнан дехой юкъера нах а масийтта декъе бекъа а бекъна, цхьацца Россия агӀор дӀасахьовсийна уьш. Зуда цӀийндех яьккхина меттиг бу, доьзал шен дех ваьккхина меттиг бу, иштта бекъа а бекъна дӀасахьовсийна уьш. ТӀаккха тахана Абург Зелим бехке вой вай? Ца во. ХӀунда ца во? И тӀедеана боьха Ӏедал хилла цигахь. Оцу хьоле вежна, оцу хьолера хьалавала гӀоьртина иза. ТӀаккха шегахь болу ницкъ цо дӀа а хьажийна, амма окхуьнан гергарчу нахана тӀекхача ницкъ оцу гӀазкхашка алсам хиларе терра и бохам тӀебеана цунна. ТӀаккха тахана арахь болу нах хӀинца цу хенахь дуьйна дӀа Сибрех дӀабигнай, тӀаккха хиджрат дан деза бу-кх вай нах. Туркойн махка хиджрат дан а дезна, Иордане хиджрат дан а дезна, Гуьржета ловчкъа боьлхуш хилла. ХӀара махкара аравалар, махкара дӀавахар дуьххьара хӀума дац-кх вайн. Амма вай къоман юкъахь цкъа а дитина дац, вай муьлш ду хаар, вай мостагӀа мила ву хаар, и цкъа а дицдина дац, и даим дийцина ду. Сибрех бигинчара дуьйцуш вайна хезна хир ду-кх, цигахь болчу хенахь, цигахь Ӏачу хенахь, эццахь цхьацца къайлах-къулах хьа а гуллуш, шаьш мичара ду хаар, тӀаккха хьехам бар, вовшийн дуьхьал накъостий хилар, тӀаккха иштта чекхбийлина бу-кх цигахь. ТӀаккха аренца хӀара шега балуш болу, болх беш болу вежарий, хьехам берг ду хӀинца, кхидолу хӀума довзийтар дерг, информационный агӀор дерг, вай къоман юккъера хӀума дӀа а даьлла, вай бусулба хилар, вай ду хьуна гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат, вай нохчийн мотт бохуш долу хӀума, вай идентичность, вай мехала мел долу хӀума, уггар хьалха вайгара дин дӀадаккха гӀертар. И шадерг дӀа а даьлла, и шадерг дӀа а даьлла, вай оцу хьолехь диссарна кхоьруш, къахьоьгуш бу хӀара вежарий ду. ХӀунда аьлча АллахӀан дин дӀа а дуьйцуш, цу дине нах кхойкхуш, вайн юкъахь хилла хӀума а дуьйцуш, тахана лаьтташ долу вайна тӀехь и боьхалла, и боьха Ӏедал дерг, и шадерг ду хьуна, и довза а довзуьйтуш. ТӀаккха шаверг дӀатийча, вай хӀун хир ду? Шаверг дӀатийча, вайх хуьлуш дерг вайна гуш ду. Вайх КВН-щикаш хир бу, вайх артисташ хир бу, вайх цхьа пранкерш бай, блогерш бай, цхьа хӀунехь динарш яй, цхьа муьнехь динарш яй бохуш дӀадуьйцуш долу къам ма, оцу тӀехь и хӀума даржа а даржаш дӀагӀур ма ду вай, и хӀума юхатухуш цхьа а ма вац. Тахана ду хьуна, ойла йой аша, муфтият, духовенство ю-кх иза, муфтият. Оцу хӀуманна дан хӀума доцуш, са хьуьлла цхьана блогере ду хьуна, эфир йина, цу блогере гӀо доьхуш ю-кх муфтият ду хьуна, целый ду хьуна, шен тӀехьа эскар долуш, шен ду хьуна, республикехь мичча а ду хьуна, 2 сахьтехь дӀакхача йиш йолуш волу таг блогере гӀо доьхуш ву-кх, типа, ахьа вистхила веза, ахьа хӀара дан деза, юртдега дӀаала деза, хӀун а динчуьнга дӀаала деза бохуш. Иштта хьал ду-кх вайн тӀехь лаьтташ ду хьуна. ТӀаккха проблемаш оьшуш, я гергара нахана ду хьуна цхьаъ тӀекховдайта лууш, я цуьнах самукъа дуьйлуш, я хазахеташ, я гергара нахана са ца гатдеш цхьа а ма вац. Царна тхо дезачул а дукха тхайн гергара нах безаш ма ду тхо, субхьаналлахӀ. Царна сагатдеш ма ду тхо. Цу тӀехь цхьа а шеко ма яц хьуна. Цундела, иштта хьал ду-кх тӀаккха уккхахь. Чохь верг, Абу Хьамза ву моьттуш ву со. Вистхила, Абу Хьамза, хьо кху чохь велахь. Кху вежарша язду соьга, хьо ву кху чохь бохуш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀийла, вежарий. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делахь, Ансар, дерг, динаца, гӀиллакхаца, Ӏадатаца аша Ӏадиллина билгалдаьккхи окху чохь, кхин совдаьккхина тӀетоха а, кхин кӀоргера хьаделла, хӀума дита а ца дити, суна а дӀа кхеташ верг, хезаш верг, синкхетаме верг, оцу балхах кхета дехар дара, делахь, Дала аьлла ду аьлла, вайна довзийтина ду, ша галваьккхинарг цхьаммо нисверг вац, нисвинарг цхьаммо галвоккхур вац аьлла. Юха а динаца, къематде тӀекхаччалца нийсонан тӀехь шен лай хир бу, нийсонан тӀехь къийсам латтош тоба хир ю аьлла, Дала юха а билгалдаьккхина ду вайна довзарехь. ТӀаккха цуьнан бух, цуьнан чулацам хӀун бу? Дин оьшуш ца хилар. Дин букъ тоьхнарг эшна хир ву, динах тасавелларг тоьлла хир ву. ТӀаккха, тахана чохь Калфировхара дӀахьош болу балха хьокъана, цхьа ши-кхо дош ала ду ас, иншаллахӀ. ТӀаккха, Калфиров вайна ма-хаъара, масийттаза, оцу чохь воьлхуш вайна гина ву. Хьал, шайн ненан счёт дӀакъевлиний, шайн зудчун счёт дӀакъевлиний, пайда боцуш долу хӀуманаш хьала а ийдеш, церан хӀун берк буй, цаьргара хӀун даьллий, со ву болх беш верг, с меня спрашивайте бохуш. Даже оцу хӀуманна тӀехь а керисто шена йина йолу гӀийла, махкана а, дуьненна а Ӏан елхош, ша хӀума билгалдоккхуш хила ма вуй иза. ТӀаккха, Цундела тахана керсто Нохчийчохь дӀахӀоттинарг, кхаа бӀешарахь массарна а фитиль зажигать деш, нохчийн къам лаьтташ долу дела оцу динан маршоне сатуьйсуш а, къийсам латтош, оцу куьрте постоянно нохчий хилла дела, тахана оцу гӀазкхаша вай нохчийн махкахь, гӀазкхийн маттахь выразиться дича, цхьа экспериментальная лаборатория ю цара дӀахӀоттийна. Нагахь санна шайна хетарг вайна тӀехь шайга дӀа чекхдаккхалахь, кхидӀа долу къаьмнаш тахана оцу Россин пачхьалкхе Ӏаш долу, царна тӀехь а система дӀахӀоттае, иза чекхъяккха, царна цхьа а проблема хир йоцийла оцу тӀехь билггал уьш тешна а бу. Цундела массийттаза а вай билгалдаьккхина ду, нохчийн къоман юкъехь, нохчийн мотт буьйцуш болу нахана юкъехь, нохчий белахь, бацахь, эггара ледара верг, эггара гӀийла верг билгал а ваьккхина, лаха а лехна, иза куьрте а хӀоттийна, тӀаккха шайн эксперимент дӀахьош бу уьш. ТӀаккха вай тахана Кадыров Рамзан хьаэцча, вайн билггал ховш ду, хьаъа а, хӀуъа а дуьйцехь, цо а дарж тахана оцу шегахь долу оцу хьоле кхача, цо шен да вийнийла а хаьа вайна, шен ваша вийнийла а хаьа вайна. Цундела цо нохчийн къоман тӀехь цхьа сийсазалла латтийчий, боьхалла латтийчий, къизалла латтийчий, вай цецдийла меттиг яц шуна. ХӀунда аьлча оцу шен балхе кхача, шен да а вийна цо, шен ваша а вийна цо. ТӀаккха оцу керста Ӏедална ворхка а велла, шен мохк, шен латта, шен нах дошка а дуьйцу, цаьрга ваьлла волу цуьнан да а вайна дагавогӀу, а да а оцу керстанна ца мегира-кх. Оцу Рамзан да оцу керстанна ма веза ца карийра-кх царна. Оццул чӀогӀа ворхка велла, полностью бусурба нахана дуьхьал а ваьлла, оцу чохь а фитан дӀа а хӀоттийна, а фитан даржа а дина, аса шен ловчу кепара даржа дина, цул тӀаьхьа керстига а ваьлла, нохчийн къам хьийзош, сийсаз доккхуш, а таӀзар латтош волу а да оцу керстанна ца мегира-кх, хӀунда аьлча царна ма-хетта лай амале ца вирзинера-кх, царна ма-хетта, дуй. Цундела яра шен да дийна волушшехь, кхо ша муха хир ву дӀагайтинера. Цундела оцу керстано тоьхна кхуьнан да вен а вийна, цунах цхьа ореол святости а йина, шайн расписанный план ю цара хьаяхьаш. Яра Кадыров дӀаволехь, цул ши пӀелг оьшуш верг, цуьнан меттана дӀахӀотто, маситта а кандидатура церан йолуш ю шуна. Оцу хӀуманна тӀехь вайна Кадыров кхелхича цхьа кхин верг, я Кадыров вийча, цхьа кхин верг цуьнан меттана хьавена дӀахуьттича, вайга цхьа маршо хир ю, вайна цхьа паргӀато хир ю бохург бакъ дац шуна, вежарий. Цхьа а бух бац шуна оцу хӀуманна. ТӀаккха беркат боцуш болу нах тахана долийна ма дац и цара. ХӀунца, масала, со церан керахь волчу хенахь, билггала средний состав звена, царна юкъахь болу нах шаьш билггал а дохуш, дийцина хӀуманаш ду уьш. Балаза белахь кхана, далаза дуьссехь, юьхь-дуьхьал повторить дайта йиш йолуш ду. ХӀунца дуьххьара цара оцу чохь вай болх дӀаболийначу хенахь, хӀунца оцу Хоси-Юьртахь 10 Нива Тайга, 10 99 машен, 10 УАЗик, 10 таблетка, специально йиъ роти дӀахӀиттина машинаш ю бахара цара. Нах кӀезиг хилла, гӀазкхашка болх беш, гӀазкхашка тӀетойжа. ТӀаккха цара хӀун деш хилла, шайн гондахь йолу ярташкахь нах тилабеш, Ӏехабеш, тӀера форма, маска а, хӀума а хийца а хуьйций, нехан чу лелхаш, гӀазкхаша уже шайн меттана жӀаьлеш дина, уьш дӀахеттачул тӀаьхьа, человек 30-40 хилла уьш первоначально. Раз аьлла цхьанахь, масала, Бачи-Юрт чу лелхачу хенахь, 10 99 машинаш дӀа а боьлхий, чу а лелхий, цигара нах дӀахьош хилла цара. ТӀаккха юха следующий оцу дийнахь бухахь несколько выездов, тӀаккха 10 УАЗикаца арадовлар шаьш боху, тӀаккха 10 таблеткица арадовлар шаьш боху. То есть говзалций, боьхалций, шолхенашций полностью нах Ӏеха а беш, кхосам беш, дуккха а бу шуна яра, вай мохк бу шуна, вай тӀемалох, гӀазкхех яра мохк ларбан безаш ду вай, вай дайана дӀадовлуш лаьтта. Хилла долу Ӏедал лартӀехь дацара, я тӀедогӀуш дерг, например, я вайх кхоам берг долуш дац, вай ваьш хила деза окху махка дай бохуш, по 1500 долларов на тот момент дӀалуш зарплаташ долуш, нах кегий нах Ӏеха а беш, полностью иштта привлекать деш, а тоба шор еш дӀабахана бу уьш. ХӀиллина царна, гӀазкхина хӀиллинаш дойуш ду. ХӀунца беркат гуьнахь доцуш нах дӀакхаллар, нах байар, уьш уже вай тахана цу балхах цецдовлийла а дац. Хьуьнхахь вай тӀемалой болчу хенахь оцу хӀуманах мелла а озалуш бара уьш. ТӀаккха тӀемалой латта бан а вай ийман я ницкъ, я барт ца кхийчи, тӀаккха оцу хенан дуьйна дӀа вайна дага ма догӀу, масала, хьал Новолакера, Дагестанера, жихад ду аьлла, вайна гӀо дан хьавена вара, АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла церан массеран а, Хайрулла, масала, Восточный фронт эмир. Цуьнан Новолаке дӀа а бахана, цуьнан ваша, суна хьайта цхьаъ лоьмий, соьца нисвелларг Хьусайн бохуш вара, хьа а валийна, ши ваша вийра цара цуьнан. Абсолютно Нохчийчохь Ӏаш бацара уьш, я нохчашца бала хилла а бацара уьш. Хьал Шамилли вай Дагестане чу даханчу хенахь, вай вежаршна никъ гойтуш, хьуьнхахь шен таллархо хилла а кӀант, некъаш дойуш, тапингаш йойуш, кхана гӀо дан хьавена, иштта вай махкахь, примерно, жихад деш дӀависса а виссина, шен оцу тӀехь сов олуш хьавена кӀант вара. Цуьнан чохь иштта бераш, вежарий, примерно, халкъдира цара. Хьал Ӏабдул-Хьалим зуда дӀайигна цара, примерно, йийнийла вайна ховш ма дуй, масала бан. Ткъа асан ситуацеш дукха ю-кх хӀинца, масала, тхан да, хӀинца 82-й годехь со армера цӀа веача, тхан да зуда а ялийна, шена ваьлла Ӏийна. Практически, можно сказать, тхо дӀа тӀедоьлхуш, иштта йистхуьлуш, гучудовлуш, шарбаттахь тхо проведать дар доцург, кхин абсолютно тхо уже даккхий дара. Шена а ваьлла, хьал в другом конце города Ӏийна. Ткъа тӀом бола ма беллехь, цӀа дӀавигина, ахшарахь, жалкий, примерно, ДемирхановгӀар тана подвал чу а валийна, халла хьаваийтира цара иза. Юха цул тӀаьхьа со оцу гӀазкхийн керара ваьллачул тӀаьхьа 10 де далий, юха тӀаьхьа а баьхкина дӀа а вигина, иштта церан карахь дӀа валар нисделла. Аса санна случайш тахана вай йийца яхча, дукха ю-кх уьш, хӀинца тахана окху чохь хьаха ма-дарра, уже, можно сказать, ша диъниг диъна ваьлла ву-кх хӀинца Хьасанийн да, тӀаккха нийсо я дӀавигна-кх цара иза, масала бан. Аса хӀуманаш вайна тӀера юхадерзар долуш я чекхдовлуш долуш дац шуна. Я уьш совца дагахь а бац шуна, или полностью церан лаамий а дирзина, церан лай а хилла, гор а хӀиттина, полностью слушаюсь и подчиняюсь аьлла вай дӀахӀитталца, яра таӀзар вайна тӀехь лаьттар долуш ду. Вайгахь дерг хӀун ду тахана? Вай къамел дечу хенахь, йистхуьлучу хенахь, уггар хьалха вай билгалдоккхуш дерг хӀун ду? Вай бусурба хилар ду. ТӀаккха цхьаболчара нохчалла билгалйоккху, цхьаболчара бусурбалла билгалйоккху. ТӀаккха вай эхарте сатуьйсуш делахь, бусурбалла хьалха даккха дезаш ду. Оцу бусурба дино ма бохху тахана кху арахь болу, первично кху арахь тахана долуш долу чкъуро, шайна юкъахь цхьа низам дӀа а хӀоттийна, тахана беш болу болх, кӀеззиг наха беш болу болх саккумулировать бина, кху арахь мел долу къамо беш болу болх в одно русло направить дина, вай къахьега дуьйла ца лохьа, церан ницкъ алсам болуш, Ӏечаш, иза сов болуш хьадогӀуш хьал ду. Значит, вай еш йолу дуьхьало недостаточно, чтобы перевесить то, что мы хотим показать, то, что мы хотим установить, Аллахь закон дуй. Цундела вай гӀийла хилар, вай болх гӀийла бар ду аьлла хета суна, в первую очередь, да. Церан, цара беш болу болх шайга бойтуш болу болх бу-кх. Вай къомо шайга бойтуш болу болх уьш беш бу. Церан тӀехь йоккха, боккха ницкъ бу, ахча а ду. Амма Сулейманов ма-аллара, иншаллахь, вайна тӀехь ницкъ алсамох, боккхох бу аьлла хета суна. Иза хьаэца вайна хетачу хенахь, ницкъ вайга хилийта вайна хиъчу хенахь, суна хетахь, Дала шен лай дӀатесна буьтур боцийла тешна ду вай, цхьа а тайпа цу тӀехь шеко а яц. Беркат вай бу шуна, вайна юкъахь барт ца хилар а бу, вай дийшина Ӏаркар а ду. АллахӀ Дала ийманца сов дохуш, вайна юкъахь болу барт чӀагӀбеш, оха новкъахь къахьега а, оха тӀаьхьа чекхдовла а Дала ийман лойла вайна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дика болх бу аша дӀахьош берг. Дала цу тӀехь сов дохийла шу. Со ваьлла шу. Вистхила мегар дарий? Амин, Абу Хьамза, Дела реза хьуна, АллахӀ реза хьуна хила. Дала шен дин бала. Вистхила хьо, вистхила. Со ваша аьллига полностью нисдон, Кадыров старший аьллига дон, балиг дийш дона. Шайн ма луъу и ца хиларна дон, шайн луъучара ца хиларна, космосе хьалхьажарх цари дон. Вайчарна тӀе хьажийна дӀа ма даьккхира цара. Ну, сан ала гӀерта кху дара аьлча, оцу Украине джихадехь болу Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь болчаьргара дара ас дона. Оцу Кадыров ша аьлла шуна, шен луъург хьадийр ду ша аьлла дона, шен луъушиг оьцур ю ша, хӀоккхул ахча духкур ду ша аьлла дона. И къамел деш, суна сан хетарехь, сайн хетарг ду шуна ас бохург, и тӀом хан дагайогӀу нах бац хьуна, цунна тӀехь харцо лелийна йолу, и гиниг уьш халкъбойш бу цара дона. Юха шен тӀаьхье ю, шен беран, беран тӀаьхьана, и хууш болу нах ца бита дона. Тахана ли муха вай цхьа раз камера лелош цхьа юха дона цигахь, ас Нохчийчохь дона, цхьа букеш луш йолу, и санна йолу хӀуманаш йисита, къонахий и хӀума дагадогӀуш, Ӏела беш, цига дӀабохуш бу цара дона. Шен тӀаьхьена страховка эр ду-кх вай дона. ТӀаккха цхьа хӀума ду, оцу Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь болчарна хаа ду шуна, шу халкъдойтуш ду шуна. Шу специально халкъдойтуш ду шуна оцу Украинехь дона. Тахана церан гергара цхьа а лазвиний, ца виний, вийний аьлла хезар дац шуна. Ну, шу джихадехь ду бохуш, Ӏовдалаш халкъ ю шуна. ХӀунда аьлча шен доьзална тӀаьхьена шуьга дуьхьало ца яйта, шуна и тӀом дага ца байта, гӀазкхаша вайн тӀехь лелийна къизало. Геноцид чеченцев аьлла сайт ю шуна чохь, чу просто хьажа, къехьа де ду-кх цара вайн нохчийн къам тӀехь лелийнарг дона. Нохчийн зудабераш ду-кх без вести до сегодняшнего дня, цхьанний кара ца деш, 16-15 шо долуш зудабераш, Кадыровн ваша Буданов санна болчара дона, иштта дӀабигна дона. Иза ду юха, кхин цхьа хӀума дара дона, со 82-й годера ву, шадерг гина ву со, шадерг ца гина, хезна ву со дона. Кадыров, ЧТРК шуьга бохуш ду шуна, ЧТРК самый грязный яц, но шуьга бохуш ду шуна. В начале 90-м КамАЗ хьа а яьккхина, 40-м Второй мировой тӀам тӀехь санна вай цӀера дахар санна, юха а цӀера даха вай гӀортар хӀунда ца дуьйцу аша дона? Аша Дудаев бехке ву, Масхадов бехке ву аша, Гелаев бехке ву аша, Шамал бехке ву аша. Хьадийцийша ма-дарра дона. В начале 90 лулахь хьан дена гина хьуна, хьан яьккхина йолу КамАЗ хьан дена гина хьуна. Нохчий юха цӀера баха беза, 40-м гӀуллакх хир ду вай. ХӀинца цӀера бохур бу вай аьлла. И дийцийша цхьа аз хотя бы, уьш бехке ца беш, тахана нохчий кӀентий халкъ еш бу аша просто дона. Шу хьан тӀекхача вообще тӀехкхуьуш вац со. Хьасане бехк боцуш, ша мел волу гергара стаг дӀа а вигна, хьийзош ву аша дона. Вообще, тӀехкхуьуш вац ас положение, хӀун ду, хӀун дац, но валлахӀи дона, ас чохь хьал вистхилар со. Цхьаволчара, о, Кадыров доьзал хӀун бехк бу олий. ВаллахӀи, шен чӀир йолчара Кадыровс хьабиллина некъ бу-кх дона, шайн луъург хьаделаш аьлла дона. Дийца, в начале 90-м хилларг дийца, КамАЗ вайн теттана хьаяьккхина, поездаш хьадаьхкина, цӀера баха йо нохчий. И 70-80 лет хьалха хилла дац шуна, 30 шо хьалха хилла ду шуна, уже компьютерш юкъара хан ю шуна уьш. Ну, Кадыровн коьртачу гӀур дац, и хӀун олу, хӀун дац. Дела реза хуьлда шуна. Амин, Дела реза хьуна хила. Делахь, хӀинца шена луъург вистхила, оха цхьа хаттар дара оха дена. Шу Ӏад Ӏахьаре, уьш Ӏад Ӏийр бара бохуш долу хӀуманна Ӏад ца Ӏийна хӀун деш ду шу? Бала хаттар бу-кх деш. Шена луъург вистхила цхьа белгалваь. Шу Ӏад Ӏахьара, уьш Ӏад Ӏийр дара бохуш долу. Ӏад Ӏийр бара бохуш долу. Ас ала мегар дуй, Ансар? Иццахь собар делахь цо, ваша. Цхьа по очереди дац, хӀума ца дахь вай. Йо, кхетам баьккхина бу. Алла реза хуьлда. Абу Къудамиг алийта? Абу Къудам, вистхила. Ассаламу алайкум, Ансар, со рагӀе хӀоттаме? Ва алайкум салам ва рахматуллах. Дика ду, вист. РагӀе хӀоттаме. Цхьа кхечо алийша цунах. Кхечо аьлча дика хета суна. Делахь кхузахь дин агӀор жоп дала дезаш хӀума дац иза, соьга хаьттича. Хьасанас дика эр дара и агӀор дона. Шу Ӏад Ӏахьара, Шу ӀатӀар, уьш ӀатӀар бар бохуш долу хӀума ду иза. Делахь, тахана тхо Ӏад ца Ӏийна, хӀинца хӀун деш ду вай, Ӏад ца Ӏийна, церан гергара берш лечкъош ду вай, хьийзош ду вай, я царна хьадогӀуш долу зарплаташ совцош ду вай, тӀера лечкъош ду вай, я церан некъаш дӀакъовлуш ду вай, цӀахь цхьа футбол массо а хуьлу. Я вайна миллиардами ахча чу а хьокхуша, царна молха эца а, больнице вогӀучу, дан маха шай эца безаш церан, молха а шай эца дезаш, ноль медицина йолуш, тахана массо а хӀума цу Нохчийчохь галдаккха йиш мел долу хӀума гала а даьккхина. Тахана концерташ еш, нах тилар чу а буьгуш, тахана ФСБ-н Москваран оьшуш долу фатваш а луш, дина агӀо, Ӏадат агӀо, массо а агӀо тахана и харцо лелош ду вай, Ӏад ца Ӏийна хӀун деш ду вай? Дера дац хӀумма а деш. Тахана вай, вайх жоп а луш, цкъа оцу цӀахь мел берш хьала а гулбеш, тахана вай долар дахийта цара, вайн лейта цара уьш, тахана цхьаберш-м шайн лууш а лий цигахь. НеӀалт а кхайкхи цара, шадерг ди цара, вай психически ненормальный, шадерг бахийта-кх цара вай. Шай ша мел йолу пропаганда вайн дуьхьал яьккхина цара. Ша мел долу шайн ахча, телеканал, шайн ницкъ, ну, шайна оьшуш болу гӀирс бу-кх церан вайн дуьхьал баха. И ша долу хӀума вайн дуьхьал доллушехь, иза а ца тоьуш, нах йоцу нах тахана кхин а тӀе вай гергара берш кхеташ, шорта вежарий, гергара берш хьийзабо цара. И ду-кх вай Ӏад ца Ӏийна. ХӀинца олу-кх Ӏад ца Ӏийна. Къамел бен дуй динарг, ас динарг къамел бен дуй. Аха, ладно, эс Турци. Сайн юьхь-дуьхьал нисъелла, цхьаьний цаца тӀара а, мийра а тохар нисделла. Иза хьан тохийша суна бохуш, лелаш ма вара шаьш боьршиг хьан волу бохуш. Со вара цигахь болу вежарий хӀинца а лелаш а бу. Къамел ду кхо деш дерг. Тхайн хетарг олу кхо. Тахана, масалан, оха дуьйцург дуьйцуш, цу Руси пачхьалкхахь, цу оьрсийн махкахь Ӏаш кхиболу гӀазкхийн цӀерачеран, гӀазкхийн ма ца буьгуш, цӀеранаш-м дуьйцур дацара вай. Тахана и цхьа Миша Маваши бохуш ю-кх, и цхьа Делан мостагӀа. Тахана цу Кадыровна, Дудаевна, Ахмед Дудаева, массарна дуьхьал цо ца йоккхуш ролик ца йитина-кх тахана. Луьйш ву-кх, и тӀера дӀакхуьйсуш ву-кх иза. Иза иштта кхин мел бу уьш цигахь. Тахана цунна ма ца дало шуьга хӀума а котамаш. Я и цуьнга извиниться а ца дайта аш, я бехказлонах а ца вийлийта аш иза, я цуьнан цӀера берш а ца бига аш, я иза ца вига аш, я тахана шиша а ца ловзадайта аш, цуьнга кхидерг а ца ди аш. Я беговой дорожка тӀехь и дан а ца ви аш, иза тӀера хеча а яьккхина, кхин нохчий вай кӀентишна тӀехь аш лелийнарг. Оцу хӀумо хьагойту шу, тахана вай ма-аллара, добровольный наложница. Шу добровольный хӀунда олу? И наложница-м со кхетарехь, до тӀом бой, ца леъшехь кербаьхкинарш бу-кх уьш, яра шаьш лаа а леъш дуй, иштта цхьа наложница хила ма йораш дац. ТӀаккха иза сацало кхаьрга. Я царна дуьхьал церан цхьаъ а Дала хьаъ кхоьллина, ницкъ а бац церан, я церан власть а яц царна хьаелла дуй. Иштта хӀума ду, оха Ӏад ца Ӏийна дина хӀума а дац, къамел динера олий, тхан цӀера берш дӀа а буьгий, хӀаллак а бой. Цул тӀаьхьа цхьаболу нах болу, и Делан мостагӀаша-м и дуьйцу вайна хаьа. Бусалба вежарий бу шаьш бохуш болу цхьаболу нах болу, делахь хьо Ӏад Ӏийнахьара, хӀара хир ма дацара. Ва Ӏад ца Ӏийна хӀун дина ас? Тахана боху хӀинца, масалан, тӀехь къамел деш оцу видео тӀехь элира-кх оцу Хосюртара котамо, Кафыровс. ХӀайнехь динарг проблемаш ю, аш и тӀекъо кӀант, о меттигехь Мустафиновс цхьаъ дийр ду аьлла дӀалаьцна ву. Иштта важа Тумсос машен яге аьлла, ягор ю аьлла дӀалаьцна ву. Яга а йина машен, хӀайнехь динарг кхидерг а дина, важа а дина, ша верг иштта, вай бахьанехь. ХӀан дика ду, ахь дуьйцург бакъ далехь а, Хосюртара котам, ахь дуьйцург бакъ далехь, оха иракарахӀоттийна, масалан, и тӀе кхо кӀант а ву, и И машен ягийнарг ву ахь билггал, ахь хьайн багара хьааьлларг тахана хӀара де хьакхаьччул тӀаьхьа. Ахь тхоьга хьакховдийна бехк и бу-кх. Тахана и тӀе кхо кӀантий, и машен яге тӀе виъ хуьлу-кх уьш. Хилийта тӀе 10. Тахана ахь, Шнирок, эзаршкахь хӀаллакбайтина, ира-керахӀиттина, шу гӀазотехь ду, шу ялсамале гӀур ду, ва нохчийн къам хӀун динарг, эзаршкахь военкоматаш хьалха хӀун дац шу, хӀара хӀун дац, важа хӀун дац бохуш дац? Тахана эзаршкахь ахь Украине тахана а цигара цӀа а ца бахкалуш, хӀаллакбеш, бойуш тӀера меженаш йохуш болу, хьо вац тӀехь нахана проблема еш верг, а? Охачул а эзароза дукхох еш верг хьо ма ву, охачул эзароза дукхох нах ира-керахӀитта беш, цу Украине хӀаллакбойтуш верг хьо ма ву. И хӀунда ца дуьйцу ахь? Оха йинарг кхин йоккха проблема а ма, кху чу тӀом бан гӀерташ, Эмират кхоьллина, хӀун динарг дина, терроризм чу яле гӀерташ бохуш, къамел деш йогӀуш Шнир. ТӀаккха ахь тӀаккха вай цӀахь тӀом боцушехь, до цхьа Панамахка дӀа а бахийтина, хӀун ю а ца хууш йолу Путинний, кхидӀа керста нахана юкъахь баьлла болу тӀамна юкъе а бахийтина, ахь хӀаллакбеш болу нах хӀунда ца буьйцу ахь? Царна проблема еш верг мила ву? И кегий нах хьенан бахьанехь хӀаллакдер бу, хьо бахьанехь хӀаллакхуьлуш бу-кх уьш. ТӀаккха тхо бахьанехь Ӏайха дӀабигна бохуш болу кегий нах тахана, уьш а хьан бигна, ахь бигна-кх уьш. Чат чохь, валлахӀи, ца бигна уьш, цхьа Эмират дан гӀерташ, я хӀума дан гӀерташ. Эццанахь цхьаммо дуй тахана, шен ойла аьлла, мнение яздина аьлла. Хьо иштта чӀогӀа къоман сагатдеш валахь, кегий нах бу уьш. Чу а биги хьажал, хӀара кӀанто, хӀара шу кӀанто хӀара яздина. Кхин хӀара санна долу хӀума гучудолахь, оха хӀара вуьйр ву аьлла. Хотя бы аса дай-наниг после этого цара тӀаккха волийтар ма вацара и кӀант ара, боккъала а цуьнгара цхьаъ даьллахьара а. Цигам хӀума а даьлла а хир дац, шайн результат тӀе Кремло шайна хьаелла йолу указанеш кхочуш ду шу. И получается, хьо ву-кх цу къоман яккхий проблемаш еш. ХӀинцалц хьан дас дийца, если бы хьан да ма ву къамел деш, мне было бы стыдно, кхечаьрга тӀом бан гӀо бохуш сан кӀант Ӏайта. Юха хьой ма вара хьо дуйнаш дууш, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, гӀазот хуьлехь, со хьалха а ваьлла гӀур ву ма ву цига бохуш. Тахана а ма ву хьо ванах нохчий, эзаршкахь военкоматаш хьалха хӀунда дац шу, хӀун динарг хӀунда дац, мина динарг хӀунда дац бохуш. Уже хьо цига цомгуш кхетта, леш ю хьо цига, наркоманит деш ю хьо уже, тӀаьхьакхуьуш дац дуй? Тахана хьан бесиг хьаьжча-м явна гуш ду, Дала мел кхайкхош долу неӀалт цхьаъ тӀех ца долуш хьуна тӀедижина хилар билгало ю, ахьа сибатиг хьаьжча. Тахана тӀаккха хьайн бераш хӀунда ца дохуьйту ахь? Кхин эхь ца хилча, сан чохь мел верг Украинехь хилла ву бохуш дац? Ва Дела, иштта тӀаккха кхин берш бохуьйту ахь? Продукт еза, хӀума еза хьажа веана со кхуза аьлла. Доставщик пиццы санна хьа а веана, цкъа хьан кӀант и пиар ю. Аша ма чӀогӀа бо и тӀом. Украине боцуш, шу прямой эфирехь журналист, ЧГТРК, шен ден дакъа а шу царна хуьлуш ду, шу снимать беш бу. Шиъ пленный аша вали да. Шу шадолу хӀума оцу камера кӀелахь тӀом а бина хьа а даьхка шу. Ва бохуьйту, хьайн чурнаш бохуьйту, бохуьйтуш ма бац ахь. Шайн цӀера берш, Межиев а тахана бовха хьокхум бууш, кӀай метта дӀа а вижина, ахьа ма атта и гӀазот бохуш тахана. Къамелаш ди цо, ну, тахана Дала шайн къамелаша зен ма зий шу задарчи. Шун дагахь ма дацара и тӀом бер бу аьлла. Кхин хир ду шун дагахь хуьлийла а дацара иза, тӀаьххьара хӀара Бетукаев гӀар Дала гӀазот къобалдойла церан тахана, и вежарий дӀабевллачул тӀаьхьа, хӀинца-м дуар дара вай хӀара, хӀинца-м кхин хӀун хир дара, хӀинца-м ма даккхий къамелаш дийр ду-кх вай аьлла. И олуш а Дала дагахь доцучера дуй, лекхаш ма леца шу. Шаьш мел дийцинчун дуьхьал къамел деш ма ю шу тахана, дац? Цундела тахана тхо Ӏад ца Ӏийна, оха дина хӀума а дац. ИншааллахӀ. ХӀинца оха бакъдерг дӀааьлла. Оха динаца доцуш, я нохчийн Ӏадатаца доцуш, гӀиллакхаца доцуш цхьа хӀума ца дина. ВаллахӀи, тахана сайн нохчийн къомах дог ца лаш, кхин ца долуш вац со, Хуьлу цхьадолу хӀума сайна эхь хеташехь оцу оьрсийн маттахь дийца, къурда а бой дуьйцу ас. ХӀунда дуьйцу? Окху хьакхарчаш кхин некъ ца битина дела. ХӀара кафировш яьхкинчу дуьйна даха кхара кхин некъ ца битина дела дуй, и ца дийца. Или же дуьненан хьалха кхара вай диста а ца хуьлуш, Ӏад Ӏийнахьара, вай Ӏад Ӏахь, делахь ер йолла дӀайойла йолу хӀумаш ю-кх аша болу нохчи аьлла, делахь и хӀума вайна оличчулла, хӀокху нохчашна дуьхьал дойли дуьненна а дӀа а гайтина, хӀорш нах йоций, къам кхарах доций, хӀара Кремль предатель шуй дӀахӀиттина, хӀара дӀа а довзийтина нахана, тахана и кӀезгох долу зе ду-кх иза аьлла, тахана оцу шина зеха кӀезгох долу зе ду цигахь оха хаьржинарг дуй. Тахана хаза хеташ вайна юкъахь долу хӀума арадаьлча, хала ца хеташ ма дац, Делан дуьхьа хета-кх. ВаллахӀи, хета-кх. Инзаре хала а ма хета дуй, ну, акхаркхи кхин некъ ца битина-кх. Цхьаберш нохчийн маттахь ма дийца, нох, ва Кадыровиг аьллий ши нохчийн маттахь ма дийца олий. Доцанахь Москва аптеке хьалха жӀов тоьхнарг цо хьа а валой, телевизор чуло дӀа а гойтий, нахала воккхуш ву. Эццахь гӀазкхичун бетах тӀара тоьхна кхара хьа а валой, телевизор чуло дӀа а гойтий, нахала воккхуш ву. Путинан комментарий яздинарг кхара тӀера хечваккхий дуй, нохчийн дуьне мел ду дӀагойтуш ву. КхидӀа дегам до, Типсуркай динарг вайн иштта а хууш ду. Кхара ца битина-кх вайна, и цхьаъ а некъ ца битина, хӀара хӀума наха, валлай, уже нахала дехкан дуй, кхарах вай доций. Кхарах вай доций вай дӀагайттийша, хьал тӀе даьхна кхара вай дуй. Тахана оха цхьаъ ала аьлла, нах дӀабигитина боху. Ткъа делахь Кадыров, ахь ала аьллан, хьан къамел бахьанехь, ахь ира-керахӀиттина, Украине а бахийтина, эзаршкахь байа-кх и нохчий. Со вела шу. Короче, официально вайна билгалдаьлларг, Ӏад ца Ӏаш берш уьш бу, уьш Ӏад а, вай Ӏад Ӏийр долуш, и официально дӀакхайкхош ду-кх вай хӀинца. Вежарий, Абу Къудам, вистхуьлий хьо? Ансар, цхьа ши дош алитлахь соьга Абу Къудама ваьлча, иншаллах. Дала мукъ лахь. Вистхила, Сулейман. Хьо ваьлча вистхир ву. Абу Къудама, ас, хӀан-хӀа, хьо вистхила бохург дара, ас делахь сайн чекхдер доций хаьа суна, цундела, вистхир ву со, Аллах реза хуьлийла. ТӀаккха, оцу керстанийн оккупаци хилара, керст нах, дола деш и меттиг хилара, оцу хӀуманна тӀехь вай барт хила нагахь санна даьллехь, цу хӀуманна барт ца хилларг, иза цуьнга вообще къамел дан а ца деза, хӀунда аьлча хьекъал доцуш саг ву иза, и отдельно пачхьалкхе ю моьттуш иза велахь. И пачхьалкх яц, иза российский субъект ю тахана лаьтташ йолу. Цундела, вайна Аллаху субхьанаху ва таӀала цхьа юха а тӀаккха цхьа даккхий хьекъалш, цхьа хӀуманаш кегадан а ца дезаш, цхьа вайгара хӀуманаш юкъадаха а ца дезаш, Аллаху охьадиллина ду вайна иза. Вай Ӏад Ӏийчи, шу Ӏад Ӏийнехьара бохуш дерг тахана Аллах субхьанаху ва таӀала боху: «Ва лан тарда Ӏанкал яхӀуду ва лан насара хьатта таттабиӀа миллатахӀум». Хьуна я жуьгти, я христианаш уьш цхьанна кепара реза хир ма бац хьуна, хьо шайн динан тӀехь ваззалц. ТӀаккха уьш, Аллаху субхьанаху ва таӀала уьш билгалбаьхна, хӀунда аьлча цара уьш жайна доссийна нах бу уьш, Аллаху изначально шайн жайна доссийна нах бу, Мухьаммад, алейхиссалату вассалам, вогӀур вуй хиъна нах бу уьш. ТӀаккха уьш реза ца хилахь, кхидӀа берш вайна реза ца хилара, шайна дезарг вай ца дийцахь, кхидӀа болу керста нах вайна реза ца хилара, иза тӀех чӀогӀа ду цул а. ТӀаккха Аллах субхьанаху ва таӀала боху: «Вадда касирун мин ахлил китаби лав яруддунакум мин баъди иманикум куффаран хьасадан мин Ӏинди анфусихим мин баъди ма табайяна лахумул хьакъ». СубхьаналлахӀ. Дукха керста нахана, шайн жайна делла болу керста нах, иудей, христиане, царна дукхах болчарна шайн и нийсо билгалъяьллачул тӀаьхьа, и шайгахь йолу хьагӀ бахьана долуш, царна ла а ма лаьа, шайгахь йолу хьагӀ бахьана долуш, шу динах юха а даьхна, шух керста дан, ай, шу цхьаьна тера хилийта. Яъни, шу уьш цхьаьна бесса хилийта, царна лууш ду и хӀума, царна дезарг ду и хӀума. ТӀаккха тахана, вайна хаьа, Асланбек Шарипов чувилла. Вари иза, Асланбек Шарипов, вари иза. И чувилла уьш гӀиртара хьалха ещё с тех времён школашкахь. Хампаш Нурадилов чувилла уьш гӀиртара. Но Аллаху субхьанаху ва таӀала и чуйиллина йолу и природа юй, и фитрат юй, оцо обарг Зеламха, Бойсхар, Шайх Мансур, тӀаккха хӀокху Муцураев бохуш оцу накъосто и эшарш лекхалца имам Шамил. То есть и нах бен къобал ца балора-кх, И нах вуьш къобал ца балора хьоьга. Хьуна ца хаьара хьайга уьш, хьайн уьш даг чу хӀунда ца буьйш, со жима вара цу хенахь. Ну, суна ца хаьара, суна хӀунда ца вуьжу и даг чу, суна хӀунда ца веза, ца хаьара, валлахӀи. Амма тӀе ца лоцура даго, я Хампаша Нурадилов ца лоцура, цара мел чӀогӀа вийча, я Асланбек Шарипов ца лоцура, я уьш цхьа а цхьаъ ца лоцура. То есть, амма обарг Зелим хьалоцура вай. Юха а тӀаккха Бойсхар, Шамил, и цул тӀаьхьа Шейх Мансура ма иза английский шпион ву бохуш, цунна ца дуьйцуш хӀума дацара. Иза а дагадогӀу суна, английский шпион хила, хӀунда аьлча и Алдера и хилар бахьана долуша, Алдехь вина, кхиъна и хилар бахьана долуша, тӀаккха Алдехь цхьана хенахь английский хьуьлла цара баьхкина уьш, цхьа нефть даьккхина и хӀума хилар бахьана долуш, и английский шпион хилла аьлла, ну и, хотя и цхьана хенан чохь и гӀуллакхаш ца хиллехь а, оцу хӀуманна тӀе дуьгуш, и хӀума цара лелийна, и хӀума а дагадо. ХӀетте, валлахӀи, оцу керста нахана, оцу гӀазкхашна дуьхьал тӀом бина, царна дуьхьал литтинарш бен, уьш бен турпалхой ца хуьлура, оцу даг чу ца буьйшура уьш. Цундела цу Хампашина, цу Асланбекина, Шариповий, Нурадиловий буьйцу-кх ас. Царна и Бойсхарар безар бацара шуна, цара уьш бех бан хӀуъа дийр дара шуна. Оцу кеппара керста нахана вай ца дезар бахьана долуш, бусалба нах, в общем, бусалба нах ца дезар бахьана долуш, уьш царна цкъа а шаьш реза ца хилар бахьана долуша, цара тӀехӀиттина, цара дӀахӀиттина болу нах хӀара дуьне тӀекӀал даьлча шуна реза а хир бац шуна, шу дезар а дац шуна царна. Цундела шу Ӏад Ӏахаре бохуш долу хӀума дуй, дика ду, масалан, хьалоцур вай, из къамел хьалха муджахӀидаш Ӏад Ӏийнехьаре, Масхадовар Ӏад Ӏийнехьаре, кхидерг хиллехьаре, аша хьахдира кху чохь, и 300 эзар саг вийна хир вацар, чу баьхкина хир бацар. Дика ду, допустим, цхьа хӀумангахь къовсалуш хенахь хуьлу-кх, цхьа уступка еш хуьлу-кх, дика ду, тӀаккха хьоьца хьуна уступка еш, допустим, церан бехк хилла, Дала декъал бойла уьш, допустим. Но церан, уьш бахьана долуш, хӀорш байъана аьлла, хьайн церан хеташ болчу, цаьрга хьайн йолчу оьгӀазлонна уьтталгӀа дакъа и оьгӀазло, и байъинарш непосредственно и куьйга бехке берш буй, хӀорш бахьана ду, хӀара куьг бехке бу. Оцу бахьанан хьайн йолу оьгӀазло уьтталгӀа балгӀа дакъа хотя бы хӀокху куьйга бехке болчарна хьажехьа. АллахӀа неӀалт шуна хиларш. Иштта хьал ду, уьш, шу Ӏад Ӏийнехьаре, шу Ӏад Ӏахаре дан а дац шуна. Бусалба наха, цӀа делахь бусалба нах Ӏад Ӏе бакъо йолуш бац, шайн ницкъ кхоччург дан дезаш бу. АллахӀа боху, субхьанаху ва таӀала: «فاتقوا الله ما استطعتم». АллахӀах кхерийла шу шайн ницкъ ма кхоччу. Ай, шайга далуш дерг дойла аша. Шайга далуш дерг бусалба наха дан дезаш ду. Амма хьо Ӏад Ӏийнера аьлла, хьо царна дукха везар ву хьо моттахь, хьан дин нийса дац хьуна, гӀолехь хууш верг АллахӀ ву, АллахӀ реза хуьлийла шуна. Со вела шуна, иншаАллахӀ. АллахӀ реза хуьлда, Сулейман. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. И Ӏад Ӏийнехьаре, вай Ӏад Ӏахьаре, хӀума а хир дацара бохуш долу, вай до масех шо хьалха юхадахча, вай Ӏад Ӏаш, вай махкахь нахчийн къам шайн марша даха а дехаш, шайн хьанал къа а хьоьгуш, цхьанне нахе сагӀанаш а ца доьхуш, я цхьанне нехан коча а ца юхуш, вай махкахь Ӏад Ӏаш дара-кх вай, нахчийн къам. ТӀаккха Ӏад Ӏаш доллушехь, керста чу а веана, оцу керстано Ӏад ца дитина вай. Иза хаа деза вайна. Ӏад Ӏаш доллушехь, Ӏад ца дитина вай. ТӀаккха цо гойту АллахӀа бохуш долу хӀума, уьш дӀабевр ца хилар: «ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا». Шуьца тӀом бечара уьш дӀабевр бац шуна, шу шайн динах юхадаххалц, шайн ницкъ кхачахь, боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха оццехь дӀадоладелла ду и, Ӏад вай ца дитар. Нахчийн къам, бусалба нах цхьана хӀуманна бехке бацара, цара Ӏад битинехьара, Ӏад Ӏаш бара. ТӀаккха и уьш чу а баьхкина, и керста нах, тахана нахчийн къам эзарнашка хӀаллакдеш ваха оцуш, царна дуьхьал гӀоьттинчу хенахь кӀеззиг нах вай къоман юккъара, тӀаккха уьш бехке хилира. Уьш бехке хилира, цу тӀера дуьйна хьадогӀуш ма ду яра тахана дерг. Цу тӀера юьхьанца дуьйна, цигара дуьйна хьадогӀуш ду иза. Цу хенахь дуьххьара и керста чу веанчу хенахь, массо а нехан цхьа барт бара, тӀаккха и керста гӀазкхий иза мостагӀий хиира. Цул тӀаьхьа оцу керста наха шайн жим-жим болх беш, болх беш, вай къомах болу, цул хьалха ма-хиллара, цхьацца нах эца а оьцуш, иштта вай къоман дуьхьал баха болабира иза. ТӀаккха цу хенахь хилла болу тӀемалой, ХӀоранна а цу гӀенах дагадогӀуш хӀума ма ду иза. Цу гӀенахь оцу гӀазотехь арабевлла хилла болу нах а, нахчи ву аьлла стаг вен ца лууш, нахчи ву олий, и мелла а чӀогӀа ларвеш, оцу гӀазкхашца царна долуш, шайн долуш долу хӀума хийла хӀума леладина-кх иза. Хийла нах шолгӀа тӀом болчу хенахь оцу тӀемалошка пурба а доккхий, оцу Ӏедал балха ихина нах бу-кх, аша пурба деллачунна гӀо а дийр дара, ара а дийр дара, важа а дийр дара олий, цу балха ихина нах бу-кх, цара бакъо луш цу гӀенахь. Иза доккха гӀалат хиллера бакъо ялар. Цул тӀаьхьа хӀун хилира, цхьа жиммал ницкъ хӀума чӀагӀ ма беллехь, шайн ницкъ чӀагӀ ма беллехь, и шаьш пурбанаш а доьхуш балха ихина болу нах, и нах хӀаллакбеш, и нах бойуш, уьш байина ца Ӏаш, церан чохь берш хьийзабеш, церан зударий бераш хьийзаш, иштта хьадогӀуш ду иза. Бусулба стагана, бусулба стагана хаьа хӀокху дуьнен чохь шен йолуш йолу Ӏалашо. Бусулба стагана хаа деза, ша нийса новкъа тӀехь валахь, ислам дин тӀехь валахь, шен даим шен халонаш хир юй, шен новкъарлонаш хир юй. Иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала цунна тӀе малайк даийтина, Жабраил малайк цунна тӀедеана, и дуьххьарлера, и киртиг цунна тӀе Ӏоттаеллачу хенахь, пайхамаралла цуьнга луш, оцу Хадижас и шен шича волчче а вигина, Варакъат ибн Навфал бохуш волу динах, дин девзаш хилла-кх иза. Цуьнга шен хьал дӀадийцинчу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, да вуьсийла аьлла-кх цо, хьо хьан къомо махках воккхучу хенахь, хьан дийна хир вара ша, ма чӀогӀа гӀо дийр дара, ма накъост хир вара ша хьуна улле дӀахӀоьттина аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цецваьлла, ша шен къомо махках воккхур ву аьлла цо. Дера воккхур ву аьлла, ахь дахьаш дерг дахьаш цхьа а ма ца веана хьуна, цуьнца царна мостагӀалла леладина бен. АллахӀ Далара дуьне кхоьллинчхьана бакъо харцо ю. И бакъо харцо вовшийн даима лаьтташ ю иза. Цхьайолчу хенахьа маттаца хуьлу иза, цхьайолчу хенахь ницкъаца хуьлу иза, цхьайолчу хенахьа аларца. И шен кепара и бакъоннай харцоннай хьабахьаш тӀом бу дуьнен тӀехь. Иза хир болуш а бу иза. Харцо, масалан, тахана харцо тоьллера аьлла, и харцо нийса ю бохург дац иза. Бусулба нах тахана гӀийла бара, тахана вай долу хьолехь бусулба нах бара аьлла, и харцо, харцо нийса ю бохург дац иза. Я бакъо иза бакъ яц бохург дац иза, бусулба нах гӀелбеллера аьлла. Бусулба нехан бехк бу иза. Бусулба нехан тахана долуш долу хьолаца, цу хьоле АллахӀ Дала даьхна вай, вай хьоле хьаьжжина. ХӀара ислам дин лакхара долуш, сийлахь а долуш, керста нах вахьтаьхна а болуш, цхьа зама лаьттина хӀокху умматехь. И зама дӀаяьлла дела, жим-жим, жим-жим оцу керста наха бохуш долчу хӀуманна куьйга кӀел баха бусулба нах буьйла белча, тӀаккха и сийсазло тӀееана. Цул тӀаьхьа и урхалла вай бусулба наха хӀокху уммато шайна тӀехь дина хилла долу урхалла тахана вайна тӀехь деш бу уьш. Мел долу хӀума хийца а делла, вайна тӀехь урхалла деш бу. ТӀаккха тахана Ӏад Ӏийна яхьар бохуш дерг, и Ӏад бусулба нах Ӏаш бара. Ӏад Ӏийна. ТӀаккха хӀинца, масалан, цхьа хан тахана дуьйцуш ду-кх, 30 шо хьалха хилла цхьацца оцу тӀемалоша, цхьанна нана йийнера я цхьанна цхьа баьрга пенах а тоьхна лаздинера, коьртана лаздина воккха хилча дика воцуш вара бохуш, цхьа даим оха 20 шар чохь юха-юха, юха-юха хьийзадеш дуьйцуш, и цхьа кхо-йиъ случай ю иза, ю яц ца хаьа иза. Амма иза муха дуьйцуш ду иза? Цара дина долу хӀумах иза вон хеташ, ткъа уьш ша сийсазбеш, уьш ша цхьа боьхачу агӀор нахана дӀагайта деш ма дуй и дуьйцуш дерг. Ткъа аша шаьш дуьйцуш долчу хӀуманца и нахах шаьш кхердина долу, я нах аша сийсазбан дийцина долуш долу хӀума, и хӀума тахана аша лелош ду. БаьӀнашкахь, баьӀнашкахь, эзарнашкахь сов даьккхина. ТӀаккха тахана чуьра стаг хьийзавинера аьлла, хӀокху новкъа тӀе ваьлла, нийса новкъа тӀе ваьлла волуш волу стага цунна иштта а хаа дезаш ду иза. Чуьрнаш хьийзор буй, ша хьийзор вуй, ша чувуллур вуй, хало хир юй, ша дерг. И хаа хууш деш ду и дечо. Мелло и хӀума даро, кхин тӀе а стагга шен хӀуманна тӀехь чӀагӀво. Бусулба стагга, шен дин девзаш волу стагга оцу халонашца кхин а чӀогӀа чӀагӀло иза. АллахӀ Дала чӀагӀво иза. АллахӀа чӀагӀ ца вича цхьа а чӀогӀа вац. Цундела и хӀуманаш, цхьаъ хьийзавинера, важа хьийзавинера бохуш, нах юхабевлла хиллехьара, дукха хенахь дуьйна дӀадаьлла хир дарара. Ислам дин доладеллачу хенахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца ийман дуьллуш хилла болу сахьабаш вайна хаьа, уьш мел чӀогӀа хьийзабина оцу мушрик наха. Делахь и мушрик нах уьш хьийзабечу хенахь, валлахӀи, тахана, тахана болчу наха лелош долу хӀума ца леладина, оццул боьха мушрик нах уьш боллушехь, зударшнай, берашнай тӀехь, баккхий наханай тӀехь. Цара ма боьрша нах хьийзабеш хилла. Дера ца хилла хьуна цара оццул хилла волу, сийсаз хилла волу Абу ЖахӀалса нехан зударий хьийзабеш шай, нехан бераш дӀадуьгуш шай, уьш хьийзабеш шай. ТӀаккха иза цу хенахь дуьйна хьадогӀуш хӀума ду иза, бусулбачу наханай, керстанчу наханай юккъехь. ТӀаккха: «والعاقبة للمتقين», боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Чаккхе иза Делах кхоьруш хилла болчу нахана ю. Цундела хӀораммо ша деш долу хӀума иза Делан дуьхьа дан деза. ТӀаккха ша деш долу хӀума кӀеззиг бен дацахь а, иза кӀеззиг хета а ца деза. «ولا تحقرن من المعروف شيئا», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь деш долу цхьа кӀеззиг хӀума бен иза дацахь а, цхьа кӀеззиг хӀума бен иза дацахь а, и кӀеззиг ма хеталахь, лахара ма хеталахь, и сийсаз ма хеталахь аьлла. АллахӀан дуьхьа динарг а иза ахь цхьа дош бен аьлла дацахь а, иза дуьсур ду. АллахӀ Дала бусулбачу барт цхьаъ бойла, АллахӀ Дала бусулба дин, бусулба нах а сийлахь бойла, лакха а бойла. Со ваьлла шу. Аллахумма амин. Абрек аьлларг вара моьтту ву-кх вистхила гӀерташ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀ реза хуьлийла, Ансар. Ансар, Хьасаниг. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Кхо-диъ дош эр дара ас. Хьасан, АллахӀо собар лойла хьуна, шу цӀерачарна, оцу дӀабигна болу вай вежаршна, шу дена. АллахӀ хир ду-кх шадерг а, иншааллахӀ. Хьуна хаа деза, Хьасан, нагахь санна хьо цхьа хӀума дуьйцуш валахь, керста нахера, хьуна цхьа а зе хуьлуш дацахь, ахь дуьйцуш дерг царна зене дац хьуна. Уьш хьуна цхьа зе дан гӀерташ тӀекхийча балахь, и царна чӀогӀа зене ду хьуна, и царна Ӏовжаме ду хьуна. Ша ахь юьхь тӀе хьажийна тухуш йолу топ санна ду хьуна, ахь дӀа мел олуш долу дош царна. Цундела тӀекхийдош ду хьуна, цара хьуна тӀекхийдош долу куьйгаш. Цу весал волчу АллахӀо кхел йойла царна, уьш безачарна. Амин, АллахӀ реза хуьлда. Амин. Кху Мусафир, хьо вистхуьлий? Гуш вац маьрцан. Иза, и Ӏад ахьара, Ӏад Ӏийча бохуш долу хӀума дац, йоккха дин агӀор вахьадилли, вежарш ду, даккха вуьшта. Хьасан шена хуучу кепара вахьадилли иза. Меттахь, и Ӏад ахьара бохуш долу хӀума хӀинца, окху вешо, окху Абу Къудамас дийцча дагадеанера суна. ХӀинца хьаннашка хьалабахара-кх уьш, хьаннашка дон. Цхьа база хӀума шайна хаийлчи, хьала а богӀий, оцу базайна го а бой, иштта цхьа генара герзаш детта буьйлалора уьш. Цу хенахь Ямадаевчаш, Кадыровчаш, цхьа иштта система яра-кх. Уьш буьйлабеллачу хенахь, и хӀорш нохчий буй ма хиъна, вежарш дон, кхаьрга дуьххьара деш дерг, кхаьрга герз тохарел хьалха, кхаьрга кхайкхам бора. Вайна, вай мостагӀа гӀазкхий вара, шу юкъера дӀадовлахьара, цу гӀазкхашка тасалур дара тхо. Цу гӀазкхашца бийр бара оха тӀом. Нохчийчо нохчийчуьнан цӀий Ӏанадар, и хӀума ма хилийта вайга, Ӏад тӀера дӀадовла бохуш. Уггар хьалха и кхайкхамаш беш хиларх. Нохчийчуьнан цӀий Ӏано доладала оцу тӀе далар и хьалхара тӀом, шолгӀа тӀом, и шолгӀа болабелла тӀом, и Нохчийчуьра цӀий Ӏано доладалар, и именно и гӀазкхийн агӀо лаьцна дӀахӀиттина болу нах буй, Гуьмсехь Ямадаевчаш ма-хиллара ду хьуна. И гӀазкхийн агӀо лаьцна дӀахӀиттина нах долийна хӀума ду иза. ТӀаккха Нохчийчун чулелхар, гергара стаг дӀавигар, чу герз деттар, и хӀума акхара долийна ду. Акхара дола а дина, кхара гена а даьккхина, кхара дон практиковать деш хӀума ду иза. ТӀаккха кхин хӀун дора кхара, цу хьаннашкахула лела а лелий, шаьш цхьа базан хӀуманна тӀе ма Ӏиттеллинехь, юха а бовлий, и координаташ дӀа а лой, гӀазкхашка дон снарядаш еттийтар цара дац. Иштта дон. И Нохчийчо вийна аша хӀара къомах бохуш, цхьа къамелаш до-кх цара дон, бер хӀинца кхо дийцина долу, бер пенах тоьхний, хӀара хьан тоьхний, важа дӀатоьхний. И цхьаллиг цхьаъ дийцар шен бух болуш дац иза. Муьлхха а кхара лелийна хӀуманаш ду уьш. Кхара лелийна хӀуманаш ду уьш, хьайн дех хилларг хир яра хьо бохуш, кхара лелийна хӀуманаш, кхана тӀера хьаделла даьржина хӀуманаш ду уьш дон. Вай церан керахь хиллачунна хаьа церан къизаллий ограничени яа йоций, церан моральный рамкаш яа йоций, Цара хӀуъу хьадей, зуда, нана, воккхатаг, йоккхатаг, жиманиг, воккханиг. Иза хӀинца-м цу хенахь лечкъош хилла хир ду цара, маска хӀума йолуш. ХӀинца лечкъош ма дац цара иза. ХӀинца ма-дарра дона, цхьанне агӀор лечкъош доцуш, хьан лелош ду цара хӀуманаш. Цундела и ӀадӀар бохуш дерг, ӀадӀа а хьовсна, ӀадӀийчи цӀера бевлла нах буй, царна тӀаьхьа а, хӀинца масал хьалаьцча меттехь Германехь вийна волу Хангашвили дона. Иза нахана ву вац хууш вацара-кх иза. И нахана вуй а ца хаьара-кх иза. Шен къа а хьегна, шен цхьа рицкъаш кхаьчча, оха Германехь кхаьчна стаг вара иза. И нахана ву вац ца хаьара, цхьана вистхуьлуш вацара, цхьана юкъа гӀерташ вацара. Шен дахар дӀакхоьхьуш вара-кх иза. Шен Далла Ӏамал еш, шен рузбане чу вогӀуш, аша тӀаьхьа а баьхкина, Ӏад Ӏаш волу стаг вийра. Аша Ӏад Ӏаш вай, ваций аьлла, цхьа а хӀума а дац цигахь дерг. Кхузахь дерг а хӀинца хьалха ма-дийццара, уьш шуна Кремлера хьалуш сигнал ю, список ю, вот аша и отрабатывать еш ю. И даимна а хилла а ду иза. Шу юкъа долчу хенахь дуьйна дан. Со вели хӀинца ша вистхила вогу, шен лаамца вистхила йиш йолуш ву-кх. И ша, и къамел дац, масалан, цара Хьасан хьалаца. ХӀара Хьасано йина йолу преступление хӀун ю? Хьасано деш дерг хӀун ду? Я, масалан, Ӏадца, шу Ӏад Ӏийнехь, хӀума хир дац, шу Ӏад Ӏийчхьана, мел дерг дика хир дара, масалан. Тумсой дийцар девза кхуьнан, масалан. Шен болх беш, шен махка Ӏаш хилла-кх ас, обычный гражданин. ТӀаккха из Ӏе ца Ӏаш, махкара ваьккхина ву из, масалан. Ӏе ца туьгуш. Я уьш коча баьхкина махкара ваьккхина ву из. ТӀаккха махкара ваьккхинчул тӀаьхьа цо шига далаш дерг дина, масалан, къамел дина цо. ТӀаккха цу хӀуманах лаьцна хьахдийр дара ас. Яра из Хьасан ву и болх беш, масалан. Яра шиъ, пример валича боху, Ансар хуьлийла из, Муслим хуьлийла из, Хьасан хуьлийла из, башхалла яц, мутаӀелимаш хуьлийла из. Цара деш дерг хӀун ду? Цара уггар хьалха шайга далаш дерг ду деш дерг. Иза царна тӀаьхьа дуй и дан дезаш. ТӀаккха оцу, масалан, 10 сагана тӀехь сецча дуй иза аьлча, хӀинца хӀораммо шега хатта йиш йолуш хӀума ду иза. ХӀинца арабевлла лелаш болу нохчий бац хӀинца, масалан. Маса 100 эзар ву, например, арахь нохчий. Маса 100 эзар ву, эр ду-кх вай. И бӀеннашкахь, эзаршкахь болуш болу нохчий, уьш цӀахь долуш долу хӀуманна реза болуш лелаш бу аьлла хетий шуна? Мел гина шуна цу цӀахь долуш долу хӀуманна реза болуш лелаш бу? Цхьа кхо-диъ кхувд ду-кх, масалан, долу дуьнен тӀехь хьаьжча. ТӀаккха и нах хазахета самукъадаьлла арабевлла ма бац шайн мохк битина. Я цигахьа сакъамделла арабевлла а бац. Я и къамел деш берш бац шуна сакъамделла лелаш. ТӀаккха я проблемаш лоьхуш лелаш бац. Я, масалан, делахь, хӀинца проблемаш, гергарчарна проблемаш муха йийр те бохуш лелаш бац. Иза вайн массарна тӀехь долуш долу ваджиб ду шуна. Массарна хаа дезаш ду иза. Тахана, масалан, цхьанна тӀе зулам доьжна, цхьанна тӀе зулам доьжна, цунна махкара вала веза, гергара нах хьийзабина. И хӀума дӀакхачо дезаш ву и саг. И дӀакхайкхо дезаш ву и саг. Мел кӀезга а тахана, Делан Элчано муха аьлла, шайна цхьа мункар гохьа, иза куьйга царний хуьйцийла аша. Куьйга царний тахана ца хийцалахь хьоьга иза, масалан. Хьан куьйга царний хийца волахь хьоьгара, масалан, хьо вей дӀавоккху цара, хьан гергара нах бой и дӀабоху цара, масалан. Ца тоьъна-кх хьуна иза, масалан. Ца тоьъна, араваьлла-кх хьо. Араваьлча хьоьга таппал дӀасаций, Ӏад Ӏий ма ца бан хьоьга. ХӀан-хӀа, дӀаала дезаш ду, и бакъдерг дӀаала дезаш ду. Хьо юьхь-дуьхьал валехь дӀаала дезаш, юьхь-дуьхьал хьоьга дӀаала доьналла ца хилахь, гена а ваьлла дӀаала дезаш ду иза. Амма саца а сецца, Ӏадда а Ӏийна, адам ша дийцалур бара, амма Путин велла дӀа ма ваьлла, дӀабевр бара уьш ам бохуша. Хьо вегӀахьа, тахана вай 100 эзаршкахь болуш болу нохчий тахана цӀа кхочур бу аьлла хетий шуна? Кхочур бац шуна. Я цхьаммо вайна гӀуллакх а дина, хьа а вена цхьаммо дӀа а веккхина, так, шу дан цӀа гӀо шу, тоьар ду аша дика къахьегна арахь аьлла, вай цхьаммо лахьийна цӀа дуьгур дац шуна. Тахана вайга доьрзуш ду шуна яр къамел дуй. ХӀоранге ас хӀун дийр дара техьа? И Делан мостагӀа цига цӀера дӀаваккха, ас хӀун дийр дара техьа аьлла, ойла е шу хӀора боьрша саг, хача лелош волу саг, любой боьрша саг вуй, иза ойла е шу, делахь ша хӀун дакъа лоцур дара техьа кху некъа тӀехь? Мила ву техьа кху некъа тӀехь къахьоьгуш, дӀасахьаьжжина, схьахьаьжжина? Я, масалан, цхьа Ӏа шена ца гохьа, ша дӀагӀиртина а дуй, хӀуъа дина а шен пайда бан хьажа везаш ву иза. Шен кечам бина, бакъдерг дӀааьлла, шега далаш дерг дина, хӀуъа дина а къахьега дезаш ву боьрша саг вуй. Тахана юьстагӀваьлла Ӏе везаш вац шен, тахана доьзалш лелош, шен бераш, тахана безопасности хилчахьана кхана, и бераш арахь хьалакхиадар цунна хӀун пайда бу? Европе хьалакхиъна бераш вайна гуш ду, кхечанхьа, Ӏарбо махкашкахь кхечанхьа хьалакхиъна бераш вайна гуш ду, уже нохчаллах церан хӀума дуьсуш дац, цхьа 20 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха хьайн нохчаллах ахь дан хӀума а дац. Хьан бераш иза дӀадехкича. Хьан бераш нохчийн мотт ца хаьа, масалан, ара хьалкхиъна долу. Церан берашна илла-билла хуур дац, оцу церан берашна шаьш нохчий буй хуур дац шуна. Тахана Сирехь, кхечанхьа болуш болу нохчий санна, масалан. Цунаха вай массара сагатдан дезаш Ӏалашо ю шуна ала гӀерташ ву со. Массара вай сагатдан дезаш Ӏалашо ю. Иза цхьана Хьасанин тӀаьхьий, цхьана Абу Халидин тӀаьхьий, цхьана Ансаран тӀаьхьий лаьтташ дац шуна яра. Массеран Ӏалашо ю шуна иза. Тахана хьекъал совдаьлли, проблемаш чӀогӀа оьший, доьналла чӀогӀа долуший къамел деш ма дац вай. Вай, вайн тӀаьхьа дерг, вай, масалан, элира-кх, кху Хьасанас элира-кх, вайн хетарг дӀаолуш ду. Цхьаверг хетарг дӀаолуш ву. Масалан, Хьасан хетарг дӀаолуш ву. Шен гуш дерг дӀаолуш ву. Масалан, зулам далехьа, зуламхочуьнга шен телефон туху, телефон туху цо, дӀаала, дӀа олу цо, масалан, да. Шен корматалла легадо-кх цо, масалан. Тахана суна тӀехь дерг хӀун ду? Со дин агӀо билгалъян езаш ву. Тахана 20 шо, 30 шо, масалан, Ӏилма Ӏамош даккха а доккхий, юха шен дӀа а вахана, хӀо берашна бух ботта безаш ву со бохуш, хьиджамаш лелийш йолуш ма вац, мутаӀелим хуьлийла, Ӏелим саг хуьлийла, масалан, бан вай. Иза болх бан безаш ву иза. Шен цӀа а вахана, масалан, шен цӀа вахана, цӀахь болх бан аьтто балахь, болх бо цо, бацахь, ша волччохь дӀакхачадо цо и дин. Тахана, алхьамдулиллахӀ, хьалха ца хилла таронаш тахана, маьждиг чохь чул дукхахула нах вовшах тухула, масалан, интернет чохь. ТӀаккха да маьждиг чохь 200-300 саг вовшах кхета хьо, масалан, интернет чохь кхин дукхах кхетало, тухула хьо вовшах. ТӀаккха иза ма дуй, хьан Ӏалашо ю, и дин дӀакхачийта, и бакъдерг дӀаала дезаш ду вай. И харцдерг харц дуй дӀаала дезаш ду. Бакъдерг бакъ ду олуш, харцдерг харц ду олуш болчу нахана проблемаш хир ю шуна царна массо а, уьш хьийза а бийр бу шуна, махкара бохур бу шуна, таӀзар дийр ду шуна, гергарна дӀа а буьгур бу шуна. Иза хила дезаш ду, иза ца хилча йиш яц, иза иштта Дала хӀоттийна суннат ду яра. Дала билгалдина иза, даже Суратул Ӏаср чохь Дала иза хьахдинарг иза ду: «Ва тавасав бил хьакъи». АллахӀ Дала бо, и нах ийман диллина, Ӏамал йинчул тӀаьхьа цара дика дерг де эр ду нахе, диканца весет дийр ду цара, цул тӀаьхьа хӀун хир ду царна? Цул тӀаьхьа зе хир ду царна. Зе хиллачул тӀаьхьа цара собарца весет дийр ду вовшах. Шайн хало тӀе Ӏоттаелчул тӀаьхьа собарца весет дийр ду цара. Цунах и массарна а хила дезаш ду иза. Тахана хьо бакъдерг дӀаолуш вуй, хьо везар вац, элчанаш ца беза, я элчанна тӀаьхье а ца еза, бакъдерг бакъдерг ду аьлла, харцдерг харцдерг ду аьлла дӀаолуш. Цундела вай, вайн тӀехь кхоччуш вайга даллаш дерг деш ду-кх вай. Тахана сов тӀех дехкина хӀуманаш деш дац, вайга даллаш дерг деш ду, кхин сов дехкина вайга далой, иза а дан дезаш ду вай. Тахана дош олуш ду вай, дош аьллачул тӀаьхьа кхин хӀума вайга далой, кхин хӀума а дан дезаш, кечам балой, кечам бан безаш ду. Куьйга царний хийцалой, куьйга царний хийца дезаш ду вай, вайн тӀехь ду-кх иза. Тахана хьо бусулба ву бохуш валахь, тахана илла-билла нохчалла вай ца дийцича а, тахана керста ван вена, хьан чу вахьа а хиъна, шен закон дӀа а хӀоттийна, шен хӀуманаш диктовать деш вехаш волу керста, хьайга сацалач а, сацо везаш ву, хьайн чуьра араваккха везаш а ву хьо иза, хьо къонах валахь. Со вери шуна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ансар, хӀун олуш вара? Аллах фатах. ХӀа, вистхила. Ансар, хӀа, ала волу, юкъаран ца ваьккхира со. ХӀа, ца ваьккхира, хӀа, вистхила. Ша веги марша вогӀийла. Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. АллахӀ Дала сийлахь долчу Къуръан чохь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн ма-хаъара, шен хӀора хьехам дӀаболочу хенахь, уггар нийса цӀена къамел АллахӀе дерг ду, уггар гӀолехь долу дика куьйгалла Пайхамаран куьйгалла ду олуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела массо а къамелал хьалха доккхуш долуш АллахӀан къамел ду. АллахӀ Дала Къуръан чохь Алиф Лам Мим аьлла-кх: «Ахьасибан насу ан ютраку ан якъулу аманна ва хӀум ла юфтанун». Нахана моьтту боху АллахӀ Дала. Нахана моьтту, шаьш уьш Ӏад буьтур бу цара шаьш ийман диллина ду алар царна уьш зе а ца зуьйш. Со бусалба ву, со ламаз деш ву, со марха кхобуш ву, ас хьаж до алар царна, хьо бакъала бусалба вуй, вац ца хууш, хьажа а ца хьожуш, зе а ца зуьйш, испытать а ца веш. Нахана ша вуьтур ву моьтту боху АллахӀ Дала. «Ва лакъад фатанна аллазина мин къаблихим». Царал хьалха хилларш ма зийра ша. «ФалаяӀламанна Аллаху аллазина садакъу ва лаяӀламанна алказибин». АллахӀ Дела Ӏанне Ӏийр ма вац, баккъала ийман диллина верг мила ву билгал ваккханза а, ша ийман диллина ву бохуш, эцу шайн ийман диллина ву ша бахарехь харц верг мила ву билгал ваккханза а АллахӀ Дала Ӏийр вац ша боху. То есть Аллах непременно будет выявлять истинных верующих людей, и непременно Аллах выявит, субханаху ва тааля, лжецов и лицемеров. Харц луьйш берш, шаьш бусалба бу бохуш динне причислять берш. Иза вайна хаа дезаш ду, иза вайна хууш ду. АллахӀ Дала цунах тера долчу аят чохь боху: «أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم». Шуна моьттара те, боху АллахӀ Дала, шу шуьйра хьалха хилларш санна зе ца жуьйш шу дуьтур ду? Уьш зийра ша, боху АллахӀ Дала. Цаьрга баланаш кхечира, цаьрга халонаш кхечира, ша уьш бега а бира. Бега а бира, боху, оьрсийн маттахь «я их потряс». Потряс от ужаса. Царна тӀееана йолчу халонах бегайра ша уьш, боху АллахӀ Дала. حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه. Ийман диллинчу наха, хьовсалаш, оха дуьнен чохь уггар лекхара ийман долуш долу чкъор муьлханиг ду, уьш пайхамарш бу. Уьш элчанаш бу. Эцу элчано, цаьрга бахийтина болу элчанаш, цунна царна цхьаьна хилла волчу, цаьрга вахийтина волу элчано, эцу элчанна царна цхьаьна болчу ийман диллинчу наха аллалц Делера гӀо хир а дуй те вайна аьлла. Эцу хьоле бовллалц зийра ша уьш. «ألا إن نصر الله قريب». Амма шуна хаийла, боху АллахӀ Дала, Делан гӀо даиманна а гергахь ду шуна. Эцу баланна царна хьуна тӀебеана болу баланах хоьттина ду даиманна а АллахӀана гӀо, АллахӀана хьоьгара хуьлуш долу, шегара хуьлуш долу хьуна накъосталла. Иза вайн хӀоранна хаа дезаш ду. ХӀан, суна проблема ца еза ахь боху Ӏабдуллах ибн Мубарак, Дела реза хила иза, цунна дош дагадаийталахь хьайна. Нагахь санна хьан дин бахьана долуш, хьуна цхьа ампал хилла яцахь, ампал вайнехан маттахь проблема боху ду-кх. Хьан дин бахьана долуш хьуна ампал ца хилла, хьайгахь дин дац и хаалахь, аьлла хьуна Ӏабдуллах ибн Мубарак, Дала къинхетам бойла цунах. Хьо бакъ вуй хӀинца эцу вай дийцина долуш долу Суратул Ӏанкабут дуй те моьтту сан юьхьа аята. Непременно Аллах субхьанаху ва тагӀала выявит искренних верующих, и непременно Аллах субхьанаху ва тагӀала выявит лжецов и лицемеров. АллахӀ Дала хьо зуьйр волуш ву хьуна, хӀай бусалба стаг. Хьо бакъ ву вац билгалдаллалц. АллахӀ Дала кхечу аятехь аьлла хьуна, муджахӀидаш берш боцурш муьлш бу хаалц зуьйр бу ша аьлла. Делан новкъахь къахьоьгур дерг воцург мила ву хаалц зуьйр ву ша аьлла. И зер АллахӀан суннат ду, алхьамдулиллахӀ, эцу зерца адаман шена а билгалдолуш ду, я адам АллахӀ Дала нахана а билгалдоккхуш ду. Цундела хьуна хаа деза, хӀай ийман диллина стаг, хьоьга бала кхача безаш буйла нагахь санна, хьо хьайн дин коьрта Ӏалашо а йолуш хьо вехаш валахь. Дацахь ма вай ваша Сулайманас ма-аллара, хӀара къамел хьоьга а дац. Нагахь санна дин Ӏалашо хьан коьрта яцахь. Нагахь санна дика ду, дин Ӏалашо яц хьан, хьайн мохк ца беза хьуна. Хьайн цӀа верза ца лаьа хьуна. ТӀаккха а ма ву хьо цхьаъ лело дезаш. Хьуна хьалхара а, суна хьалхара а лело дезаш цхьа а вац хӀара, вайшиммо хӀара ца леладахь. ТӀаккха и баланаш кхочуш бу, и баланаш дукха чӀогӀа кхаьчна ийман диллинчу нахе. Масалан, царах цхьа масал тахана вайгахь долуш долу хьолаца вай аьлча, АллахӀ Дала Суратул Бакъара чохь боху: «إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق». Баккъала АллахӀан аяташца керстанал деш хилларш. Хьовсалаш, АллахӀан аяташца керстанал деш берш тӀаьхьа тӀедогӀуш долу АллахӀан хабарехь АллахӀ Дала церан сифаташ билгалдоху шуна. Уьш муьлш бара? «ويقتلون النبيين بغير الحق». Пайхамарш байара цара. Цара пайхамарш байара, хӀай нах. Кхеташ дуй шу? Цара пайхамарш байара. Цхьа а хьакъ доцучохь, байа йиш йоцучохь. Вай и пайхамарш байинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хьанна кхочушдара и зе? «ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس». Нахах, из числа людей, дика хӀума де олуш болу нах а бойура цара. Дика хӀума де олуш болу нах а бойура цара. ТӀаккха тахана вайна хьагуш долу картина, тахана вайна гуш долу картина, вай заманчохь вайна гуш дерг хӀун ду? Масалан, хӀара къамел ас стенна тӀедоьгӀна деш ду, вай царна хӀун дина, вай царна деш дерг бакъдерг дӀадийцар ду. Нахана вай билгалдоккху бакъдерг. Масалан, догахь вода а воьдий, цхьа муфти ву бохучо, я дважды два ву бохучо, я ваха хуу, цхьа сказкаш дуьйцу. И сказка дийцинчул тӀаьхьа Ӏилма, баккъала а шайна Ӏилма дойуш волу стаг и харц ду аьлла билгал ца даьккхича ца волуш ву. АллахӀ Дала Ӏилма доьдучу нахагара эцна чӀагӀо ю. Аша дика дерг, аша нийса дерг нахана билгал доккхур ма ду аьлла. И билгал доккху, тӀаккха и билгал даьккхинчул тӀаьхьа акхера харцо нахана юкъа дӀа ца йоьду. Нахана юкъа дӀа ца йоьду. И царна новкъа ду. И царна новкъа долу дера, и шен политика, шайн политика церан дӀа ца йоьдан дера, уьш цу хӀуманна тӀаккха карзахбовлу. Цара пайхамарш байина, цара дика хӀума де олуш берш байина. И Ӏадат ду тахана а хьадогӀуш дерг. АллахӀан Ӏадатехь цхьа а хийцам бац. АллахӀан суннатехь цхьа а хӀума хийцалуш дац. Амма иштта болчу нахе АллахӀ Дала хӀун боху пайхамаре: «فبشرهم بعذاب أليم». Лазош хила долу Ӏазап царна кхаъ баккхалахь царна. Шуна хир дерг-м иза ду шуна, алий. АллахӀегара лазош долу Ӏазап ду шуна хир дерг. Ӏамалш, хьовсалаш, тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аят, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аят: «أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة». Дуьненахь, эхартахь шайн Ӏамал йоьхна болу нах бу уьш. Оцу аято хьуна хӀун хоуьйту? И нах Ӏамал еш бу. Эцу нехан Ӏамал ю, Ӏамал еш бу уьш, амма АллахӀ Дала церан Ӏамал йоьхна ю боху. Ламаз дарах тоьаш дуй, марха кхабарах, хьаьж дарах, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи дац, нагахь санна Делан закон хийца а хийцина, Делан закон меттана кхин закон хӀоттийна, кхин закон хӀоттийна, хьо эцу законца нахана юкъахь хьукам деш валахь, нах эцу законе хьо тӀекхойкхуш валахь, эцу законца хьукам дан ца лууш волу стагана хьо проблема еш хьо валахь, пайда бац деш долчу ламазах, пайда бац, вай бохуш дац, АллахӀан дино. Оцу аято хоуьйтуш ду иза: «أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة». Дуьненахь, эхартахь шайн Ӏамал йоьхнарш бу уьш. «وما لهم من ناصرين», царна цхьа а гӀоьнча а хир ма вац, боху АллахӀ Дала. «Не будет им никакого помощника». Юха цара, в общем, цара лелош йолу политика, и политиках лаьцна АллахӀ Дала Къуръан чохь муха боху? Мунепакъ нах, керста нах, мунепакъ нах буьйцучу меттехь, къаьсттина мунепакъ нах буьйцучу меттехь: «يخادعون الله والذين آمنوا». АллахӀ ӀегӀо гӀерта уьш, ийман диллина нах ӀегӀо а гӀерта уьш. Цара лелош йолу политика, АллахӀ ӀегӀо гӀерта уьш, ламазаш деш шай, ва, суна хаа, сагӀанаш догӀой, хӀара дой, кхин дой. Иштта ийман диллина нах ӀегӀо гӀерта уьш, уьш шайна тӀеберзор дуьхьа. Амма церан хуьлуш йолу чаккхе хӀун ю боху АллахӀ Дала: «وما يخدعون إلا أنفسهم وهم لا يشعرون». Делахь а, цара лебеш беш шаьш бен бан бац боху АллахӀ Дала. Шаьш бен бац цара лебеш. Они этим обманываются только сами. ТӀаьххьара дӀадерзочу хенахь, и ша йолу халонаш хӀинца вай дуьххьара дина дӀа дийца хьадолийнарг, АллахӀ Дала зе ца зуьйш дуьтур ду моьттура техьа, ийман диллина аьлла. ШолгӀачунгахь, ялсамане гӀур ду моьттура шуна шаьш зе а ца зуьйш. КхоалгӀачу аятехь пайхамарш байира цара. Дика хӀуманца омра деш болу нах а байира цара. Юха хӀинца тӀаьххьара дӀадерзош, тӀаьххьара дӀадерзочу хенахь, ийман диллинчу нехан хьал цу хӀуманна хьалха муха хила дезаш ду? «ولما رأى المؤمنون الأحزاب». Ийман диллинчу нахана шайна дуьхьал хьахӀиттина хьаяхкина тобанаш гича, тобанаш гича, Ахьзаб тӀамехь хила долуш долу хьал ду хӀара дуьйцуш дерг. И Ахьзаб тӀамана хьал дойзу хьуна, хӀай ийман диллина стаг. Ахьзаб, Хандакъ олу хьуна цунах, ГӀазватул Хандакъ олу хьуна цунах, Ахьзаб олу хьуна цунах. И дойзу хьуна цунна хьал мел дар, нагахь санна хьайна ца довзахь, тӀекхиахь цунна, ойла ехьа цу балхана, хьажахь пайхамар сирате, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Ахьзабехь 10 000 мушрик стаг, ша долу тайпанаш вовшах а кхетта, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаькхна дӀаваккхаве, цунах цхьа а хӀума ца дуьтуш аьлла баьхкина, Мадинате тӀебаьхкина хилла уьш. Ӏеламчу наха единственный меттиг яра и керста нах бусулбачу нахана тӀебаьхкина олу. И доцургахь массанхьа бусулба нах хилла керста нахана тӀелеташ берш. Тахана санна гӀийла ца хилла. Тахана санна гӀийла ца хилла. ТӀекхетча обороняться а бен ца деш. И эскарш дахка а даьхкина шайна хьалха хьахӀиттинчу хенахь гӀазватул, чӀогӀа хало йиъна гӀазот хилла иза. ЧӀогӀа хало йиъна гӀазот хилла. АллахӀ Дала Къуръан чохь подробно описывать дина иза. И хало шайна дуьхьал яйна хьахӀоьттина ийман диллина нахана гича, цара хӀун элира? «قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله». ХӀара АллахӀа а, цуьнан элчано а вайна ваӀда диннарг, вайн чӀагӀонаш йиннарг дара-кх хӀара. Это то, что обещали нам Аллах и его посланник. ХӀун дара иза, АллахӀа а, цуьнан элчано обещать динарг хӀун дара? Вай хӀинца хьалха дийцина долу аяташ ду шуна уьш. Шу зе ца зуьйш дуьтур ду моьттура шуна, ийман диллина аьлла. Шу ялсамане гӀур ду моьттура шуна, зе ца зуьйш. Шоьл хьалхара хилларш санна. Шоьл хьалхара хиллачарна хӀун хиллера? Пайхамарш байинера, дика хӀума де олуш берш байинера. ХӀара АллахӀа а, цуьнан пайхамара а вайн чӀагӀо йиннарг ду-кх хӀара. وصدق الله ورسوله. Бакълуьйш хилла-кх АллахӀ а, цуьнан пайхамар а. ХӀара хӀума, хӀара халонаш тӀе ца Ӏутталуш, йиш хиг ца хилла-кх вай. Окху акхарах довла меттиг яцара вай. وما زادوهم إلا إيمانا وتسليما. Цу балхо уьш сов а ца баьккхира хьуна, ийман чӀагӀдаларехь а, АллахӀан муьтӀахь хиларехь а бен. Аьлча, тӀееана йолуш йолу халоно бакъ волуш волу ийман диллина стаг шен ийманехь АллахӀан муьтӀахь хилар кхин а сов ваккхар бен, цо кхин хӀумма деш дац, я дан дезаш дац. Нагахь санна хало тӀееанера аьлла, хӀай ийман диллина стаг, хьо а, со а вайшиъ юхаволуш валахь, вайшинна ийманехь эшам бу хьуна. Эцу наха лелош йолу политика, цара АллахӀ, ийман диллина нах Ӏехо гӀерташ лелош ю, амма жуьгти а, керст нах а, церан приспешникаш буй, церан хьал АллахӀ Дала муха лелош ду? ويمكرون ويمكر الله. Уьш АллахӀ Ӏехо гӀерта, АллахӀ уьш бу Ӏехош. والله خير الماكرين. Царна шаьш беш болчу балханна результат шайна дуьхьал яьлла карайо даиманна. Тахана окху чохь вежарш дуккха а масалш даккхий цунах. والحمد لله رب العالمين. Со велира шуна, Дела реза хуьлийла. АллахӀ реза массарна хуьлда, بارك الله فيك، جزاك الله خيرا. Дела шен дуьхьа дойла вистхиллачунна массарна. Так, собар делаш. Яра вуьшта язйо, ассаламу Ӏалайкум. Шелахь лордо тоьхна долу тӀара цхьана муджахӀидийн воккха стеган дицдина Ӏаш дац вай. Хьасаниг дӀаала цунна, Хьасаниг дӀаала цунна, да дӀавигар дуьтур дац вай, иншааллахӀ, боху. Хьасан, хезирий хьо? Так, со хезаш вацара, ца хаьа суна. Абу Халид. Хаттар ду кхинца, ахьа массо а къахьега безаш хилар элира-кх, хьахийра-кх ахьа. И ахьа бохург ма дац, и массо а нахала волуш вистхила веза бохург, цунах лаьцна ала. ХӀо-хӀо, хӀунда дац? Ша вен нахала вала веза. Хезаш вара хьуна иза, ваша. Ахьа массара а шен дакъа лаца деза аьлча, хӀора нахала вала веза бохург дац иза. Цуьнан смысл и яц, нахана иштта кхета тарло, объяснить де бохура цо. Аравелира иза. Интернет царна проблема хилча тера ду. Хьан вогӀур? Куьг ца ло, куьг айдича хьан ца доьлла боху соьга язйечаьрга. Хьо чохь гуш дац шуна, аша куьг айдеш. Амма меттахь канал чохь и спикер ссылка ю, цу чухула шу дехьа довллахь, чудовлур ду шу, ца довллахь, сайн iPhone эца бан ца дезара. Спикер кхосса ца кхуьйсу царна? ХӀаъ, ю канал чу кхоьссина ю. Абу Халид, ас хӀун бара хаьий хьуна? ХӀинца ша верг къахьега дезаш хилар хьахийра-кх ахь. Хьасанна хан доькъуш кхаьчна дац хӀара аьлла. И ша верг нахала а вуьйш, эфираш е бохург дац иза аьлла, оцу хӀуманах лаций ахь цхьа жимма хьахийча дац? Ну, ша верг-м эфире валлар ма вац и, муха дийча. ХӀора мо шига далуш дерг ду-кх, шига далучу агӀор. Просто вай халахеташ дерг хӀун ду? Ша хӀинца муха олу цунах, хӀинца даже хӀинца арахь болуш болу, реза боцуш болу нах бац. Дукхах болу царна юкъахь болуш болу нах. Просто леларг хӀун ду техьа аьлла, цхьа интерес йолуш лелаш нах бу-кх, масалан. Хьасанна чат тӀехь ю, вукху чат тӀехь ю, вукху чат тӀехь ю. Иштта чохь вахаш бераш цхьа муха олу цунах, цхьа ша, цхьа шена цхьа Ӏалашо ца го-кх цунах, ас ца бан, массо а цхьа спикер хили, массо а блогер хили дӀагӀо, масалан, я массо а цхьа, не знаю, Ӏелим нах хили дӀагӀо ца боху вай. Но цхьа шен цхьа Ӏалашо ца го-кх цунна, масалан, дукхах болчарна боху вай. И цундела вай къахьега деза боху, хӀораммо къахьега деза боху. ХӀораммо къахьега деза, и Ӏалашо хила езаш ю. Ша бусулба хетача, ша нохчо илла била, ша нохчо хетача, бусулба хетачу сагана и Ӏалашо хила езаш ю аьлла хета боху ас. И шен хӀуманна сагатдан дезаш ву, шен берийн сагатдан дезаш ву, иза тахана шен бер, шен къоман юкъахь, шен махкахь хила ца лууш ма вац, и цхьа а нохчи соьга хеттича, масалан, лар тӀехь верг ма вац. ТӀаккха и цигахь цӀахь йолуш йолу, и цхьа йолу сий боьрша йоцуш, нохчалла къайладаккхаш лелаш болу нах а уьш ара а баьхна, нормально болу нохчий юкъа бахийта безаш бара. Церан и Ӏалашо яц. Церан иштта санна йолуш йолу хӀуманаш цу цӀахь йита-йитина уьш, яржа а еш, цаьрга и нохчийн къам хӀаллакдойтуш, и арара цӀера, арара и хӀуй туристаш чу а яркош, тхо тхайн латтана тӀехь ду бохуш, цара мы хозяева бохуш, заявлять деш, цаьрга хӀума олуш саг вац, уьш паччахьийн эли санна лелабеш бу, а нохчий вайша гина-кх элементарно любой мероприятие йолуш, чу язма ю и нах, инзаре дукха хӀуманаш. Нохчий полный кӀелара хьал дуьйна дӀа проверка еш хуьлу, туристаш шайн децӀахь санна лелаш хуьлу, масалан, берзина бевлла лелаш болу. Цхьа а проверка ца хуьлу царна, цхьа а хӀума ца хуьлу царна, тӀе бӀаьрг ца буьллу. Нохчашна раз хьахьоьжуш, нохчий кхеро безаш бу, вахтахь безаш бу, иштта атмосфера вай цӀахь лаьтташ. А цунаха и дӀадаккха, цу тӀехь къахьега деза бусулба нах. И дӀадаккха, къахьега деза боху вай. ТӀаккха юьстахваьлла Ӏий веш вац боху вай. Цхьа а вац юьстахваьлла Ӏий веш. ХӀумма а ца далаш цхьа а боьрша саг вац. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, имам Малика схьадалийна хьадис чохь: «جاهدوا بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم», аьлла-кх вайга. То есть боьрша саге далаш долу хӀуманаш ду уьш цо хьехадина. Шайн дегӀанашца, шайн даьхнашца, шайн меттанашца. Дуьхьало йойла аш, аьлла Делан Элчано. Дуьхьало йойла аш, аьлла мостагӀчунна. ТӀаккха и дуьхьало массаьрга ялаш ю иза. То есть и ца далаш цхьа а боьрша саг вац боху вай. Цундела иза юьстахвала йиш йолуш вац боху вай. Дакъалаца дезаш ву боху вай, шега лацалучу агӀор. Абу Халид, велана, Алла реза хуьлийла хьуна, Дала вистхир вара. Баракаллаху фик. Вистхир вара, Сулейман. ХӀинца туризм хьахийча, цу меттехьа чӀогӀа нийса подметить дина хӀума дара иза. Туризм цхьана махке йолалахьа, оцу бухахь долу къам шайн мехкан дай болчера дӀадолуш ду. Иза цхьа а шеко йоцуш, хӀокху дуьненца лаьтташ долчу хӀуманца ду иза. Аса даиман олуш цхьа хӀума ду, и Ӏаж Ньютонан коьртах кхетале, цул хьалха и Ӏеша лаьтта охьаэгна ду. Цунна шен коьртах кхетчий бен ца хаарха, то есть Аллахьан цхьа закон ду-кх, ахьа мел чӀогӀа ахь лакхахь хӀума латтича, ахь дӀахецча охьаювлуш ю-кх иза. Цундела один из законов, Аллахьа хӀокху дуьнен чу хӀоттийна, адамийн оцу къоман идентичность, эр ду, и дӀаялар бахьана, уьш шайн мехкан дай болчера дӀабовлара, туризм цу меттехь хилар ду, хӀунда аьлча и туризма ахча чудахьаш хӀума ду иза. И ахча чудаийта, оцу и ахча дахьаш вогӀуш волчунна паргӀато еза цу меттехь. ПаргӀат и маца хуьлу, и цу махка дӀавеанчул тӀаьхьа, муьлхха а мохк иза белахь, и цу махка дӀавеанчул тӀаьхьа, оцу махкахьа цу бухахь волчул а атта гӀолехьа, паргӀата и лелаш велахьа, иза цхьа а шеко йоцуш, тӀаккха и паргӀат хуьлу, тӀаккха и цунна юхаван лаьа, тӀаккха цо ахча алсам хьан чу а дахь. Цундела бухахь долу къома оцу мехкан дай болчера и къам дӀадолуш ду, цхьа а шеко йоцуш. Аллахьа лардойла вай. Иза цхьаъ ду. Юха хӀинца, масалана, хьуьлла хьалха хилла долу жуьгтийн хьоле вай хьовсча, хӀинца бекъабеллачу хенахьа жуьгтий РохьбаӀами, ЯрбаӀами и шиъ векъавелла, цара и шайн пачхьалкхе дӀасаяьккхинчул тӀаьхьа, Сулайман-пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнан кӀант РохьбаӀамса шецани, цуьнцани дӀаяхана и ши колено ю, ши тайпа ду, вайна ма-хаъара, вукхуьнца, оцу ЯрбаӀамица 10 тайпа дӀадахана-кх уьш. ХӀорш дӀакъовлабелла, шайн Ӏадат, шайн хӀума а лардеш, РохьбаӀами уьш Ӏийна, уьш Ӏийначу хенахьа, и ши колено, и ши тайпа, уьш халла оцу шина тайпанах нах бу дукхахберш, биснарш а хӀинца и жуьгтий буй, биснарш а хӀинца дукхахберш а, вайна ма-хаъара, хьуьлла хазарский каганатий цу хенахь дуьйна са, ну, щас мы в это заходить не будем. Важа дийца воллу со. И важа и 10 тайпа дуй, и 10 колено олуш долу, 10 тайпа, уьш а цара туризм, торговля, и кхидолу къаьмнаш, то есть и полный уьш цаьрца уьш дӀаэбеллачул тӀаьхьа, церан идентичность дӀаяьлла, уьш дӀабевлла, уьш уже боцуш бу. И 10 колено, 10 тайпа а доцуш ду. Оцу нохчийн къомана дан гӀерташ дерг а иза ду. Церан мел долу хӀума, церан Ӏадат, церан доьналла, церан, масалана, хӀора къомана цхьацца хӀуманца дойуш хуьлу къам. Нохчийн къам ма в целом хьалаьцча, цхьа майраллин царна дойуш къам дара иза. Уггар хьалха дӀадаккха дезаш дерг дин дӀадаьккхинчул тӀаьхьа и ду, хӀунда аьлча майра а волуш, динехь волу стаг кхераме стаг ву. Цундела и туризм бохуш долу хӀума чӀогӀа кхераме хӀума ду иза, чӀогӀа тидам тӀе бахийта безаш хӀума ду иза. Амма Ӏамал бохуш дерг, хӀинца аьлла долу, хӀораммо болх бан беза бохуш долу хӀума, цу тӀе цхьа а шеко яц, хӀораммо шега далуш дерг дан дезаш ду. Но оцу хьокъехь, алхьамдулиллахӀ, хьо дика вистхилла, цундела аса важа агӀо ялур яра. Пайхамар, алейхиссалату вассалам: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت», аьлла-кх. Аллахах тешаш верг, боккъала Аллахах тешаш верг, боккъала къематдийнах тешаш верг. Ай, не в представлении ещё, иштта цхьа коьрта чохь ду-кх иза цхьаннахь делахь а, цхьа, как, вуьшта боккъала тешара а доцуша, цхьа просто представлениехь дерг а воцуш, боккъала а цунах тешаш верг, оцу къематдийнах, пайхамар, алейхиссалату вассалам, Аллахах тешаш аьллачул тӀаьхьа къематдийнах тешара билгал хӀунда доху, хӀунда аьлча къематдийнахьа хьуна бекхам беш болу де ду иза. Дика динехь диканца, Аллахо шен къинхетамца. Нагахь санна хьо гӀолаяллехь, харцхьалаяллехьа, хьуна Ӏазап дарца, шен нийсонца бекхам беш долу де ду иза. Цу дийнахь хьо Аллахьан хьалха, субхьанаху ва таӀала, дӀахӀуттур волуш долу де а ду иза. Цундела оцу боккъала Аллахах, оцу къематде догӀург хиларах тешаш волчо ша алахь диканиг олийла цо, я хӀума ца олуш Ӏад Ӏойла иза. Шайхул-Исламас боху, Аллах къинхетам бойла цунах, Ибн Таймияс: «التكلم بالحق خير من السكوت». Нийсдерг дӀаалара, бакъдерг дӀаалара, хӀумма ца олуш Ӏарал гӀолехь ду иза, дикох ду иза, нийса ду иза. «والسكوت خير من التكلم بالباطل». Амма хӀумма ца олуш Ӏад Ӏара харцо йийцарал гӀоле ду. Цу тӀе цхьа а шеко яц. Цундела шаьш хӀумма деш бацахь, шаьш хӀума дан лууш бацахьа, и деш берш Ӏадбитахьараш. Лаххара аша ден долу накъостал, аша ден долу гӀо, цхьа хӀума дан гӀерташ берша аша Ӏадбитар ду шуна. ГӀолехь хууш верг Аллах ву, Аллахо нисдойла вай. Алла реза хуьлийла, Сулейман, Дала шен дӀа дойла, баракаллаху фик. ХӀинца Юнади вистхуьлуьйтур ву, Юнади го суна хӀокху чохь. Марша вогӀу, Юнади, баракаллаху фик. Дела саламат хуьлда. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. ХӀокху чохь массара вистхуьлуш, в основном шадерг аьлла, но цхьа жимма дополнение йир яра ас пурбанца. Уггар хьалха Хьасани гергара нах Аллахо паргӀат бохийла, Аллахо иман, собар лойла. Царна кхидӀа болу вай бусулба вежарий, йижарий чохь бахкаш берш. ТӀаккха Палестинехь, кхечу пачхьалкхашкахь болу вай бусулба вежарий, йижарий, царна Аллахо толам лойла, собар лойла. Аллахо дин дуьхьал бойла, болу керста нах, мунепакъ нах Аллахо сийсаз бойла уьш сихонца. ХӀокху чохь вай мел чӀогӀа хуу а дийцича, саг шен цхьа минот сов а вер вац шен яздина йолу хенах. Я яздина иза, цунна испытание эр ду-кх иза, иза тӀекхаьчча хилахь. Цунах хьалха а вер вац иза, тӀаккха хьадис хьахийра, Абу Халид, ахь. ТӀаккха сора стага шен куьйгаца шен ницкъ кхочург дан дезаш ву, тӀаккха куьйгаца ца ларо дашца, тӀаккха дагца хотя бы оцу хӀуманна дуьхьал вала уггар гӀийла вайга ву-кх иза. Вай дӀа ойла еза, оцу дагца оцунна дуьхьало а ца еш, наоборот, оцу харцонна тӀетовжуш къамел деш волу стага, цунна хӀора стага цхьа шен оцу хьолан ойла еза аьлла хета суна тахана. ХӀунда аьлча хӀора стага Аллахо кхана зуьйр ву тахана ца хилахь, цхьа шо, ши шо далахь, пхи шо далахь а, и зуьйр ву, тӀаккха и хӀума шена тӀекхаьчча, Аллахо цунна собар ло я ца ло аьлла, оцу хӀуманна, и хӀума тӀекхача хьан хала хир ду цунна. ТӀаккха масалш дахкира кхуза чохь Къуръан чуьра, сират, пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам, сират чуьра цхьацца масалш дахкира-кх вай. ХӀинца даже оккхул динца долу сов, хӀинца цхьа 30 шо, 30 шо хьалха дуьйна вай цхьа масал далур ду вай, хӀинца вай Нохчийчохьа, иштта ӀатӀийнехь, хӀума а ца деш аьлла иштта цхьа. ХӀинца оцу хенан юкъахь, оцу 30 шарахь, 30 шарахь дуккха а нах бац-кх оха дуьнен чохь. Цара шайн харжам бина, уьш шайн каш чохь бу уьш, оцу каш чохь шайн догӀург хьаоьцуш бу уьш, тӀаккха къематде хир ду, оцу къемат 50 шарахь, оцу къематдийнахь долу хьолехь жоп хир ду церан, юха вон дика къастош и хенна хир ю церан. Йоккха, то есть оккха доцу дахар юкъахь эр ду-кх, и сравнение йича, йоккха разница ю-кх оцу хӀуманна тӀехь. Цундела тахана со хӀун ала гӀерташ вара, Именно хӀора стага ойла еза аьлла хета суна, шен долу хьол хӀинца оцу Украине, то есть Ӏад Ӏийнехь дика хир дара аьлла, и хӀума доли, уггар хьалха, уггар серьёзно догӀу туьйра, то, что вай нах иштта дукха хӀаллаквина, боьрша нах дӀабойла вайн юкъера, тоьар ду, тӀемаш бина иза ду аьлла, цхьа сдерживающий фактор яра кхин определённой степени, кегий нах кхин берш юха совцабе, шайн ден-ненан гӀуллакх хьовсуш ваӀа аьлла. А вайн гуш ду, хӀинца 20 шо, 25 шо дӀаделла, Аллахо сийсаз би, иза наха, цара накъосталла хилла болу наха тахана шайн эхарта, дуьне ша мел долу хӀума дохоша, цига дӀа а оьхуша, цига хӀаллакбеш бу. То есть иза пример эр ду-кх вай из современного. Дукха гена даже дӀа ца дахча а вай, таханлера пример вайн гуш ю-кх. Цхьа жимма а цу хӀуманаха шайн пайда эца, ойла дӀахьовса луучунна, дукха гена даже дӀа ца кхийча, я кӀоргера Ӏилма, сират ца дойуш хилла иза, я Къуръан тӀе, Къуръане доьшуш вацахь а, тахана охчохь примерш яккха ма йийна цу тӀера. А хӀинца 20 шо, 30 шо хьалха хилла долу хӀуманаш. Иза ю-кх вайн массарна а пример. Цига дӀахьаьжча, тоьаш ду аьлла хета-кх суна. ТӀаккха чуьра баккхий нах, зударий царна тӀекхийдара, уггар цхьа осаллий, цхьа сийсазий нах буй даже. Бывает так, что хӀинца оцу тюрьмаш чохь цхьа понятеш йолу нах хуьлу, цхьа военный, цхьа кхин нах хуьлу, цхьа шоране, цхьа шай, цхьа, муха эр ду и да, цхьа определённый понятие эр ду-кх, и цхьа хӀума хӀуллакх, цхьа зударшна тӀе ца кхийдар, баккхийчу нахана тӀе ца кхийдар, цхьа уггар цхьа даже цхьа осал болу, оцеран хӀуманна ца хилча, цхьа жимма и гӀуллакх лелош берш буй, церан цхьа хила ма деза шайх, цхьа вовшахкхеташ, цхьа доьналла, цхьа иштта хӀумаш, цхьа къамелаш дан ма дой цара. А хӀун доьналла ду теша, баккхий нехан тӀекхийдар, зударшна сий тӀекхийдар, и хӀун доьналла долуш и шайн юкъахь, и хӀун къонахалла юьйцу теша цара, и суна интересно, суна бакъдан деза, я суна иза коьрта чу, ас ойла йича, я это не могу понять на самом деле. Муха цара хӀун къамел ду теша, баккхий нах, зударий, церан тӀе а кхуьйча, юкъа вагӀо и шан цхьа даккхий къамелаш дар. Цхьа яккхий статус хӀиттор ю оцу чохь. Валлахь, чӀогӀа тиша хьал ду хӀинца, Абу Джахал уггар отец невежества аьлла цӀе эккхал уккхал болу оцу наха а даже ца лелийна долу хӀумаш ма дуй уьш. АллахӀ Ӏалаш войла ша меллаг а, сан доцца, чохь со вицвала хьакъ долуш вацахь а, но тем не менее, сайн хетарг вицвала, АллахӀ реза хуьлда шуна. АллахӀ реза массарна хуьлда, баркаллаху фий, Дала ший дӀа дойла, Дала сагӀа дойла. Так, Абу Зайд го суна кхуза чу ваьлла. Абу Зайд, хьо вистхуьлий? Ӏаларо. Ши дош эр ду аса, иншаллахӀ. Баракаллаху фикум. Ама? Я, алхьамдулиллах. Вассалату вассаламу аля расулиллах ва аля алихи ва сахбихи ва ман валах, амма баъд. Валлахи, тахана долу хьал дац, лаьтташ долу хьал вай махкахь. Хьо цхьа даӀват деш, дине нах кхойкхуш, тӀаккха бусулба нах цхьаъ хила безаш хилар, АллахӀан дин кӀел керста нах царна шайн мостагӀий буй хаа дезаш хилар, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь дуккха аяташкахь иза билгалдина хилла. Хьо и жима нахана цунах пайда хир бацара те, баккъала а, АллахӀ ма ву гуш, хьо адамна бусулба ваша, хьо я хьан юкъахь болу вежарий даӀват дечу хенахь, хьо муха эр ду, мах белла хӀоттийна ма вац, хьо деш дерг хьуна АллахӀан дуьхьа и адам нислур дацара те хьала. Хьайн къоман сагатдеш, хьайн нахана сагатдеш, хьайна дезарг, хьайн бусулба вешина, хьайн бусулба вешина хуьлу иза. ТӀаккха оцу юкъа цхьаболу нах карабо-кх хьуна тахана вайна хӀун оьшу бохуша. Простой нах цхьаьна бу ас буьйцурш. ХӀун оьшу вайна бохуша, тахана вай паргӀатонга дехаш дац вай, хаза тойина гӀаланаш, ярташ, ва ца хаьа суна. Ша долу хӀума ду, нах болх беш бу, бизнес лелош бу, хьаштонехь нах бохуша. Бакъ долуш ду ца, ша дика ма диццара дацахь, мух дичи, хӀинцачула 30 шо хьалха долчула нехан материальный положение дукхох болчара гӀолехь ю аьлла хета суна, нийса ца хила мега, цхьаберш реза ца хила мега, но хьуна бевзаш болчара царний, къаьсттина молодёжь царний, шайн болх лелош, шайн некъ лелош болчара хьал гӀолехь ду. Делахь а, оцу метта юккъехь цхьа жима хӀума къеладаьхьа ду, дукха болу нах бӀаьрзе беш. Иза хӀун ду аьлча, керста Ӏалашо ю церан дуьххьара дуьйна хилла йолу Ӏалашо. Иза цара нахана хаалуш доцучу кхочушъеш хилар. Ай уггар хьалха нахигара и церан дин дӀадаккхар. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамар вина ваийтинчу хенахь дуьйна керстанах даиман хилла бу, бусулба нахана массо а агӀора, массо а агӀора, массо а маьӀӀера гӀерташ, бусулба нах дин чуьра арабаха къахьоьгуш хилла. Иштта шайн ницкъ ца кхаьчча хенахь, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀвеллачу хенахь, Мадинатахь паччахь кхоьллина чӀагӀвеллачу хенахь, хӀун дира керста наха? Мунафикъ нах юкъабахийтира Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Шайн коьрта Ӏабдуллах ибн Салул хьалха а волуш, и мунафикъ нах юкъабахийтира. Юкъабахийтар совнаха, цара дуккха зенаш дира бусулба нахана. Муха дира? Цхьайолу метташкахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу керста нахана аьлла, тӀом бан дуьхьал ваханчу хенахь, масалан, Ухьуд гӀазотангахь ма дара иза, оцу раъсул мунафикъинша шайгара дуккха эскар эцна юхаваларца, кхиболу бусулба нахана дегнаш чу оцунах цхьацца шеконаш кхолларца. Къа ма хьегна цара, даиман массо а агӀор къахьегна иза. ТӀаккха тӀаьхьа цара къахьоьгур долуш хилар, цара хӀума дуьтур доцуш хилар бусулба нахана зе дархьама, муьлхха шанс использовать йийр йолуш хилар Дала Къуръан чохь дуккха аяташкахь билгалдина иза. Иракх сийлахь волчу АллахӀ Дала и керста нах, вайн цкъа а реза хир боций, вай даиман дуьйцу и аят, вайн цкъа а уьш реза хир боций ма гайтина АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Тахана бусулба стаг вуй ша, бусулба ву бохуш стаг, хӀинца хьан оьцу цӀахь лелаш стаг. Керста наха хӀума ма ца боху вайга дин леладойту. Хьуна хаа деза нагахь санна и керста стаг ахь лелаш реза валахь, ахь лелаш долу дин нийса дин дац хьуна. Я хьо Дала бохучунах тешаш вац. Хьо Дала бохучунах тешаш валахь, Дала Къуръан чохь боху билггал: «ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». И жуьгтий, и жӀарна Ӏибадат деш берш хьуна цкъа а реза хиллане хир бац хьуна, хьо церан дин тӀехь ваззалц, боху Дала. ХӀан, реза бахий стаг, хьо цкъа а царна керсталла деш бу. «أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض». Дала Къуръан чохь доссийна цхьадолчунца ийман дуьллуш, вукхунца керсталла до аша тӀаккха. СубхьаналлахӀ, оцунах кхета бусулба стага Къуръан чохь. Дала бохучунах хӀу шеконаш йолуш ма вац, субхьаналлахӀ. Ткъа оцу керста наха цара цхьа хӀума ца дуьту вай динахь долуш долчуьнгара вай дин тӀера галдаха гӀерташ. Шаьш санна керста нах беза царна. Дала Къуръан чохь кхечу аятангахь: «ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء». Цара сатуьйсург хӀун ду боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла? Аша а керсталла дарий сатуьйсу цара, хӀай бусулба нах. Аша а шаьш санна керсталла дарий сатуьйсу цара. Цара шаьш керсталла ма-дарра, тӀаккха шу цхьатерра хир долуш. И ду царна тахана дезарг, тахана хьекъал долуш волу бусулба стагана хаа деза, и керста стаг цкъа а дуьйхьна, хьуна дика дезаш хир воций, я дезаш хилла вац и цкъа, я хир вац иза. Ткъа тахана хьажал, хӀинца и вай дуьххьара хьахийна дерг, дика Ӏаш ма бу нах, шуна хӀун ца тоьа аьлча, дика Ӏаш ма бу уьш, делахь хьажа, муьлхачу агӀор дӀадоьрзуш ду и къам. Тахана бусулба вай нохчийн къам ма церан нохчалла дӀадолуш ду, нохчийн мотт буьйцуш нах кӀеззиг хуьлуш бу аьлла, и хӀума гӀарадаьлча, хӀун до тӀагӀуташ? Цара меттахь нохчийн маттангахьа цхьа конкурс ю олий, цхьа шиъ-кхоъ цхьа хӀума дой, цул бӀозза совнаха и къам дӀадалар, и идентичность народа юй, иза тӀап дӀаяйархьама оцу тӀехь къахьоьгуш дукхах бу. Иза гуш ма ду тахана долу хьолаш царна. Хьо хьайн махкахь воцучохь хӀума хаалуш ма ду и шадерг къаьстина. Кегий къаьстина, кегий чкъор, хьалакхуьуш долу жима чкъор дуьйхьна, мича тӀехь кхуьуш бу уьш, субхьаналлахӀ. Хьо хьажа, тахана, субхьаналлахӀ, баккъалла чӀогӀа кхераме хьал ду. ТӀаккха иза оцунах хӀунда ца кхетахь аьлла, ойла гӀуллакх дуьйхьна дуй, валлахӀи. ТӀаккха къахьега дезаш хилар цхьа шеко яц дуьйхьна. Я бусулба стага, ша бусулба бу бохуш валахьа, Дала Къуръан чохь доссийначунца массо а хӀуманца ийман дилла дезаш ву. Нагахь санна Дала Къуръан чохьа ийман диллина болу нах, баккъалла ийман диллина берш муха бисина: «إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا». Ай, АллахӀ тхан Дела ву аьлла болу, цул тӀаьхьа оцу дин тӀехь дӀахӀиттина хилла берш. Уьш бу бан АллахӀ Ӏазза ва Джалла ийман диллина болу бусулба нах, баккъалла болуш болу бусулба нах. ТӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттабас дуьйхьна и аят доьшучу хенахьа, минбар тӀе хьала а ваьлла, валлахӀи, дуй бууш аьлла-кх цо, валлахӀи, Дала, я АллахӀ, ахь бохучунна тӀе дӀа ма хӀиттина тхо бохуша, тӀаккха ахь бохучунна тӀе хьан чӀагӀделла хьуна тхо, хӀоцунах, и цхьогал санна, и динехьа тхайн нахана цхьа моттарш лелош, хӀилли лелош дац хьуна тхо бохуша, минбар тӀе дӀа а хӀоттийча хьахийна-кх Ӏумарс. ТӀаккха хьажал тахана, тенах тера бу иштта болу наха, керстанех куьйга кӀелахь Ӏан реза а хилла, хӀокхара вайн дин леладо, дин леладан пурба делла, хӀокхара вайн дин леладойту, ламаз дойту, маьждигаш дойту бохуша, кхул хьалха волча дукха хьехир моьтту цунна. ХӀу-хӀу, Хьан махкахь хӀума дойту хьоьга, маьждиг шайн дин леладайтархьама, шаьш реза болуш болу дин леладайта, оцу хӀуманна дойту хьоьга маьждиг дайтахь а. Хьуьжар оцу хӀуманна йойту хьоьга, кхечу хӀуманна ца йойту. Иза оцу керстанеха, церан оцу планашах цхьа план ю иза. ХӀокху цара дӀахӀоттийна йолу шайн план ю церан иза. ХӀокху агӀорхула вайн дуккхох дикох кадолу вай оцу хӀумангахь аьлла, къахьегаргахь. ТӀаккха оцунах бусулба нах ларбала беза, оцунах эгӀабала мегар дац бусулба нах. Валлахи, боккъала хьал хийцалуш гуш ма дуй вайн. Дика чӀагӀ хийцалуш дац иза. Да, цхьа шеко яц хьуна, дин тӀехь чӀагӀлуш дуккха кегийрхой бу, альхьамдулиллах, хастам Аллахьан бу. Амма в общем хьаэцча, ша общий направление юй, дукха дуьхьал, кху направление дӀайоьдучу цуьнга хьажа волавелча, и нохчалла бохуш долу динар арабахар оццехьа, иза дуьйцур дац, ша и нохчалла бохуш долу хӀума иза а цхьаьна дӀадоккхуш ду. ХӀунда аьлча кху чохь хуьлу хьалха хьахадира иза, 200-300 шо хьалха дуьйна оцу керста наха вайн нохчийн къоман дуьхьал тӀом бечу хенахь, церан хилла йолу даиманна план ю дуккха, оцу историк книганаш чохь яздина хуьлий, оцу гӀазкхийн генералаш цу хенахь хилла болу. Цара олуш хилларг. Тахана хӀара къам ма цаьргахь дин мел ду, цаьргахь шайн къоман доьналла мел ду, цаьргахь шайн гӀиллакх мел ду, вайна уьш эшалур бац. Цундела вай дан дезаш дерг хӀун ду? Церан зударий Ӏеха а бина, галбаха беза вай, церан божарий эца а эцна, ахчанца керстанех эскар юкъа а бохуьйтуш, оцу кепара царна тӀехь иштта бен толам баккхалур бац вайна аьлла, иза цхьаннех къайлаха долуш хӀума дац и. Ткъа тахана цу хенахь хилла волу керста, цу хенахь хилла волу гӀазкхи, тахана иза вац аьлла хӀунда хета? Иза ма ву, иза цхьа а башхо ма яц. Дала Къуръан чохь ма боху дуьйна, керстал цхьа дин ду и шадерг. Уьш хийцалуш бац, тахана уьш хийцабелла моттахь, селхана хьан дайша байина хилла болу нах, тахана уьш хьуна дика дан гӀертар бац цкъа а. Селхана хьан и доь дайина гӀиртина хилла болу и керстага, тахана хьо ирсе вахар ма вац и цкъа а дуьйна, субханаллах. ХӀунда ца хаьа? Ирсе вийр ву цо хьо, цунна дин тӀе валахь. Амма вийр вац кхечу агӀорам. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ша реза хилла волчу дин тӀехь чӀагӀдойла, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха вай ийман гахь совдо хила. АллахӀ реза хуьлда шуна массарна. Абу Халид, вежарий, ассаламу Ӏалайкум, юха. ТӀаккха цхьа хаттар кхоллало-кх хӀинца, вайна тӀехь шен хиг деш бу-кх уьш, массо а агӀор дац. ТӀаккха вуй техьа царна юккъехь шега кхайкхам бан хьакъ болуш, хьакъ долуш стаг? И велахь а, кхетар волуш вуй те и, юхавер волуш вуй те и? ХӀара вай далхош дерг, вай дуьйцуш дерг дӀакхачор долуш цхьа а хуьлий те царна юккъехь? Хилча, хӀун ала мегар дара цаьрга аьлла, шайна гӀолехь хеттарг вистхилча цу хьокъехь. Вистхила мегар дарий, Ансар? ХӀинца ваша, Ӏилма долчаьрга оцу хьокъехь вистхилийтина, тӀаккха сразу хьо вистхилийта, иншаллах. Иншаллах. Со рогӀе хӀоттаве, хила дацахь тӀаккха. Дика ду. Сулейман вуй кху чохь? Вон, Ансар. Хьо хила, хьошалгӀа хиларе тера собар деш вара со, цхьа вист ца хуьлу те бохуш. АллахӀ реза хуьлда. Хила, вист хила. АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен пайхамаре: «Ин Ӏалайка иллал балагӀ», аьлла, хьуна тӀехь дӀакхачадар бен дац аьлла. Нехан, уьш хьакъ долуш бу, бац уьш церан дегнаш чу кхийдар, иза вайгахь дац, дӀакхачадар вайна тӀехь ду. ДӀакхачадар вай хӀунда деш ду аьлча, «маъзиратан ила раббикум», кхечу хӀуманна деш дац хьуна, Ансар. Вай Далла хьалха вай бехказадовла. Нислахь нислур бу уьш, ца нислахь, АллахӀ вайла къинхетаме ву нахаца, шен кхолламаца. Уьш нагахь санна АллахӀо нис ца бахь, АллахӀан гӀолехь уьш тенна хьакъ бу. ХӀунда аьлча АллахӀа шен пайхамаре аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца Абу ТӀалиб, вайн ма-хаъара, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀо дина, даиман цуьнга хьаьжна. Делахь а АллахӀе хьакъ кхочуш ца дина цо, шен вешин кӀантана гӀо дина цо. Диккара стаг ялсамане воьдуш хилча, уггар хьалха Абу ТӀалиб гӀур вара цига, Абу ТӀалиб санна керста нахана юккъехь ялсамане ваха хьакъ долуш цхьа а вац, церан хьакъ хилча бохург ду сан иза. Абу ТӀалиб леш хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я Ӏамму, къул ла илаха иллаллах, калиматан ухьаджу лака биха Ӏиндаллах». Ла илаха иллаллах алахь, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац алахь, Далла гергахь суна дӀаала йиш йолуш, я АллахӀ, хӀокхо элара хьуна иза, хӀокхунна соьга шафаӀат дайтахь, хӀокхунах къинхетам бехьа аьлла, сан ала йиш хир йолуш, и дош алахь, аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлча, «Ӏала миллати Ӏабдил-МутӀалиб», аьлла, шен ден дин тӀехь ву ша аьлла, велла-кх иза, ай, мушрик волуш велла-кх иза. ТӀаккха вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «Ла астагфиранна лака Рабби», аьлла, сайн Деле баккъала хьуна гечдар доьхур ма ду аса аьлла. Вай АллахӀ субхьанаху ва таӀала аят доссийна: «Иннака ла тахди ман ахьбабта, валакинна Аллаха яхди ман яша». Ахь хьайна безаберш нисбеш бац хьуна. АллахӀ ву шена луург нисвеш, «ва хӀува аӀламу бил мухӀтадин», нисвала хьакъ дерг АллахӀан гӀолехь ву иза аьлла, вай АллахӀа аят доссийна. Цундела кхайкхам бар вайгахь ду, цул тӀаьхьа дерг АллахӀигахь ду, субхьанаху ва таӀала. Амма, масалан, хӀинца хьалоцур вай, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ухьудангахь цунна бесне тӀе, иза ира хӀума а кхетта, копьё а кхетта цунна, бесне ятӀинчу хенахь, цо аьлла: «Кайфа юфлихьу къавмун шаджжу важхӀа набиййихӀим», аьлла. Шайн пайхамаре юьхь йохийна долу къам декъала муха хир ду? Аьлча, Сахьихьул Бухари чохь ду оцу хьадисана тафсир. Имам, тӀаккха АллахӀу субхьанаху ва таӀала, то есть оцу аятан кӀелахь и аят дуй вайца хьахдан гӀерташ долу, цунна бахьана и ду-кх, Сахьихьул Бухари чохь деана ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара нах шайн пайхамаран юьхь йохийна болу хӀара нах декъала муха хир бу аьлча, вай АллахӀо «Лайса лака минал амри шайъ» аьлла аят доссийна цу метте, хьан карахь хӀума дац хьуна аьлла. Ай, шен лайш бу уьш, уьш зулам нах бу, АллахӀа шена луучун, ша шена лаахь гечдийр ду, шена лаахь Ӏазап дийр ду аьлла. Ай, шена лаахь нисбийр бу аьлла. То есть, «Лайса лака минал амри шайъ». Иза ду вайна кхузахь лууш дерг, хьан карахь хӀума дац аьлла. Цундела вай карахь хӀума дац, Деле, АллахӀе, субхьанаху ва таӀала, АллахӀан хьалха бехказа долуш вай дӀакхайкхам беш бу, нисвеллачунна шена нислуш ву иза, тилар чохь виснарг шен тилар чохь вуьсуш ву иза. АллахӀо вай деш дерг шен дуьхьа дойла, АллахӀо субхьанаху ва таӀала, то есть вайна хӀинца цхьа цомгуш стаг гича, цхьа хӀума ду шуна, вежарий, цхьа цомгуш стаг гича, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилла-кх: «АлхьамдулиллахӀи ллази Ӏафана мимма бталака бихӀи». Хастам бу-кх АллахӀана, хьо бале лаьцна волчу хӀуманах, хьо зийна волчу хӀуманах тхо хьалха дегӀана волу, тхо кӀелхьара дегӀана волу, олуш хилла-кх цо, ай, цхьа цомгуш стаг гича. Ӏеламнаха, хьалха дӀабахана болчу Ӏеламнаха, иштта цхьа бидӀат охӀланах волу стаг вуй, иза гича алара, хӀунда аьлча цуьнан дег цамгар ю цуьнгахь ерг, и доӀа дар тӀех хьакъ ду оха, цо дех цамгар йолчун гича, оцу дег цамгар йолчун и гича, дег цамгар ерг гича, и доӀа дар тӀех хьакъ долуш ду иза аьлла. Цунна а дайна, вай Делан дине адам кхойкхур а ду, вай нийса дерг дӀа а эр ду, амма цхьа уьш, вай дукхах болу кхайкхам къоме бу, ма-дарра дагадеъча. Дукхах болу кхайкхам къам самадаккха бу. Самабовлахь, хӀокхаьрга дӀакхачахь, дӀа а кхаьчча, тоба а дина, уьш цхьана хӀуманах юха а бевлла, уьш нислахь, шайна ду царна иза. Ялсамане шорта ю, йоккха ю, вай цара нисдан хӀума дац, АллахӀан паччахьаллехь цара тӀетоха хӀума дац, я хӀокху дуьнен тӀе мел верг керста валарх АллахӀан паччахьаллехь АллахӀан хила зе а дац. Цундела вай беш болу кхайкхам АллахӀан гергахь ваьш бехказа довла а, вай къоме, бусалба нахе беш кхайкхам бу, гӀолехь хууш верг АллахӀ ву. АллахӀ реза хуьлийла шуна. Амин. АллахӀ реза хьуна хуьлда. Ахь къамел дешшехь цхьа вешо язйо соьга. Цо бохург хӀун ду, хӀинца уьш бахьанехь ша цӀера вала везар дуьйцуш ву иза хӀинца. Муьлххачо ойла еш хьал ду-кх иза кхузахь, дац? ХӀинца шен да-нана, йиша-ваша, тӀаккха гергара нах царна церах а ваьлла, хийрачу махкахь Ӏаш ву ша, бах цо. ТӀаккха эццахь хан дӀа мел веда, шен кертара цхьаъ дӀавоьллина, важа дӀавоьллина боху. Шен гергара нах бу, бах цо, дӀавуллуш, дац? Шен гергара нах бу, бах цо, дӀабухкуш ду. ТӀаккха оцу тайпа хӀума ша дита лерина вуй аьлча, дита лерина вац ша. ТӀаккха шена тӀекхаьчча аьлла деш дац цо иза, цу къомехь долу хьал гуш ду-кх цунна, шен цхьа нигат долуш, цхьа некъ болуш Ӏаш дуккха а нах бу-кх дона. ТӀаккха иштта вай къамел дешшехь дона, кхин хабар кхочу вай болх бешшехь, цхьацца бахьанаш лелошшехь, масала, вай окху чохь волу Абу Зайд нийсо, цуьнан шича дӀавигна олий. Шен куьг тӀекхочуш берг, ша верг дӀавуьгуш, хьийзош, давление ян гӀерташ, хӀокхул а дона, дикка иттех шо дона, бархӀ-итт шо воккха волу шича дӀавигна, масала. И хӀунда вигна? Цо бохуш лелаш ву хӀара, я цо указанеш луш лелаш ву хӀара, я цуьнга ладогӀал возраст йолуш ву хӀара Абу Зайд, шен корта а болуш, шен дахар а долуш, шен некъ а болуш стаг ву дона. Шича верг, кхин верг, цо де олуш деш ду деш дерг, я цо ма де аьлча, сецаш ву цхьа дика деш верг дона. Иштта хабарш хеза, эзаршкахь бу иштта нах дуй, цхьаъ дӀавуьгуш, важа дӀавуьгуш, вуьш, леш. ТӀаккха оцу нахана ган дезара иза, вай, хьо бахьанехь йоьлхуш ю цхьа нана дона, хьо бахьанехь воьлхуш ву цхьа да, хьо бахьанехь дона, бо-бер дисна, хьо бахьанехь дона, набахтехь 10-15 шо гӀан тоьхна Ӏаш нах бу. Хьо зуламхо ма ву тӀаккха. Оцу пайхамаро кхин далийнарг, Ӏалайхиссалату вассалам, шен пайхамар бат йохийна къам декъала хир ду аьлла, хеташ шуна аьлла. СубхьаналлахӀ, иштта шайн къоман тӀекхийчаш долу, аша доккхуш долу рицкъ дона, аша еш йолу гӀишлош, шу дона максимум кредит дӀадала ахча вовшах кхетчи Ӏаш долу шу, шу цхьа ирс хир ду, я шу декъала хир ду, шу аьтту хир бу аьлла хеташ шуна. ВаллахӀи, хир вац, Делан дине а дирзина, самадевлла, самадевлла, хӀокху тӀедеана хьолан ойла а йина, мостагӀа мила ву, доттагӀа мила ву билгал а даьккхина, эхарте дерзалц къа ца хьегахь дона. Шайгахь йолу дакъазла а гуш ю-кх суна. ТӀаккха вистхила гӀерташ и Абрек аьлларг вара-кх. АллахӀ реза хуьлда. Вистхила ваша. Со волу Абрек, АллахӀ Ӏалаш войла. Оцу некъа тӀехь мел ву хӀара дуьне тӀекӀел даьлча, цо тахана царна хӀинца ахь дина долу хеттарш дуй, царна хьалхара жоп лур дара аса хьуна, Ансар. Царна го дера, цара деш ду иза. И церан болх бу иза, цара деш ду иза, и болх дӀакхехьа аьлла уьш дӀахӀиттина а бу. Дера го, однозначно го хьуна. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду хьуна, хӀинца и цхьа якобы хьуьлла цхьа ахьлу сунна бу шаьш а бохуш, цу балхахь а болуша, ширк ма ца дой оха бохуш. ТӀаккха и вирдаш, и хьал уьш бидӀаташ хеташ, цхьаболу шаьш вежарий бу а бохуш, и харцо а юьйцуша, нах а бу цаьрца царна дӀахӀиттина. ТӀаккха тахана хӀара дуьне тӀекӀел даьлча, го хьуна, ган а го хьуна, хаа а хаьа хьуна. АллахӀ нисбойла-кх, нисбала хьакъ болу нах АллахӀан шена гӀолехь бойза, нисбала хьакъ берш АллахӀо нис а бойла. АллахӀу субхьанаху ва таӀала бекхам а бойла-кх цу нахана, тӀаккха царна дашца царна муьлхха а агӀора царна накъосталла деш болчарна. АллахӀо нисдойла-кх вай, АллахӀ Ӏалашо дойла-кх. Цхьа а шеко яц АллахӀу субхьанаху ва таӀала шен дин толадийр хиларна. Цу тӀехь шеко яц. АллахӀу субхьанаху ва таӀала хьаьнца толадийр ду иза, вай цу юкъахь хир ду я дац, АллахӀо вай цу юкъахь хуьлуьйтийла, субхьанаху ва таӀала. Ирча хаамаш бу хьан хезаш берш а цу цӀера, АллахӀо паргӀатваккхийла цуьнан шича а. Но хаам мегар дара бакъдерг дийцича, оцу хӀумано цхьана цхьа толам шайга ца боккхийта шаьш, шайн юьхь эрча йоккхий делахь а. Масалан, хьуьлла цхьа зуда дӀа а йигна, кхин дӀа гена ваха ца оьшу. Зуда дӀа а йигна, и массарна йойуш истори ю иза. Тахана и зуда шех летта аьлла, оцу зудчунна уголовный дело дайтина волу сага, вот, оцу хьоле и хьалакхаьчча хилча, кхидӀа дерг цуьнгара требовать муха дийр ду, кхин хӀун доьналла требовать дийр ду цу саге, кхана нахана юкъа дӀа а хӀоьттина латта, я тӀаьхьалонна, уьш муха буьйсур бу хьуна аьлча, хьенехкера зудчо етта а йиттина, и зуда чу йоллийтинчеран тӀаьхье ю хӀара бохуш, буьйцур бу, масалан, и нах. Цундела цаьргара цхьа оьздаллий, доьналлий цаьргара дин, яъни ла исма баъдал куфр олуш цхьа хӀума ду Ӏеламнехан. Стаго керстаналла динчул тӀаьхьа, шен дин доьхкинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цунна цхьанна хӀумангахь къа гуш дац. АллахӀо лардойла вай, АллахӀо нисдойла вай, валлахӀи. Амин, Раббил Ӏаламин. Вистхила, Абрек. АллахӀ реза хуьлийла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ВаллахӀи, вежарий, цхьана хӀуманах дог теш ву со, иншааллахӀ. АллахӀ бусалбачу нахана зе деш вац аьлла. Цунах боккъал тешаш ву со, иншааллахӀ. Цундела вайна тӀехӀуьттуш йолу халонаш, уьш вайна цхьана диканна ю аьлла хета суна. Вайн массарна а тахана суна тӀе кхин башха халонаш ца хӀиттина хӀуьттучарна тӀехьаьжча. ТӀаккха вайна хьалхо дагадогӀу вайна, тӀом болчу хенахь, тӀом дӀабаьллачу хенахь. Цхьа ямартхой, цхьа тептарш гучудоллий, церан цхьа цӀераш хиъний бохуш цхьа хабарш дара вайна. КГБшный хӀара, важа аьлла. Цу хенахь уьш муьлш бу ца хаьара, церан юьхьаш ца вевзара. Тахана хӀокху хьал вайна юккъехь болу ямартхошийн юьхьаш хьагайтина вай, церан цӀераш хьахаийтина вайна. Алхьамдулиллах, вайна цхьана диканна ду шуна хӀара. Тахана вай къам цӀандеш, вайна юкъера боьха хӀумаш билгалъяхна, уьш дӀаяха, вай къоман юкъахь болу къонахаший, церан ийман, церан доьналла кхин а чӀогӀа чӀагӀдан вайна тӀехӀоьттина ду аьлла, теша ву со хӀара хӀума вайна цхьана диканна. ТӀаккха и цхьаъ ду. ТӀаккха цхьацца болчара олу, хӀинца хӀокху группи чохь болу нах, цара дуьйцучунна тӀе хӀунда товш шу? ХӀинца хӀара вай группера ду-кх вай, хӀара санна маситта ю уьш, бакъдерг дуьйцуш. Уьш муьлш бу а ца хаьа, уьш мичара бу а ца хаьа, олий. Суна ца хаьа, хӀокху чохь цхьа а цхьаъ мила ву, валлахӀи, ца хаьа. Но вайна цхьа хӀума хаьа, дехьа берш буй, уьш муьлш бу-м хаьа вайна массарна. Цаьргара долуш долу зе а хаьа вайна. Нагахь санна и цхьа шеконаш волу стаг вуй, цига дӀахьажа веза и. Цара лелош долу хӀуманашка хьажа веза иза. Цара деш долу зе хьажа веза иза. Уьш бойуш ма бай вайна массарна. Царна дуьхьал лаьтташ волу стаг, церан мостагӀа хилча, нисса бӀостанехьа цу дуьхьал хуьлуш ду иза. Цхьа жимма шен хьекъал долу стаг цу хӀуманна тӀекхоьру. ТӀаккха кхин цхьа а цхьа хала хӀума дац иза, цхьа жимма хьекъал долчу стагана. Ну, АллахӀа кхетам дӀаэцначу стагана царна дан хӀума дац кхуй. АлхьамдулиллахӀ. Керстанех цхьа дин ду, уьш вовшийн гӀо деш бу аьлла-кх, цундела вайн билгалделла-кх и шадерг, алхьамдулиллахӀ. Нагахь санна ас аьлла долчу хӀуманна юкъа цхьа гӀалат далахь, со нисвойла, вежарий, валлахӀ, цхьа чӀогӀа цхьа дог эцаш, зо Ӏаччахь лаьцна. Цхьана дан доцуш долчу хӀуманна дуй, дог эцаш Ӏаш ма ву со, валлахӀи, вукху. АллахӀ реза хуьлда хьуна, АллахӀа собар лойла массо а бусалба нахана. ТӀаккха кхин тӀаьххьара де цхьа вистхила лууш велахь, кхин вистхилийтина. Тховсина, иншаллахӀ, дӀаерзор ю-кх вай хӀара, кхин цхьа тӀе ала хӀума а дуй цхьанне. Делахь, и цара лелош долу хӀума дац, цунах лаьцна эр дара ас иза. Дуьххьара кхузахь хаттар ду дайтина. Къамел, Кадыровс къамел доккху тӀаьхьарчу хенахь, шайн чуьра стаг дӀавигина аьлла, цунна тӀаьхьа веанарг а чуволла бохуш. Чуьра стаг дӀавигча, тӀаьхьа баха безарх я тӀаьхьа баха ца безарх аьлла, хӀун аьлла хета шуна боху, стаг дӀавигча. Амма 2009 годехь со дӀавигинчу хенахь сан дерриг тайпа гӀаьттина тӀаьхьабаьхкинера уьш. Суна гуш дара и, суна таӀзар деш хилларш арабовла ца бохьара РОВД кертара боху. Кху иштта долу хӀуманна, масалан, кхузахь ала лууш дерг хӀун дара? Шайн саг дӀавигчу хенахь, ма сайца случай хилла иштта вайна евзаш. ТӀаккха целый, масалан, тайпа ду-кх аса, сиха отреагировать дина, даже саг дӀавигича а цара. ДӀавигича оцу машинаш царний царна гӀап аьлла царна тӀаьхьа гӀиттина дӀабахана оцу РОВД керта хьалха 10, 15, 20 машен царний дӀаяхча, церан, уьш меллиг вийш ма яц церан. Я уьш меллиг хӀаллакван йиш яц церан, меллиг чувалла йиш яц церан. ТӀаккха иштта меттехьа оцу хӀумано барт хиларо гӀо до чӀогӀа. Барт хиларо, цхьаъ хиларо гӀо до иштта меттехь. Амма иза хила, уьш къонахий хила беза, я доьналла хила деза цаьргахь, кхин хӀума дацахь. Но иштта меттигаш хилли, аса дуккха а хилла иштта меттигаш. Иза гӀар ца йоккху цара, иза гӀар ца долу иза. Амма иза долуш ду иза. Цунаха тӀаьхьа ваха веза аьлча, тӀаьхьа ваха веза, сий тӀе гӀотта веза, сий тӀе гӀотта. Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Тахана иза, масалан, хьо дӀавуьгуш ву-кх, масалан, да? Хьо дӀавуьгуш ву, хьуна чу а лилхина, хьан сий дохийна, хьан зударшна хьалха, хьо вахьа а веш, тӀегал а веш, хьо дӀавуьгуш вуй, хьо дуьхьал ваьлла, масалан, дуьхьал тасавелла, хьо цара воькху, масалан, цхьа хӀума тоьхна. Хьо Делан некъа дӀакхелхина ву. Цу тӀехь цхьанна Ӏеламнехан разногласие яц. Хьо шахӀид ву аьлла. ХӀунда аьлча Делан Элчано: «من قتل دون عرضه فهو شهيد», аьлла. Шен сий лардеш дӀакхелхина волу саг шахӀид ву аьлла цо. Делан некъа дӀакхелхина ву иза аьлла. И цунах тахана хьан сий ду дохош дерг. Тахана хьан зударий болуш чохь Абу ЖахӀло ца лелийнарг, Абу ЖахӀло шега аьллачу хенахь дӀавала, цунна чохь зударий ма бу аьлла, чу муха лелхар ду вай аьлла. Оццула, и къонахалла хилла-кх цаьргахь, масалан, Абу ЖахӀл волчохь. Кхаьргахь ма яц и къонахалла. И къонахалла хилча цара лелор дацара лелош дерг. ТӀаккха и къонахалла ца хилар билгало хӀун ю хаьий шуна кхин? Ша хӀинца и гергара нах дӀабигар дуй? Иза хазахета лелош ма дац и. Иза ца валла лелош хӀума ду иза. То есть цхьа мера ю иза дуй хӀинца. Так, акхар царна цхьа а дарба гӀо деш дац, уьш байалаш бац. ТӀаьхьа бахийтича акхар тхо кидать беш бу, ахча делча, тхо кинуть беш бу, киллер карош вац, цхьа Ӏам далаш дац, масалан, да, хӀинца, оццул талонаш йолчахьа, хӀума далаш дац, масалан, пхи-ялх сагана, масалан, боху вай. ТӀаккха церан дуьйцуш дерг хӀун ду? Интернет полный, хӀун карехь санна церан дӀакъовла йиш яц, интернет дӀакъовла церан шайн са дукха ло, масалан, Инстаграм галъяьлча. ТӀаккха цара хӀун до? И нах совцо беза. И нах совцо, иштта хьовсина, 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 иштта дӀакхаьчна бу уьш. Так, гергара нах хьийзабича ма они совцар баритехь аьлла. Иза ца валла лелош долу хӀума ду иза. Иза цо гойтуш дерг хӀун ду иза? Иза церан гӀийлалла ю иза. Церан гӀийла боьрша хилча, оха Хьасанас ма бахара, боьрша хилча, хьа а вена, хьо вийна, хьуна таӀзар дина, хьо хьалаьцна, хьо адинна, адинна кхайкхина, хӀун а дийр ма дарий цара, масалан. И да, я доьналла дац, я, масалан, Дала чекх а ца долуьйту церан иза, масалан, оццул вай гӀийла долушехь. Цунаха и церан гӀийлалла ю иза. Шаьш къонахий а хилча, шаьш нохчий а хилча, шаьш бусулба а хилча, цара лелор дацара однозначно. Я дин дац цу хӀуманна тӀетовжуш, я гӀиллакх дац, я гӀуллакх дац, я керстанийн Ӏамал яц. Хьовсийша, Америкехь, масалан, ара а волий, 70-80 просто киллеро, просто от делать нечего, байа цо нах. Цунна гергара нах дӀабуьгуш, цунна бевзаш берш, йижарий, вежарий, дай, дай-наний, кӀентий, уьш дӀабуьгуш мичахь гина шуна? Масалан, бац, церан шайн дин ма да иза, то есть церан шайн законехь а ма дац иза даже. Керстанийн законехь дац иза. Амма вайна тӀехь вай, оха ма-аллара, цхьа экспериментальный база ю. Так, яра хьовсий вай, оха болх бай, оха ца бай, оха болх бай, оха ца бай, шайн фиксировать деш дуй. Цундела вай а оцу эксперимент кӀел даха йиш йолуш дац. Тахана бусулба саго, тем более, шен ялсамани Ӏалашо йолуш бусулба саго гойту деза, шен къонахалла гойту деза, шен боьршалла гойту деза, шен гӀарт аьлла, шен дин гойту деза и гур хьалха. Ткъа цунаха и цхьа куьг хила дӀабахча цигахь цхьа а хӀума дац, цхьа а абсолютно дан хӀума дац. Цхьа куьг хила вай, массеран бала, шен бала болуш санна са а гатдеш, тахана сайн вешин дай-наний дӀадигича, цуьнан ваша дӀавигича, цуьнан да дӀавигича, ас сайн берш дӀабигича санна са гатдеш. ТӀаккха иза ма хуьлу гӀара а доккхуш, и гӀара деккхича царна новкъа хуьлу шуна. Масалан, метте Шелара дӀадигина берш цхьа а хӀума дина, я цаьрца цхьа а связехь хилла саг вац, иза массарна а хууш иза эшпаш буй. Масалан, цаьрца царна связехь хилли, цхьаъ хилли, вообще простой бераш ду дӀадигнарш. Шайн чисто ахча даккхархьама дӀабигина цаьрга ахча деккханий хаьа вайн, масалан. Иза гучудаьлла, гучудаьлла дина начальникаш дӀабаьхна, масалан. ТӀаккха, амма и нахана хьалха преподнести деш дайш ма яц и тӀаккха. Ткъа цунаха иза гӀара даккхар бахьана долуш, масалан, Хьасанас телефон туху, кхечо телефон, кхечо чат ю, кхидерг ду. И бахьана долуш, бахьанаш ду уьш. Бахьанаш хилла, и нах, масалан, паргӀат бу, церан гергарчу наха а дан дезаш дара иза. Тахана оха царна са ма гатдари, церан гергарчу наха а дан дезаш дара иза. Ара волуш, дехьа волуш, сехьа волуш, там, не знаю, цӀанахь правозащитная организация вочу эфир луш, не знаю, хӀуъа дина, цхьана агӀо дан гӀерта, дан къахьега дезаш бара. Амма дуккха а нах ма бу уьш, масалан, 30 саги доьзалш мел хир бу аьлла хеташ. 30 саги, масалан, бахьана, 30 саги тайпа мел хир ду аьлла хеташ. Эзаршкахь хир ма бу уьш. Ткъа цунах тахана мел йолу шайла хьалагӀеттинехь хӀун далар дара цаьрга? Масалан, бац, РОВД гоьнда а бевлла. Мел йолу шайла хьалагӀеттинехь хӀума далар дацара. Ткъа и ду вай барт ца хилар ду вай, цхьаъ ца хилар ду вай, вай вовшах Ӏалашван са ца гаттар ду, цундела къоман тӀехь шайн луъург лелош бу, масала, кхо-йиъ са гоьндахь яьлла дуй. Цхьа Ӏуналла даш ю. Цундела вай хьийга чӀагӀ къахьийга деза. ФирӀавно сагаттар дагадогӀий шуна? ФирӀавно хӀинца шега сихьр дечо, хьан паччахьалла дӀадоккхур долуша, окху Бану Исраилан юкъера саг вер ву хьуна аьлла, цо хӀун дина? Цо ши кхин дан хӀума доцу дела ма диний цо, ша Дела ву бохуш лелаш волу саг ву, хӀун дина цо? Так, кхин дан хӀума дац, ши ахир хьан дуьнен чу мел долуш долу боьрша берам дуьйр ду ша аьлла, бехк къонахь доцуш бераш дайна цо. Цайлла чӀор дайна боху цо, цайлла чӀор дайна, уже цай зударий бен буьсуш боцуша, боьрша нах дӀабовла ма буьйлабелахь, са а гатдина, Дела, къам хӀаллакдина волуш лаьтта, хьайн паччахьаллан тӀехула, хотя бы цхьана шарахь ма битахьара, дин болу бераш, боьрша бераш. Цхьана шарахь дуьтуш, вукху шарахь дойуш. Иштта ма дахьара аьлла, иштта цу тӀе ваьлла, бераш дуьтуш шарчохь вина олу ХӀарун, бераш дойуш шарахь вина Муса. Ткъа и Муса АллахӀ Дала цунна шен керта хьавало. Цунна керта хьавало, цо ша хьалакхиаво иза. Ша хӀаллако везаш волу, ша дӀакарчо везаш волу Муса, цо ша хьалакхиаво. Ткъа цунаха масал хила дезаш ду, Делан мостагӀаша масал хила дезаш ду. Тахана ахьа йистехь хьайн тӀема кӀела а вуьллина волу, лелаш волу саг вуй, и царна шайна а дика ма девза, и шайн кругаш юкъахь цӀе хилчо теманаш. Оцо хьо дӀакарчор ву цхьана дийнахь хьуна Дала яздина хилча, хьан зама тӀекхаьчча, масалан. Цундела хьо мел чӀогӀа ахь бахьанаш леладича, хьан мел чӀогӀа паччахьалла хилча, со Дела ву бохуш лелла цхьа а вац кху дуьнен тӀехь. Со Дела ву бохуш лелла волу сага АллахӀ Дала шен чуьра хьан дуьйна дахь, ша хьалакхиа вайтина, ша вен везаш волу, ша дӀаваккха везаш волу саг ша хьала а кхиа вайтина, цо цхьа къам хӀаллакдина-кх иза, и лоьхуш, цунна шен керта чу хьалакхиъна иза. Цунах царна хаа дезаш дерг иза ду, хьо тахана мел чӀогӀа гӀиртича а паччахьалла ларда, хьоьга и ларлур дац, хьуна Дала яздинчу метте хьан керара дӀадийр ду. Цунах иза цу юкъахь болчаьрга сагатдайта дуьйцуш ду вай иза. Тахана цхьаболчу наха дуьйцу, масалан, цхьаболу мутаӀеламаш дуьйцуш долу хӀуманаш тӀе а товжий, шайн динах ца богӀуш, шаьш динах боьхна бац бохуш, дӀалелаш бу и цхьаболу сотрудникаш туда-сюда. Валлахи, биллахи бац. ГӀовшах, хӀун деш чохь муртад бохуш, телефонаш еш, видеосвязь еш Ӏаш бу уьш. Иза вайна хууш ду массарна. Царна шаьш хаьа шаьш муртадаш буй, динах боьхна буй. ТӀаккха и динах бохош хӀума дуй хаьа царна. Керста эскарна юкъе вахана, и ша предатель волуш вуй хаьа царна. Ша оккупант волуш вуй хаьа царна. Иза, алхьамдулиллахӀ, вай тахана дӀакхачийна, царна цхьа а бехказло яц. Царна бехказло ю бохуш, ша хӀун юьйцу хууш, ша хӀун йиъна хууш саг вац. Ткъа цунаха царна шайна хаьа шуна. Царна шайн тӀетовжа цхьа а меттиг йоций, шаьш лелош йолу Ӏамал хӀун Ӏамал ю а хаьа царна. Цунаха цаьрга а бу-кх и кхайкхам, муьлххачун, валлахӀи, хьан са арадаллалца, хьан кийрахь долу хьан са арадаллалц хьуна тӀаьхьа дац хьуна юхавала. Хьо юха а ца волуш, хьан са хьаладолу-кх дӀа а вахана Украине, масалан. Нехан дуьнен тӀе ло ваха а вуй, хьан са дӀало-кх ахь. Эцу меттехь тӀаккха хьан цкъа а вала меттиг бац хьуна. Хьо чаккхе хир йоцучу жоьжахати чохь хир ву хьуна. Цундела хӀора саго шен ойла еза, Дела, 300 тысяч, 200 тысяч рублей тӀе ло шен цкъа а чаккхе хир йоцучу эхарте дург шу тӀехь ша аьлла, ойла еза муьлххачу цу балха ара волуш волу саго, ша нохчи валахь, ша бусалба валахь. Кху тӀехь аса сайн къамел дӀадерзадо, АллахӀ реза хуьлийла шуна, дукха дийцина къинтӀера довла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дела, вайчарна марзделларг хӀун ду, шениг бехке вой. Шечун дун, шениг вийчи, тоьхчи, чувелчи, Дела реза хила хьуна бохуш. Цхьаволчунна цхьа шен гӀийлалла хилар бахьанехь, кхин шен бух биссина доьзал ойла а йой, олуш хир дара иза. Вуьшта хьалаьцчи, дуьххьара ма дац яра сурт дун. Дуьххьара дац, коммунисташ болуш хилла, цул хьалха дун, царский Россия йолуш хилла, цул хьалха, цул хьалха, хьадохуш, хьадохуш, вайна тӀехь хиларал со кхечу къаьмнаш тӀехь хилла хӀуманаш ду дац. Лаьттина хӀуманаш ду-кх уьш. А вай цхьа нахана, оцу, масала дун, цхьа, оцу Кавказехь цхьа чӀогӀа дун, цхьа денал долуш, тӀаккха оцу гӀазкхашна дуьхьал тасалуш, дин лелош, гӀиллакх-гӀуллакх долуш, цхьа къаьстина къам ду бохуш, иштта дара-кх вай хӀинццал цхьа. И хӀума дӀадаккхархьама, оцу Кавказехь хӀинца, масала, ГӀалгӀайчохь, Дагестанехь, там, муьлхха а дун, Кабардин-Балкари хуьлу иза, муьлхха республикехь чекхдолуш долу хӀума, критик йина хуьлу иза, Ӏедална реза воцуш вистхилларг хуьлу иза, шайн президентан дун, шайн ставленникан, шайн республикехь волу реза воцуш дош алар хуьлу, массанхьа чекхдолуш долу хӀума вайна тӀехь чекх ца далийта оцу гӀазкхаша, оцу Кремлехь болчара. ХӀунда ца далийта? Вай летта, вай даимна а оцу Кавказехь и тӀеман очаг Нохчийчуьра дӀайолийна хилар бахьана долуш, хӀара къам тӀемаш бицу къарлуш дац, хӀара через 50, 60, 70 лет юха-юха, юха-юха кхара дуьхьалонаш йо, кхара тӀемаш до дун, Шайх Мансур волчу хенахь дуьйна дӀа уггар даккхий тӀемаш, и волчу хенахь дуьйна хьан хилла ду, конец 17 века, со гал ца ваьллехь. Иштта хӀара хьал ду кхара лелош дерг ду хьуна. Цундела хӀорш пайда бац баха беза, хӀорш ду хьуна Путинан хӀума аьлларг тӀера хи чу а яьккхина дуьненна дӀагайта веза бохуш. Иштта цхьа иза вициг йиллина дац, хӀун яра иза, шен задача цигахь дац. Иза вайна тӀехь чекхйоккхуш цхьа инструмент ю хаьржина. Тахана хаьржина хӀара инструмент ю, хӀинца волу Кадыров гӀар ю. Цул хьалха цхьа кхинаш хилла, цул хьалха дун Мазлакъ Ушаев хилла, иштта выборочно уггар дац цхьа. Уггар и хӀуманна способный волу таг дун анализе хьажа а хьожий, уггар способный волу таг хоржу. Цхьа видео яра-кх, цхьа Путинца встречу, кхара Ахьмад Кадыров, цуьнан кӀант хӀинца волу Рамзан, хӀорш цхьаьна бохуш цхьа видео ю. Юха шен дена уллера а юьстах воккхий, оцу Рамзане цхьаъ дуьйцу-кх оцу Путинца оцу видео тӀехь дон, цхьа генахь. ТӀаккха хьан велавелча, хьан веача олу-кх аса Рамзана, хьо вайна оьшур ву бохуш ву бара Путинца, типа ша оьшур волуш ву аьлла Путинца бохуш воккхалш къамел до-кх цо. Ткъа меттахь гуш ду-кх и стенна оьшуш хилла иза тахана дона. Хьан да вуьйр ву, оьшур верг хьо ву аьлла цо, хьан да дона, нохчех лаца я кино ма яккха ала а дона, федеральный канал тӀехь багара дош дели, нефть Нохчийчохь Ӏаддита аьлла а багара дош дели, там нохчаш тӀехӀитта волавелла хьан да, гӀазкхашца а, генералашца а къовса а луш. Цундела иза мегар волуш вац вайн, тем более дона, Ичкерин муфти хилла а ву, цо иза использовать йина девлла вайн, цуьнан задача дӀаяьлла. А хьо жима а ву, къона а ву дона, Ӏовдал а ву, хьо миччахьара лакхалур волуш ву, хьо оьшур ву аьлла кхуьнга. И аьлла, кхидӀа хӀинца я в кусты бохуш, шен къоман тӀехь таӀзар деш, хьан вогӀуш ву иза. ТӀаккха вай къам бохуш долу хӀума хӀунда дуьйцу вай, къам бохуш дерг? И къам а вай цхьа чӀогӀа хеташ, кхечарех вай хьакъастош, иштта хеташ дац вайн. Так сложилось, что в географическом плане цхьа мелла а цхьа Кавказехь цхьа гуьржийн махка хьалаьцча, цхьа серединехь нисделла вай. Юха, действительно, исторический факташ дона, и тӀеман гӀаттамаш дукха а бина вай оцу Кавказехь. Иштта нисделла-кх, Аллахьа къинхетамца дац. ТӀаккха и русификация бохуш долу хӀума до последнего тӀе ца лоцуш дона, дуьхьало йина вайн тахана а, хӀинца Кавказера къаьмнаш хьалаьцча, и шен къоман хӀума, дин бохуш долу хӀума, там, мотт бохуш долу хӀума уггар гӀолехь сохраниться дина меттиг ю вай. Цундела и факташ ю, и факташ кхиберш вон болуш ца дуьйцу вай. И факташ ю вай хьагулъеш, хьахош ерг. И хӀума хӀаллакдан тахана воккха стаг дӀавуьгу, зуда а дӀаюьгу, хӀунда аьлча оцу вукхарна гергахь вай хьал уггар пайда боцуш даккха. ХӀинца хийла вай лулара махкашкара цхьацца язйо-кх, шу долчохь дерг ма къаьхьа де ду олий. ХӀинца цхьа яздечу хенахь, как хьуна хета, хӀара хӀокхунна цхьа ша цхьа маьрша махкахь Ӏаш ву моьтту те олий дона. Делахь а хьо дӀа кегам ваьхча, действительно, иштта хила а хуьлу дона. Уггар кӀоршаме, уггар хала, уггар дона бесправный, бакъо йоцуш, уггар пайда боцуш доккхуш къам вай къам дуй кхета хьо. И хилар хӀун бахьана ду? И опять же, и цхьа стержень оцу Кавказера, цхьа уничтожить де дона, и полный хӀаллакйина дӀаяккха Ӏалашо йина ма дай иза. Иштта цундела кхочу иза дона, Абу Зайд шичина дӀавигар кхочу иза, Хьасан да ваша дӀавигар кхочу иза, кхечун цул хьалха масне хилла уьш. Иза кхана мила вигур ву а ца хаьа кху чохь бен къамел динчарна кхидерг. Делахь вайн цхьа хӀума хаьа, вайн цхьа хӀума хаьа, вай зулам дезаш дац, вай зуламе кхоькхуш дац. Вай и дӀабигинчара, хӀинца тахана оха чохь берш, тӀехь хьалакхиъначара, и гӀазкхий оха чу балийна а бац дона. Оха чу балийна бац и гӀазкхий. И кеманаш, бомбанаш оха йиттина яц. И нах лечкъабар, нах хьийзабар оха лелийна дац. Тахана дона полностью Жалк, Гудурмес гондахьа, тӀаккха Хоси-Юрт гондахьа дӀалоьцуш долу латтанаш дуй, хӀинццалц наха шайн хецна бежнаш дагош, дажош паргӀат хилла долу латтанаш, дӀалоьцуш долу хиш, дӀалоьцуш долу лаьмнаш дона, уьш оха лоьцуш дац уьш. Оха лелош дац латта дона, нехан латта. Тахана дона, Россия мел ю дӀа а эхна, пятёрки чохь, охранехь болх бан кегийрхой вынудить оха бина бац дона. Шадерг цара деш дуй. Цхьа жиммал и зулам деш верг вац, цуьнга а хьаьвсина, и цуьнан бехк шайн даг чохь мукъ бан хьовсийша аьлла, дехар ду-кх вай нахе дуй. И зулам деш волчун бехк буй, иза къобал мукъ вайша, иццахь дона тӀаккха Дала цхьа къоман хьал, къоман дега хьал хийцаделча, вайна тӀехӀоьттина хьал хийца тарло дона. Кху тӀехь кхин цхьа а вистхила лерина вацахь, иншааллахӀ. Ша вистхила лууш верг вистхилийта кхин цхьа. Цхьа 10 минотехь Дала мукъалахь дӀаерзайо вай. Ассаламу Ӏалайкум, вахчу. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Абу Зайд ма вац хьаьжча, ва вуй иза хьанна? ХӀаъ, Абу Зайд волуш ву, могуш ву, алхьамдулиллахӀ, дика ду цуьнан хьал. Жимма ца ларош вара иза. Переход де кечлуш ву. Ансар. Ана ладугӀуш ву. Цхьа жимма вистхир вара со. Дуккха а вистхила, Фатхьи. Вайн, масалан, тахана кхерамаш бац, иштта бакъдерг олуш волчунна даиманна хилла ду и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь хьаха ма-дарра, шоьл хьалха хилларш, и нийсонан тӀехь латтар уьш бахьана долуша, цаьрга шаьш шайна каш доккхуьйтий, ор доккхуьйтий лаьттах. Эцу чу а боьхкий, корта, чӀор декъалуччий херх а буьллий, шина декъе боькъуш, бойуш хилла аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Асхьабаша шайна хилла йолчу хало царна тӀе а хӀоьттина, цунах балхам беш уьш тӀе а хӀоьттинчу хенахь. ХӀара халонаш, масалан, хӀара тӀехуьттучу постоянно и халонаш латтош цхьа нах хуьлуш бу-кх, и зулам латтош, цхьа зулам дай бу даиманна хуьлуш. Ткъа тахана, масалан, байарш царна кхерамаш туьйсуш го вайна. Масалан, хьо волчу меттехь вуьйр ву хьо, короче, хӀара дуьйр ду хьуна, важа дуьйр ду, короче, дӀакарчор ву, хьакарчор ву боху цхьаммо. Вукхо, ша вен ца воьдуш, витийтина хьо боху. Ша вен ца воьдуш, витийтина хьо боху. СубхьаналлахӀ, Къуръан чуьра аят дагадеанера суна, дац. АллахӀ Дала ИбрахӀим-пайхамар къиссат дуьйцучу меттехьа, хьуна ца гира-кх аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаре АллахӀ Дала хаьтта, хьуна ца гира-кх ИбрахӀим-пайхамар царна къовсам бина волуш волу керст, Намруд ду-кх иза, цу хенахь хилла волуш ФирӀавн, ИбрахӀим-пайхамар замангахь. Ша Дела ву бохуш. ИбрахӀим-пайхамар цуьнга, шен Дала, шен Дела нийсонан тӀе вола аьлла кхайкхича, хьан Дела мила ву аьлча, шен Дела дуьнен чу кхуллуш верг ву, кхалхош верг ву аьлла ИбрахӀимас. ТӀаккха окхо ша а ву, ша кхолла а кхуллу ша, кхалха а ву ша аьлла окхо, ши лай хьа а валойтина, цхьа лай вейтина, цхьа лай дийна витийтина. Цхьа лай дийна витина гой хьуна, ша кхолла а кхоьллу, ша кхалха а ви аьлла, ша ву а вуьйцург. Оцунах тарло вайна тахана и хьал дац. Как будто бы окхунна лиъча стаг вуьйш ву, я окхунна ца лиъча стаг дийна вуьтуш ву. СубхьаналлахӀ. А АллахӀ Дала Къуръан чохь муха боху, ша тоьхна йолчу хан тӀекхаччалц цхьанне стаге Ӏожалла цунна кхочур яц боху, мел баккхий тӀемаш юкъе и кхачар, цунна мел даккхий зуламаш цунна тӀедаар. Ийман диллина нах-м цунах тешаш бу. Делахь, цхьа меттиг ю вайн цигахь билгалъяккха лууш ерг. Ислам болчу нахана дицделла, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ша цхьа хан яьлла вуьтуш вуйла. «Ва кулла зи фавкъин Ӏалим». ХӀора хуучун тӀехула а хууш верг ву. Нахана юкъахь массарал чӀогӀа дика хууш верг АллахӀ ву. «Къулиллахумма маликал мулк». Ахь алахь, АллахӀ ву паччахьийн паччахь. Паччахьийн паччахь волу АллахӀ Дела вицвелла эцу нахана. Цо ша цхьана хенахь дӀатуьттуш вуй дицделла адаман. Дицделла цунна. И ша Дела волуш санна тахана нахана хьалха хьа а кхийдадо иза. Ас хьо сайн вен ца лиъча Ӏад а вуьту ас хьо, сайн лаа ма лиънехь вен а вуьй ас хьо бохуш. Юха кхин а цунна царна цигахь догӀуш дерг хӀун ду? ТӀаккха хӀара АллахӀ Дала Къуръан чохь кхин а аьлларг, хан, масалан, АллахӀ Дала жуьгти буьйцучу меттехьа, Къуръан чохь муха аьлла: «Ва латаджиданнахум ахьрасан-наси Ӏала хьаятин ва миналлазина ашраку». Хьуна и жуьгти карранне карор бу хьуна дуьненан дахарх уггар чӀогӀа тасабелларш, уггар чӀогӀа дуьненан дахар дезаш берш. Иштта дӀабевллачул тӀаьхьа и жуьгти санна, «ва миналлазина ашраку», ширк деш болу нах а карор бу хьуна, иштта боху АллахӀ Дала. «Явадду ахьадухум лав юӀаммару алфа санатин». Царах хӀораммо а сатуьйсу хьуна 1000 шарахь ваха. «Ва ма хӀува бимузахьзихьихӀи минал Ӏазаби ан юӀаммар». Ну уьш, амма уьш Ӏазапах кӀелхьарбевлла болуш бац хьуна кху дуьнен тӀехь шайн хан яххаллера аьлла, мел еха церан оьмар хиларх. «Валлаху басирун бима яфӀалун, бима яӀмалун». Цара деш долу хӀума АллахӀ Дела хууш ву хьуна. Цара лелош долу хӀума АллахӀ Дела хууш ву хьуна. Вай дуьйцург АллахӀан аяташ ду. Вай АллахӀан аяташ царна дуьйцу шадерриге. ТӀаккха АллахӀа кхин а ولا تحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم. Керстан ма моттийла боху АллахӀ Дала ша цунна дуьнен чохь хан яларх ша цунна дикане елла. إنما نملي لهم ليزدادوا إثما. Ша баккъалла а дуьнен чохь цунна хан ло хьуна, цунна къинош кхин а дуккха а дайтар дуьхьа. ولهم عذاب أليم. Царна лазош волу Ӏазап хир ду хьуна. Таханна, масалан, хьа а лоций, цхьаъ хьийзаво, важа воь. И хьа а лаьцна хьийзош берш-м, царна и балан чугӀулуни чекхбовлий, чӀагӀбо уьш АллахӀ Дала, кхелхинарг АллахӀ Дала декъалла а во. Амма и зулам лелош волу зулам да, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, кху дуьненахь декъала ирсе а хир ма вац иза, эхартахь даха цхьа а дог а ма дац цунна. Со вели шуна, Ансар. АллахӀ реза хуьлда хьуна. Абу Халид. Ансар. Вист хила, Хьасан. Цхьацца ойла еш ладугӀуш, цхьацца хӀума дагадеанера суна. ХӀинца хьалха сан гергарна дӀабигинчу хенахь, цхьацца масийтта кӀирнашкахь тоже мичахь ву ца хууш, хьийзабеш, сан новса а дӀавигнера цара. ТӀаккха иштта и болх бира-кх цара, и хьийзабира-кх цара уьш цу хенахь. Цул тӀаьхьа соьца связи йийлинарг цхьаъ хӀара Эдилов Валид бохуш долу. И цхьа зуда ду-кх цу цӀахь. Аса Абдулкериман ваша вац Эдилов, и вара хьовсалаш. Цуьнан ваша дийна вара цу хенахь. Тахана хӀинца цуьнан шен ваша Абдулкерим Эдилов Кадыровс вийхи иза. Цу хенахь шен ваша дийна а волуш, шайн цӀа цхьа хӀума тӀекхочур ду аьлла дагахь бац уьш, иза дарчи. Аса меттигахь цуьнан ваша а дийна, ну, хӀета а тахана хьенан дуьхьа сан гергара берш хьийзош ву иза. Цо дӀа а вигина шен ваша вийхи кхунна. Или кхуьнга шега вейтина иза. Суна билггал ца хаьа иза, но суна цхьацца дийа-сийа хезна долу хӀумаца ойла йича. ХӀан, хьан вола, хьан вашо яра дина аьлла, кхуьнга шега шен ваша вейтинчохь тера ду цара. Цуьнан нана а тезетахь, шен кӀант бехк боцуш вийна бохуш, цхьацца къамелаш дан юьйлуш, валица хьа а лаьцна, чу йигна бохура иза, дуй. Иза хьовсийша, субхьаналлахӀ, цара вай берш хьийзабо, но амма цаьрга шайга вовшан, шайн гергара берш бой итт цаьрга. Иштта кхин мел дукха ду и масалш. И дӀо Тимирбаев боху, Делан мостагӀо, мел адам хьийзадира цо, дӀадигара цо. Мел сийсазло, къизалла яьлли цунна тӀехь. Иштта кхин а вайна хууш, ца хууш мел дукха шаьш вовшан дайана цара. Кхин дина цара, дуй? Тахана дуккха а масалш ду-кх вайн. Дуккха а шайна юкъера балхара дӀабохуш, опускать беш. Иштта хӀума ду тахана, валлахӀи, вай, тахана вайна цара тӀекхуьйцуш долу куьйгаш, кхидерг, хӀинца соьга хьакхийссина цхьа видео, шу зударий бу, шайн законно наркоманаш бу уьш. Шайн жӀов тоьхна. ДӀа олуш там бацахь, зударий царна, короче, аьлча санна дуй, тӀе куьйгаш хьоьху. ТӀаьхьа ду цигахь уьш, оцу цӀера цхьаболчеран охранера йижарий бу уьш, лекхара хьаькамаш буй. Дала мукъалахь, и хӀума кхин а цхьацца информаци гул а йина. Просто и хӀумаш, валлахӀи, вай нахала даха эхь хета суна дуй. Тахана муьлла а елахь, тахана цхьа всё равно цхьа вай нохчий бу-кх и зударий аьлла дац. Но тем не менее, валлахӀи, цара вайна тӀе кхийдош долу куьйгаший, цара вайна чу бахьаш болу сингаттам шай чуьра Дала дӀаболийча бацахь церан. Хета. Цара нуьцкъара дӀа а буьгий, вай зударшах куьйгаш Ӏуьтту, кхидерг до, но амма бакъду цернаш цул тӀаьхьа шайна лаа а лууш дуй, нахаца лела. Тхо Европехь бу, цӀахь а бу, кхечанхьа ду, вайна хууш ду, хьатуьйсуш ду и шайла информаци хӀума. Иштта хӀума ду дуй тахана, валлахӀи, цара вайна чу бахьаш болу сингаттам Дала церан чуьра а дӀаболийча бац шуна иза дуй, цхьа доцца масал дара ас далийнарг. Тахана и Валидиг эр дара ас, тахана Валид, сан цӀера берш иштта кхин масане хьийзина хир бу ахь. Газа хьойма яр йолу. Газам шура луш, жижиг луш дика хӀума яр тахана. Шнур ю хьо дац. Цундела тахана муха хета хьуна, Валид? Хета, кху чохь цхьанхьа дехаш хир ма ду йо, маймал. Муха хета хьуна тахана? Хьайн ваша тахана ве а вийна, и вейтина волу хьайн веши тахана чӀирхо вац, цуьнца цхьаьна тӀаьхьа а ваьлла, Ахмат Сила, шеф чемпион. А хьо мунда юй, хьо мунда, Эдилов? Специально массанхьа лелош ю хьо цо хьа а гойтуш телевизор, ши совещание мел хуьлу, шу хӀумма а дац, шу шадерг нормально ду, дика ду моттийта. Хета? Шу шадерг а дика ду моттийтар дуьхьа лелош ю хьо, дуй, Валид? Хета, къайлаха дерг вайна ма хаьа, хьо муха лелош ю, къайлаха хьайга ола. Иштта хӀума ду, цундела, иншааллахӀ, аша тхуна чу мел бахьаш болу сингаттам Дала шу чуьра дӀаболийтар ма бац. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, даже шу цхьа а вен ца ваьхьа а, тахана Дала шу даг чохь латтош болу сингаттам буй, тахана и дӀа ма ца баккхало шуьга, шайн белла болу бахам дӀабелча а, шайн шадолу хӀума дӀаделча а. АлхьамдулиллахӀ. Хастам бу-кх АллахӀна, со вела шуна. Амин. АллахӀ совцабойла аш. Абу Халид. Абу Халид, даха вистхилий, дуӀа дай, дӀадерзадой. Фатхьуддин. Ахьа, мегар ду, Абу Халид, араваьллачух тера ду. Хеш вац хьуна. АллахӀ Дала нийса дерг хаза а хезна, цу нийса долчунна царна Ӏамал йинчарах дойла вай. Вон дерг вон а гина, цунах дӀахаьддинчарах дойла вай АллахӀ Дала. АллахӀ Дала вайна тӀехь и белхаш эбина ма бойла. Нийса дерг а, тила дерг хӀун ду къаста ца къаьсташ, Дала ша нисдинчарах а, шен Ӏуналла царна вай лелинчарах а дойла вай. АллахӀ Дала ма-аллара: «والعاقبة للمتقين», аьлла цкъа АллахӀа. ТӀаьхье Делах кхоьруш болчарна хир ю. Вукху аятехь: «والعاقبة للتقوى», аьлла, Делах кхераран тӀаьхье ю аьлла. ХӀара болх АллахӀан дин даиманна лекхар хилла а бу, даиманна лекхар болуш бусар болуш бу. Кху балхах тасавелларг, кху балхах тасавелла декъала хир волуш ву. Кхунах дӀахаддарг Делан къинхетамах хада а хаьдда, кху дуьненахь, эхартахь сийсаз хир волуш ву. АллахӀ Дала къинхетам бойла кхуьнан. АллахӀ Дала дӀалецнарш шайн Ӏуналла царна АллахӀ Дала хьожийла цаьрга. АллахӀ Дела хьожийла дӀалецна зуламехь бахкош болу бусулба нах а, цаьрга АллахӀ Дела шайн Ӏуналла царна хьожийла. АллахӀ Дала шен Ӏуналлах ма хадабойла уьш. Вай ша болу бусулба вежарий оцу дуьнен тӀехь мел берш а бах вай. Царна хало латтош, царна таӀзар латтош, уьш халонехь мел латтош болу, церан дакъа мел кхочуш волу стаг, АллахӀ Дала бусулбачу нехан дегнашна синтем, паргӀато а еш, цаьргара чӀир оьцийла. Бусулбачу нехан керахь луне хилийла иза, я шайгара цхьа Ӏазап тӀе а доссийна. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Дакъа мел лаьцначунна, вист мел хиллачунна, ла мел доьхучунна АллахӀ реза хила, АллахӀ шен дуьхьа дойла. АллахӀ реза волчу тӀехь цхьа дегӀ дина, цхьа уммат дина, цхьа дегнаш дина, цхьа вежарий дина дӀахӀиттадойла вай. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.